Дала вайн цхьа пайда бу моьттуш, Ӏеладелла ма дай, гон дӀа ду къаьмнаш. Видишь, над чеченской аудиторией идёт тотальная, колоссальная работа. Кхин къаьмнаш иштта, короче, хӀума дац цигахь церан. Кхин цхьа Будулла латта юкъа ма ваьлла хӀинца, и мукъана кӀант а ма вац те, и Дагестан ахчанаш хьала а дохуш, еврош гайта гӀерташ, Ӏовла хабар дуьйцуш, цхьа воккха, мичахь хӀума цара суна, Европе хӀума вац суна. ХӀинца кхин цхьа воккха юкъа ваьлла, тоже киснара Къуръан хьала а даккхий, бохуш, цхьа. Ӏарбой акцент йолуш, дуьйцуш нохчийн мотт цӀена. И накъост мила ву санна хаьий? Дийнахь цу тӀе хьалаваьлла вуй? Шуна гина ца гина ца хаьа суна, цхьа лахьан бен кечбина тусам вуса а велла, ву цхьа коьрта кепка а теллина, кепки кӀело хьагучуйиллина, лерхӀе меш йолуш. Цхьа тамашийна хабар дуьйцу хьо, цхьа акцент ю цуьнан, ну, говор цхьа, Ӏарбой. И из дин тӀехь дӀашершинчеран хуьлуш ю почему-то, и цхьа говор яц. Къамел дехна, лаиза дара боху. ХӀинца ма тӀаьхьарна гина видео цхьана. Ара ву иза. Ну, хьалха видео я ма цунна тоже ара. Я фонарный столбаш буц йолуш, сан машина шун гӀовгӀа йолуш хезаш. И мича ву те вай, Европе ву те, накъост. И цхьа вон эккхале, вычислить ву. Сан тӀаьхьарна видео. И ламанхо канал чу кхоьссина шуна аса, и цхьа ши видео. И накъост шен мила ву хаьа, общий чат чу язъе цхьа хӀума деш. ДӀахаьхкина вуьйцуш хӀуманаш тера ду чӀогӀа. Типа, распространенный меттан вуй? Тера ду волчух. И кхин цхьаъ вацара цхьа векъна волуш тоже арахь. Иза киснара ахча хьала а доккхий, чаш-чаш-чаш тӀулг ахча дагардой, еврош дагардой. Иза и тайпа хӀуманаш лелош ву хӀара, ну, хӀара уьш цхьаьна бабуй те, я разный пачхьалкхашкахь бу те нах. Цхьана паллан кеслуш бу. Доцу ши хаттар ду сан. Хьайна тахана хаам хилча, хьо и кхана лийр ву я лийр ю аьлла, хӀун дийр дара? Айхьа оккхаллаца мел летош долу къинош тахана Ӏаддуьтур дарий ахь? АллахӀан сужуде вужар варий хьо, южар ярий хьо? ЦӀа а айхьа ца динчу кепара сужуд дийр дарий ахь АллахӀан? Хьастлур ярий хьо, варий хьо АллахӀана? Цуьнга хьайна гечдар доьхуш, хьайн къинош. ШолгӀа хаттар ду. Хаам хиллий хьуна, тахана я кхана хьо и лийр вац аьлла, я лийр яц аьлла. Хьо и кхана вер ву, я ер ю аьлла хаам хиллий хьуна? Валар дуй, валлахӀи, ма ца хаьа шуна вайна, вайна тахана хир ду, я кхана хир ду. Тавхьид дӀадола дезаш ду Ӏибадат. Тавхьидаца латтаеш ю гӀишло, Ӏамале гӀишло юй, ахь юттуш ю, ахь дуьнен чохь мел еш ю Ӏамал, тавхьид тӀе латтаеш ю ахь, кхетий? Хьан бух тавхьид хила безаш бу. Амма хьан бух тавхьид боцуш, хьан бух ширк дуй, валлахӀи, ахь мел еш ю Ӏамал, АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан чу хьан ма ала. Шен тӀе баьхкарш боху АллахӀ Дала. Дуккха Ӏамалш йина, дуккха Ӏамалш яхьаш. АллахӀ Дала боху, баьржан чим бина, чанина дӀайихира ша церан Ӏамалш. ХӀунда? Ширк тӀехь йина Ӏамалш яра уьш. Ширк а деш еш йолу Ӏамалш АллахӀ Дала къобалъеш яц. Маршалла ду массаьрга, де дика хуьйла. Дела, и ламанхо хӀара дебилаш дац иштта цхьа, Клепать деш, и конвейер мичахь ю теша? Дела, суьйли бутт гуш ма ю. Гуш ю хьуна завод мичара схьайогӀуш ю. Цхьа деа доьналла, цхьа хӀума йоцуш, хьуьлла цхьа стихотворение яцара, «Дрожит осиновый лист» бохуш цхьа стихотворение. Оцу нах терра гиррин я эгеш, ай, вай, бохуш дуй. Ваха муха вехар ву, къанвелла стаг дац. Доккха хӀума ду-кх, олуш там бац, а къанбелча оцу памперс чуьра хьалабойр болуш бац-кх уьш. Уже пора перерасти. Маршо. Дела маршалла хуьлда, ИбрахӀим. ХӀун деш ву, муха ву? Селхана эфирехь хӀун хилар вай? Короче, дӀайолаелча. Ну, вообще, чу Убежались, тӀаккха Пармаке эфира ма яра цигахь параллельно юха. Хьалли, хьалли. Цхьа итт стаг виссалц, все разбежались. А юха эфир дӀайолчу, там за 40 человек снова забежали. Ну, юха тӀаьхьа ву дӀайира, когда снова уже разошлись. Бесер. Целом алар надо максимально учить историю, да, и чтобы вот этого всего мрака уйти. А селхана тоже цигахь чат чохь непоняткаш яра, чу ечу. И Хазари цунах лаьцна. Кто создал, кто потомок этого, кто входил туда, не входил. И чёткая история, и реконструкция собрать вац ца йиллича. Иштта бала бу-кх. Кстати, ИбрахӀим, хьуна хезаш делахь, цо хьуна и цхьа PDF я скинуть дини, цхьа документ. Милохчо, милохчо? Леон вуй, Леон. Цо дукха PDF скинуть йина суна, цу чу, цуьнга лер вуш санна со цу чу хьажа. Ас цуьнга цхьа гӀуллакх де элира, и ду документ ду, где вот премьер-министр высказывался насчёт прекращения огня, прекращения войны в 95-м году, да. Суна интернет чохь статья карийна, я вот хотел именно документ. Цо суна скинуть йина, со и скачать ца дало. Хьайниг санна цо хьуна и чисто документ скинуть йина, и суна скинуть йина. Так, он мне ещё одну вещь рассказал. Он вообще, и искусственный интеллект копать ешена, там мне чётко было сказано то, что вот ни одно государство в ООН не выступало с такими призывами. А определённые группы, лица, вот они, да, но не как государство. А около суна шей и хилла боху выступление в ООНе от Израиля. Но там вот эта вот запись не сохранилась. Цигахьа, потом у них тоже был какой-то скандал, выступление в телевидении, и сохранить. Он цельно туда-сюда, да, это у меня куда покопать передо всем. Так, ну да, я смалар, то, что вот Израиль как бы первый, кто призывал к остановке войны. И до селхун берсер вар, короче, мичахь ду и кехат хьагайта бохуш, эцунна тӀера дӀадоду, вот, начался этим заниматься. Дудаевн интервью муха ю хаьий хьуна? Там ему эти, по всей видимости, по ушам проезжают, там, Израиль, наверное, вуьйхум шуй бохуш, цига хьаехкина цхьа турко яц. Вадух. Шуна хьадийца. Собар делахь. Цигахь, короче, цхьа турко махкара, хӀинца шпигунаш ю. Турко махкара аьлча, турко ю уьш, но Германия яра церан организация зарегистрированная, цхьа хилафа бохуш. Цигара хьийзаш, короче, турко ю, цига цхьа кхин турко ю. ХӀинца и хьаехкина турко ю, видимо, они там тему затронули, Израиль там боьхамаш ю, цхьа хӀун яздинарг ю. А Джохар сразу оьгӀаз вахана дац, он по его лицу видно, что он как бы, ну, как бы эмоционально, да. Израило тӀом дӀаболалуш дуьйна дӀа тӀом сацабе аьлла, типа, аша хӀун цӀоге, шу, аша ни хрена ца дина кхузахь. Бохуш санна, он иштта церца къамел деш ву. Они хотят, чтобы вай цхьа жуьгташна дуьхьал довлий, цхьа иштта хӀуманаш дийций дац. О, шайн туркоший, цхьа массо а меттехь, короче, шайн цхьа интерес ю кхеран. Хилафа елахь, хренлафа елахь, хӀуъу елахь, да? И вайчара яц цхьа кхин я интерес, я оцу белшаш тӀе корта йисина. Цхьа пустышка. Это, и тема тоже, ты рассказывал, даже в TikTok эфире Шахар, мне кажется, эту тему поднимали. А суна хӀара момента и селхана берсаро и дац пидиалшан мичара ду документ хьагайта бохуш, типа, чисто высказывание бен яц аьлла. Иштта дуй, вот, чтобы вот этот гвоздь чётко забить, и чисто и документаш, и хӀуманаш хилчи, уже всё, там уже и любой чу мирах тоха вариант был, то вот будет вот эту тему поднимать. Да, да, также, ну, касается... Там нужно ещё понимать, что это вполне могли убрать, как в своё время убирали заявление Путина, где он сказал, что если надо, на Аллах управу найдёт. И хӀуманаш дӀадогӀий тоже надо понимать. Но Джохар, который это высказывает, его вот это высказывание, оно никуда не девается. Потому что Джохар, в отличие от Берсара, меня, других там, он не балабол. Кхетса, кхетса. Но вот я хочу больше вот такие вещи подкреплять именно вот документами дополнительно. И бух буй фундамента из уже максимально укрепить его, чем больше вот этих конкретных официальных документов. Не статьи какие-то в интернете, а вот именно официальный документ, что вообще чего хули. То же самое касается и Америки, и Европы. Вот все, кто высказывались, помогали, конкретно, что бух бош, ши хӀуманаш ладелчи, цигахь уже народ будет больше это принимать, чем просто целое высказывание. Самое интересное, когда Ельцин едет ныть к Биллу, и ноет там, говорит, с чёрными повязками они туда-сюда. Этими чёрными повязками тогда вообще, кроме Закаева и русского офицера Лабазанова, эти чёрные повязки вообще, знаете, тогда у нас зелёные ленточки были. И зелёная ленточка, пять яхкинчу и доьхкар, любой чу и доьхкар, гӀохта и доьхкар, из миччана доьхкар. Отличительно из ю из. Ош вайнаш бу аьлла. Да, там типа гӀазот, не гӀазот, хотя гӀазот, откуда зелёная повязка, это гӀазот, это бидӀа ма ю из даже цхьаммо аьлла. Но кхуза хӀокху ситуация важно дерг хӀун ду? И чёрный, короче, повязка юьйцуш волу Ельцин вуй. Вот со временем они сделали эти чёрные повязки правдой. Вот всё, что они как бы предупреждают, ведь когда у Ельцина идут переговоры с Масхадовым, там он тоже говорит, что Масхадов говорит, что остановит террористов, что больше не будут похищать людей. Он подчеркивает то, что будут, именно то, что они будут делать. И так у них везде, повсюду они пытаются акцентировать вот эти моменты, которые они уже в планах у них в разработке. Точно так же там о чёрных повязках он говорит, которых в 95-м вообще нету, Закаева цхьа чалба ю, цхьа тамашийна, и Ӏаьржа йолуш. Типа цхьа хьайна, цхьа грузинаш, иштта вай, может, лелийна хила мега, но хьалха и арабский вязь ю цуьнан. И вот русский полковник ФСБ, это Лабазанов. Всё, кхин цхьанна чёрные повязки яц цигахь. А вот чёрные повязки, это уже во вторую русско-чеченскую, иштта дӀайолуш ю. Кремль хьавеара-кх и чёрные повязки. Им это, знаешь, как раз плюнуть. Вот эти идеологии. Например, они видят, что мы их там не боимся, что мы их можем замочить, даже мы можем против них сопротивляться вооружённо, в отличие там от всех этих, кто там под руснёй боялся, там буксовал, вон цхьана гуьржи болчуьнга гина суна, хӀорш а салти бу, хӀорш а салти бу, гӀаскхаш цхьа вон разоружать беш дац. Примерно обоюдно. Иза бу церан ницкъ дехьара, сехьара, иштта цхьа вовшах а кхетта. ХӀорш еш вадохкуш бу-кх дац, шайн вортан чу хӀума а эцаш. Нохчий иштта, как бы, характерег, менталитетег, они видят, короче, шаьш полностью мочить деш вообще. Не просто их не считают выше себя, да, там, государство образуют титульными какими-то. Вообще, ни хрена ца хета даже шайн хьалха, да, вообще, шайн хӀума ала. Шадерг и га гуш, потихоньку они просто афганский вариант, и тут нового абсолютно ничего не придумано. Точно так же, когда Афган, он воевал за свой самобыт, за свою независимость, потом он преобразовался в какой-то хренлибан, то есть исламский вот этот фактор. Понятно, да? Там какая-то революция, там, как в Иране произошла, и вдруг из светского государства стало исламское. Нет, это государство, которое жило нормально, светски. Эти на них напали, и когда уже не могли дальше тянуть, они потихоньку начали исламский фактор, как и в случае с нами, их туда, в эту хренотень, короче, в эту плоскость затягивать, чтобы потом их легче было мочить. И точно такой же Афган куьцар вайн тӀехь применить динарг. То же самое, там нового ничего нету. Раз аьлла кхуза. Уже цхьа дан хӀума ца хилла, меллаша. Афганский исламский фактор хьалалатина, и всё. Аккуратно, короче, перед всем миром всех против нас противопоставили. Потом ещё 11 сентября каким-то чудесным образом совпало, короче, с тем, что у нас происходит. Хотя никто не захочет там, просто и чё, сложно дукха дуьнен чу цхьа. Ни поляки не хотят, что их весь состав правительства загасили. Ни вон, даже когда в Украине зелёные человечки ходили, Крым, Донбасс, короче, оттяпывали, даже это не хотели видеть, и сами украинцы тоже. Все пытаются как бы, это тоже понятная психология, не увязаться в мировые войны. Иштта, короче, система юха. Цхьа хӀума дуьйцуш, мысль потерять, тӀаккха хӀуманна тӀе. Афганский вариант. Просто царех. Аккуратно, короче. Их вот это сопротивление его аккуратно перебили, и точно так же они с нами сделали. И чтобы уже наверняка весь мир сначала внутри своей страны провели взрывы домов, вот это всё. И вот это 11 сентября, оно очень каким-то... И что интересно, потом сейчас уже прекратились все эти 11 сентября, значит, как после Рязанского сахара прекратилось. Так, и ЛС, короче, иштта дуьненна ца лаьа иштта увязываться дан дац. Лучше сделать вид, что это, кстати, сами какие-то террористы появились из воздуха и чё-то сами, короче, совершают. Короче, за ними не стоят ни страны, ни финансы, ни спецслужбы. Даже воюючу хӀинца Израилина луур дац и 7 октября цигахь хилларг иштта напрямую. Мичара ду аьлла. Это тоже понятно. Ну, ца хууш дан ма дац иза. То есть все предпочитают отвергать это до лучших времён каких-то. И насчёт 7 октября TikTok чохь и дийца ца лаьа элира хьайна. Кхузахь дийца вариант юй? Кхин цигахь дийца хӀума а дац. Суна чисто гӀаьскхи чекхдехкина гӀуллакх хета-кх иза. И не только 7 октября, а вообще цу иранец там ты увязать, иза шайга церан и палло кху дуьнен чохь царна кего болу бича буй. Эц юктешна юкъахь под юкте косить деш. Дукха бу-кх царна юкъахь. Даже нохчий а хилча, шаьш юкте бу бохуш хилча. Ас-то муха хир бу цу юкъахь. А как бы жуьгти тема тӀехь паразитировать деш. Юха шаьш против жуьгти иштта беш настраивать деш. Просто царна ца еза и теманаш, как бы, хьалха ду бохуш санна ду и дийца. Юха, с одной стороны, и хуьлу, с другой стороны, цхьа гӀаьскхишна дуьхьал баьхкича, царна просто шу ду чӀогӀа хитрожопа бохуш, цхьа иштта хета, ашинца иштта противопоставить ца бича. Ӏовдалаш дацара просто. Мама, будешь сырок такой кушать? Какой? Хорошо, микрофон лаьтта яра хьан. Случайно. Иштта, короче, система йоккха. И цигахь сложная операция яц. Просто это ца беза-кх и хӀуманаш дийца волуш, я заметил. Не хотят. Ну, иза аса цхьа поднять йина аьлча, аса иштта хеттира, какие доводы, то, что хӀинца именно и вахташ дина аьлла. Цигахь, ну, 7 октября день рождения Путина. Ну, помимо этого, это был праздник у евреев. Так, кхин хӀун конкретный довод ю цигахь, хӀинца иштта, и чтобы вот чётко объяснить, хӀара иштта хӀара ду цигахь, иза ду, важа ду, хӀара ду, и всё, вот этот пазл собрать. Добрый день. Так, сейчас. Юха а лаьттара. Юха а лаьттара сан микрофон. Намшта. Яцар, яцар, хӀин дӀайина. И конкретно цигахь хӀун ду? Оцу Нетаньяхус цара дина заявление дара, шаьш Украинчун гӀо дийр ду аьлла. Цул тӀаьхьа дӀайолаелла церан проблема. Иран церан, короче, нах гӀоста хаийна церан. А так, иза просто предположение ю, цхьа точно иза яц, цундела озвучивать, с одной стороны, цундела ца до иза, цхьа предположение, ши цхьа ванговать деш. Но суна хьагуш долу просто картинка, я уверен, что вообще иранский тема иза иштта гӀаьсташна рукъа хилар, и хилча, церан украинский вопрос размазать до. Да. Царна иштта выгодная тема ю. Ткъа жуьгтий оцу чохь цхьа ладоьгӀуш, цхьа слишком цхьа упёрто иштта. ХӀинца хӀума дина Иранан иштта дика деш ду шаьш, иштта ду, хӀара ду, важа ду. Тоже цхьа, ну, цхьа точно аьллур дац, всё равно хан хьагойтур ду иза. Цхьа церан внутренний процесс иштта. Суна всё-таки иштта хетар иза. Церан юкъахь иштта уьш провоцировать беш, гӀаьсташна уьш йолу шаги шай уьш я. Ну, что, любую версию рассмотреть можно. Аса просто иштта моменташкахь пример сайн тӀехь ял ю. Суна, например, там, суна цхьа, говорили, там, китаец, я, с Южной Америки кто-то придёт и будет говорить: «Хьажал шу, Россица гӀазкхичаьрца ца дина шуна и мел долу хӀума, а через каких-то других наций, народов», аьлча, ну, цигахь тӀаккха сразу эр ма ду, свободнее хӀун дуьйцуш ду. Бух бала бе эр ма ду аса. Цхьа иштта параллель всё равно я привожу сайца душ, да, ца суна иштта там тӀе веана. И вац шун цунна конкретно эцо, иштта настаивать йина, гӀо дина, цо чекхдаьккхина, иштта ца ву. Пока вот нету доказательств, иштта эцу теман цхьа чӀогӀа увлекаться ца до аса. Буту, хьан микрофон лаьттала, ацна хьо хезаш ма вац. И в плюс добавок Ахьма алара, это могут даже не так понять нас. ХӀунда аьлча война и Россия мостагӀ ю, вай оккупировать дина ду, и они могут это тоже воспринять, как бы, что вы как бы хотите нас просто использовать, и Россия шайн кочар яккха аьлла дуй. Это тоже как бы опасное. Так, вот, питание чего, что? Рамштайн. Тема насчёт гӀаьскхий, жуьгтий церан тема шуьга иштта. Церан закулисный цхьа дело ши цара кеччуш описывать дини или цхьа съёмки я ма яц. Как бы, чтобы это доказать, просто по Вот этому происходящему, да, вот 7 октября, то, что там было, например, это чёткий пример, что вроде бы, казалось бы, жуьгтий нормальная разведка ю церан, кхин ю. Оццул и туннель йохуш Ӏаш волу и Ӏарбой. Постоянно цара хӀун леладо контролировать ца деш ма бац уьш. А тут внезапно баха а бахана, цара и движение эхь цигахь дац. Так, уже это говорит о многом. Что хӀокхарна юкъахь хӀокхеран слабый меттигаш хӀорш мел мацалур бу хууш ду цигахь. Так. ХӀокхеран слабый меттигаш ю, уьш как бы мичахь ю, маца ю. Цунах тера хуьлу и сурт полностью. Маршалла ду, Басаги. Чу ваьлла вара со, Идрам, хьалхе шу дийца ца хаьа суна, цхьа хьахийна йолу ситуаци. ГӀазкхийн разведка юй, соьгӀна жуьгташ юкъехь ца хуьлийла дац. А хӀокхаьрга разведданныш всё равно Хамасин болх беш яц, гӀазкхаш болх беш. Израильский спецслужбаш юкъехь церан армехь дукха нах хир бу, хӀунда аьлча кхузара дӀабахана а бу. Цара ахча а лур ду, миллионами долларов. Вот, вукхеран информаци, хӀокхарна юкъехь дерг, мел дерг хӀун ду, хууш хила хир ду аьлла хета суна. Марша вогӀийла, ветеран. Я чётко хиъна царна, марша вогӀийла. Вистал, вистал. Вот эти гӀазкхаш информаци вукхарна дӀа ца луш хуьлийла дац. ХӀунда аьлча серьёзный мероприятие ю иза. Тем более за несколько дней до 7 октября уьш Москва баьхкина а хилла. Шайн и мел йолу обговорить ца деш хуьлийла дац, гӀазкхашка а ца хуьлуш, ши-кхо де даьлча, шу хуур ду, мел долу ма ца хуьлийла ма дац. Просто шу помидораш йийца бахана хир ма бац уьш. Оха шуьгара помидораш оьцур яра, аша тхоьгара наьрсаш оьцур ю аьлла бахана ма бац. Тем более Хамас верхушка я яхна. ХӀокхара шайн йолу информаци дӀа а луш, давай, добро елла. Дина хӀума ду иза. Именно Хамасин болх беш хир бац, но гӀазкхаш болх беш хир бу хаьа оцара юкъехь, дукха дан ма дай кхузара дӀадахана цига. ДӀабахийта хир бу цига, дӀабахийта. 10-20 шо хьалхе кечбо-кх, даже шайн Ӏедал беллой царна Бразилехь кехаташ дохий, цигахь Ӏаш, цхьа бразильцаш бу олий, кхано гучубуьйлуш хӀума кхера гӀазкхий. Колумбехь Ӏийний, Перухь Ӏийний бохуш хьалаьцна хӀума. Геннара хьабохку цара Европе. ХӀинца даже Иран юй, хӀинца жуьгташна цхьа как бы резко иштта цхьана ответка йина, нормально, короче, и дӀадоьрзур ду аьлла. Даже жуьгтий американцашна царна юкъахь дуй, шайн цхьа те, кто могут их этому подстрекать, короче, иштта. То есть я щас точно не утверждаю, но ас исключать ца до иза, даже уверенно ву со, что и санна йолу ситуация хьа иштта увязать бан дац оцу юкъа. ХӀинца Иран, гӀаьскхий полностью брат ю. Тарас. ХӀора Иранна оьшучигахь подстрекать дина, короче, иштта. Раз ял хӀорша меттах беана. Чтобы шаьш Украинехь, хӀинца как бы дуьненна герга и израило-иранский тӀом ма, уже негативно бу-кх иза с участием Америки, да, там. Америка, Израиль, Иран. А как бы гӀаьскхий цхьаъ вон ца хуьлу, короче. Иштта типа агрессия еш и вот в нынешних реалиях там. Иштта вот такой схема и ГӀаскхишна удобно нисло-кх иза, чтобы там увязать, чтобы мировую вот экономику примерно ещё раз, очередной раз давануть. Из-за вот это, что выросло вот это, из-за роста, короче, цен на нефть и так далее. Хин ца хилчи, цхьа пачхьалкхаш хуьлу, тӀом хӀума признать, не признать. Хизбаллах пачхьалкх яц. Это Хизбаллах организация ю. Израиль Ливанца, Иорданица, эца гонахьа пачхьалкхаш цхьа хӀума дац. Саудовская Аравия цхьа там. Мало ли, Хизбалла цо финансировать еш. Тем более Израиль цунна дӀаччани Хизбаллано Сирияхь тӀом бечу динарг гуш ду вайн цигахь. Мел бара уьш? Сирра яра цигахь иранский тӀом беш. Хизбалла вуно дукха бара цигахь тӀом беш. Хотя цигахь Израиль тӀом беш яцара Хизбалла. ХӀокхеран бусулба вежарий бара цигахь бойуш беш, эца Хизбаллано. Иза бойуш бара хӀокхеран, уьш ша байара. Ас Израиль Хизбалла цхьа признать дан дов хила хӀумма даций, эца пачхьалкх ма яций. Иза Ливанне бале бойлуш, царна хӀун дийр ду ца хууш. Юкъе ливанский Ӏедал. Бале дойлу и Ливан иштта ехаш пачхьалкх яций, хьалха-м цхьа нормально ехаш хилла и. Тахана эца Хизбаллано шен де мерхе йойтуш ю. Царна дан хӀума доцуш бац. Аккха Хизбалла Ирано поддерживать деш яра, аккха Россино, даже террористический ю ца бах цара, Хамас ца бах, я Хизбалла ца бах. Тахана Талибан яц бах, уже цаьрца дипломатические отношения йина Россино. Но нохчийн дара, террористаш ду аьлла, вай дара признать дина. Но бакъдерг аьлча, вай хӀара юкъехь йолу хӀара жоьлгаш, вай алийта у да дира кхара, тахана юкъ. Накъосташца тахана иштта вовшахкхетта дистхуьлуш бац иза. ХӀара стаг нах идош вара. ХӀара стаг нах идош. Вай цхьа бу бохуш болу нах. Ас бахьа шена, хаьа шена, шен уллехь Ӏаш ма вара, нах идош ма. А нах бац, аккха вай хьан признать дийр ду вай? И вай признать ца дайта, вай маьрша пачхьалкх кхолла гӀерташ ду ца алийта, мел дала хӀума лелийра-кх кхара, дац. А Хизбалла, Хамас ца йо. Хуситаш ца бо Россино. Хуситаш пачхьалкх ма яций, организаци ма йий иза. Уьш ца бо-кх. Вай ду-кх. Просто хӀара вай нах. ХӀара вайна юкъахь болу нах бац, вай уьш цхьа геройш бу, хӀара бу бохуш, а? АхӀа, иштта геройш бу аьлла, сиха дала а ца деза. ТӀом-м бина, тӀом бахкуьйтуш ма дац. ТӀом баьккхина, тӀом бахкуьйтуш дац. Хьо тӀом, и бале хьо хӀун лелош вара? Хьо пачхьалкх кхолла гӀерташ вара, эцхьа вацара. Тахана а вац пачхьалкх кхолла гӀерташ. Ахьа цхьа тӀом бинера, тӀом ма, наёмникаш бу ахча делча а вара. Истори йоьшу цхьа цу хӀуманна тӀехь. ХӀинца хила крепость хӀума хьан муха яьккхира? Вроде тӀом беш бу цхьа нах, договориться а дой иштта, цхьана командир договориться а дой, я. Хьуна ахча лур ду, хьуна хӀара лур ду, хьуна иштта хьо волу часть юй крепость хьалур яра я. Сдаёт, ахча делча. Наёмникаш бу уьш. Ахча делча. Цара ма бу тӀом. Лале дуккха. Ахь цундела и шен пачхьалкх дуьхьал, къоман дуьхьал а оцу, и вуй веза верг. Цхьа нохчий вообще тасаделла а дохуш, нохчаш зе хир долу беш болу тӀемаш буй, нохчаш иза а оьшуш бац. ХӀунда бац? Сириехь болу тӀемаш нохчаш оьшуш ма баций, дера бац. Украинехь тӀемаш беш беш бу, оьшуш буй вайна? Кадыровна хьалхара тӀемаш ца оьшу дера. Ницкъаш хьежош беш ца буьцу. Дагестан чу лилхина болу тӀемалош оьшу вайна? Ца оьшу, зулам ма даьлла цара. Сирия дӀахьежийна болу наха зулам ма дина. Эца берашна а дина, церан дайшна, неношна, церан доьзалш хилахь, доьзалшна, и тӀемаш вайна оьшуш ма бац, зуламе болу тӀемаш буй. Цхьа тӀом бинера бохуш, къаьсто ца оьшу. И тӀом-м, и зуламе хила йиш ю, дагестанцаш делахь, зуламе хилла ма ду. Вайна оьшуш хилла хӀума ма дац. А цу чу лилхина дукха нах хьабаьхкина бу-кх, суна сайна а хаьа, кхуза хьабаьхкина. Къуру кегийна дуй. И тӀом баллалц нах и дийна юха кхин тӀе чу лилхина, юха Бойта хьабаьхкина, Кхин а цӀечу тахана тӀом бина, вай ахь ма бина белара, Ӏад Ӏийна велара. Шу санниш цӀахь Ӏийна яр дуй? Короче, все предпочитают худого мира вместо войны. Естественно, кроме русских бедняков. Здесь другая ситуация, Ибрахим. Имперские амбиции, они требуют конфликтов. Да, но если мы посмотрим, как вот этот мелкий говнюк начинал, его вот эти всякие, хотя это с ними со всеми происходит, то же самое с Ельциным. Ну, просто до того себе вот это противоречие, да, там, молью извиться из подворотни, которая мы всегда виним Запад, кого угодно, кроме себя, бохуш. И къамел дина. Потом президентский выбор, как это может быть, чтобы больше, чем двух сроков? Такое не может быть, бохуш, заявление шуй. Потом на Аллаха управу там находил, он с этими боролся, со всякими. И тут же раз сел. Короче, полная противоположность. Там, походу, иштта импровизация у тебя. И как вот они начинали там со взрывов домов, вот этого. Потом ситуация нагӀал яьлла, иштта, как бы на Рязанском сахаре не получилось же там. Потом уже там дальше импровизация. Тайолах контроль килама, да, гӀуллакх. Всё равно найдутся те, кто будет это ковырять. Так, юха преступление за преступлением, чтобы уже дальше скрыть предыдущее. И есть два выбора. Либо, короче, сдаться и вот это всё, что было, короче, оно всплывает там. Это такой невыгодный вариант для всех русских, для всей России, потому что и наш вопрос, и всё, что там из этого вытекает, и эти же взрывы домов, и всё это, оно не совсем как бы выгодно для всех. Лучше другой вариант, второй. Освободитель земель русских, Владимир. Позитивный такой персонаж, чтобы оставался. И чеченов он тоже правильно загасил. И взрывы домов лучше в памяти останется на чеченцах. И ещё Путин завоеватель или освободитель земель русских Владимир. И русские не терпилы, а наоборот. Даже во всём мире такие крутые, а русские все нас боятся. Да, такой вариант более приемлем для русского мира. Ибрахим, араваьлла вара. ХӀинца хӀара болу нах буй вайн? Уьш как раз хӀара нах гӀазкхаша оьшуш нах бу-кх. ХӀара Европехь берш бу, хӀунда аьлча хӀорш мел болу Нохчийчоь. уьш Ӏедале баьхкича я цӀахь болу Ӏедал Россия ваьхча, Россия йоха а йоьхна дӀаели, Кадыровера хьалха цо цӀахь хилча цхьаммо признать бийр болу нах ма бац, боьха хӀумаш ю, боьха хӀумаш ю. Турцерчу цӀа баьхкича, уьш-м Ӏедале бахка, церан нах хьийзо безар бу, кӀур кего безар бу церан, уьш адамо цхьаммо тӀелоцур болуш бац. Иза Ӏедале дӀахӀитта, Кадыровера дӀабаха беза церан, юха и адам юха охьатаӀийна шаьш дӀахӀитта дезар ду церан, уьш ша Ӏедале бахка лууш. ХӀара цӀерниш кхузахь берш Ӏедале бахка лууш, Польша шариат бохуш. ХӀара нах цхьаммо признать дийр долу хӀума дац, кхера хӀума дац, дийр ма дац и. Хьо признать дийр цхьа отношения строить, гергарло ма дай, цхьа хӀума лело езаш ма Европа кхиниг. Польша как раз гӀазкхаш безаш нах бу, хӀунда аьлча хӀокхара дуьйцург цхьаммо признать дийр долуш хӀума дац. Царна луъург деш бу кхара нах бац, действительно, дуй. ХӀинца и вай кхетамца болу нах буй, вот, вай шор делча, вай ницкъ хилча, аккха. Уже хӀокхаьргара гӀо деха, схьадеха дуй, вот. И ду-кх вай къахьегаш. ХӀара хӀумаш, хӀорш уьш болтать мийр ю, хӀорш калмыкий цӀарах гӀертар бу хӀорш. Калмыкаш, какое отношение калмыкаш? Калмыкаш шаьш шайн цӀарах калмыкаш бу лелабезаш. Нохчий шайн цӀарах лелабезаш. Тем более калмыкаш буддистский вер ю. Бусулба нах буддистский верехь болу нах защищать дан Европе йолу лела везаш вац. Цаьрга иштта до кхечу агӀор ваха везаш. А хӀара нохчий бу бохуш хӀорш до бусулба пачхьалкхашкахь лелабезаш. Европе а веана, буддистский верехь болу нах защищать беш волу стаг мел воккха лицемер хила веза ойла еш, просто шаьш представь. Тем более шен цӀахь пачхьалкх ца кхоллийтина волу стаг вуй. ХӀара-м шо кхаьрна йойуш ма ю хӀуш. Просто уьш мира а тоьхна пошёл аьлла, и лахка ца лахка царна, но хӀара наха вай пачхьалкх кхоллийта, признать йийта гӀерташ бац уьш, вовшийн къуьйсур ду, хӀунда аьлча вай цӀахь и жамаӀаташ мел йомаш йина нах хӀорш ма бу. ЖамаӀат, шай-шай жамаӀаташ йинарш ма бу хӀорш, яйина, аша бахкаш цхьанне подчиненехь боцуш, цхьана подчинение вахча цхьамма хуьлу, хьайн отряд кхоьллина лелча, хьайн нефть дохьийла а хуьлу, стаг вадавойла а хуьлу. Цхьа хӀумаш леладора хуьлу-кх, хьуна гӀахьчун тӀехьа ницкъ хилча. А хьо цхьа пачхьалкх кхолла гӀерташ хилча, эцу хьалха болчара и магош ма дац. И хӀокхеран дино магадо, но Масхадов Ӏедале вай цхьа кхолла гӀерташ хилча, пачхьалкх кхолла вай нах идабо магадо аьлла ма яц. ХӀокхара шайна магадо. Изза уьш цӀа бахча, кхара и дийр долуш ду, цӀахь болчара деш дуй. ХӀунда аьлча стаг ца вадохь, дукха кӀурш кего. И да, во вукхара цӀахь болчара. Вай кхин хӀума ца хилча, нехан ахчанаш сеца а деш, Ӏаш бу-кх. Мел ю, отмывать деш. Я еш йолу меттигехь, и нормально я ца еш, цхьа некачественный, цхьа гӀурташ деш. Вай малара кхин и даг долу цӀено. Иштта цӀенош дан опасно ма ду вай цӀахь. Пластикехь дуй, пластик сразу цих распространиться дой, чохь от удушья нах лалеш, и хӀума шун леладош. Цхьаммо хӀара хӀунда ду, мегаш ма дац цара. Нахана сингаттам хир бу. Сиха яйина, ахча даа дезаш ма ду цига. ХӀотта гой шуна, йина хӀара сиха ахча даа дезаш ду цига. Сиха ахча кхалла дуй, яла езарг откат дӀа а елла, важа даа. ЦӀахь беш, хӀокху беш цхьатерра го-кх суна. Уьш маьрша пачхьалкх езаш бац, цара гӀазкхаш болх беш бара, хӀокхахь беш, Ӏарбашна болх беш бара, сом делчарна. Усама бин Ладен тӀекхача гӀерташ дуй. Дера бара-кх, цунна тӀекхача гӀерташ лелаш бара и хаьа кхуьнга. А Усама бин Ладен мила ву? Цунца гергарло туьйсуш волу нах, уьш пачхьалкх кхолла гӀерташ нах ма бац. Вита, вай цӀахь и тӀом болабалале, цхьа Усама бин Ладен вообще хаабелла буй шуна иштта, Усама бин Ладен, я цхьа цу хенахь цхьа кхиниг, может, цхьа Кусам бин Ладен хилла иштта. ЦӀе хаавелла вуй? Эр, сан вуьйцуш хилар де. Вуьйцуш. Ну, уьш бара-кх Пакистане оьхуш, Афганистане оьхуш бара-кх вай. Цхьа нах бара-кх цига оьхуш. Ӏарбийн махкахь дӀа уьдуш бара-кх вай. И вайна имма хаьа вайна. Дера бара. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Сирдика эв. Бен Ладен вала а велли техьа, массане а дина, ИбрахӀим? И цунна хӀун хиллехьа, шуна хаавелла вуй Усама бин Ладен, я Усама бин Ладен вообще цӀе нохчий, гӀазкхий нохчий тӀе латале, и тӀом балале. Иштта Бин Ладен, иштта такого типа, иштта нах. Хезна шуна цӀе? Дера ца хеза-кх, ас хан йоккхучу заман чохь суна-м. Цхьана мичара вала а ца ховш, цхьаъ гуча-м ваккхар дуй шайн дагадеъча. Суна дуккха нохчаша цуьнга ахча хилчахьана, хӀуъу цо бохург дийр дарий и вайна гина, ахча хилчахьана дуй, цунах тӀаьхьенна зулам хир дарх дацахь, цунна тӀаьхьа хиттина. ТӀаккха зулам ду. Ахча ду, мел деза ахча ма ду, ахча хилча цаьрга и хӀумаш лелалур ма дац. Цундела и лечу хӀултиго просто вина ма вацара. ХӀунда аьлча хӀорра боьдуш болх бу, нохчийн къам использовать дийр долуш ду, нохчийн территори цу хӀуманна использовать дан дезаш ду. Цхьа плацдарм ма езий. А нохчий как раз плацдарм эца использовать. ХӀунда аьлча вукху Дагестанехь, Кабардахь, Осетехь цхьаммо хӀара сброд гулъеллуьйтур ма яц. ХӀун ю, мила ю ца хууш, хьан гулъелла ю сброд ю? Действительно, сброд ма яра цига. ХӀун ю, мила ю ца хууш, хӀумаш яц. Как раз шайн цхьа метте хӀуманна тӀекхачча, цхьа шайн кечам беш, Ӏабеш бу уьш. Цаьргахь ахча а ду. Вай, ахча хилчахьана, нохчий вохкалуш стаг вуй. Ирмо лус ма аьлла. Вохкалуш нах бу аьлла. Цо да ма ду. Действительно, бан ма бу. Къахьега лууш воцуш волу стаг, тем более вохкалуш стаг ву. Къа, цхьа шен къа хьоьгуш даккхийча воцуш волу стаг вац. А Удугосманлар, зачем нам строить фабрику? Вай къа хьоьгур дац боху цо. Завод, фабрика ца юьллуш йолу нах пачхьалкх муха хуьлу? Сильная экономика ма ю, он пачхьалкх. Дукха вай, цундела тӀом бинера бохуш къасто ца деза. Ахь бина болу тӀом АллахӀан дуьхьа бинера, бинера АллахӀан дуьхьа. Нохчийчоь къоман дуьхьа бинера, хӀа, хӀокхеран хьехамаш ма бара. Нохчий, иштта пачхьалкх, къам и бан безаш бац АллахӀан дуьхьа. Цундела ахь АллахӀан дуьхьа бинера, бинера. Значит, хьо АллахӀан дуьхьа хуьлу. Нохчийн къоман дуьхьа леллаш беза вайна, хӀунда аьлча кхидӀа хӀара къам даха дезаш, нохчийн пачхьалкх кхолла гӀерташ. Хьо халифат кхолла гӀерташ вуй, хӀан-хӀа, ца оьшу, хӀунда аьлча уьш халифат кхолла гӀерташ берш ма бу хӀара, Тузикан ваша малар халифат кхуллур, хӀан-хӀа. Халифат кхолла гӀерташ болу нохчий вайна оьшуш бац, цара бина болу тӀемаш, геройш ца оьшу, хӀунда аьлча уьш и халифат кхолла гӀерташ бийр бу тӀом ю. Вайн шу халифат кхолла гӀерташ Нохчийчохь тӀемаш ца оьшу, нохчийн къам использовать. Вай нохчийн къоман дуьхьа лелорг и лело деза-кх вай. А шу чисто тӀом бан гӀерташ ду цхьа халифат, дин, джихад, не, не, не. Нохчий къастор шаьш хӀун дан деза, нохчийн къоман. Нохчийн къоман интересехь лело дезаш ду хӀумаш дуй. Ветеран, хӀунца, например, цхьа хала хӀума а дац суна гойна. Хьайн цхьа машен хилча, хьайн оцу машен дола дан хьажа хьо. ЦӀено хилча, оцу цӀенонна хьайн дола дан хьажа хьо. Хьайн гӀуллакх хьалха а доккхуш. Ткъа пачхьалкхана иштта ахь а хӀума дичахьана, кхин сов хӀума а ма дац цига оьшуш. Цхьа ойла йича, элементарно хӀума ду иза. Миллион волуш волу саге далаш дац-кх иза, доккха хӀума дац иза ду. Хьол 1,5 миллиарда волу бусулба нахе ца далаш дерг, вай дукха хьалха а девлла, оцу 1,5 миллиардан хьалхара дан гӀерташ. Просто хьайн махкан, хьайн хӀусаман, хьайн доьзалан дола а деш, Ӏийчахьана кхин цхьаннах кхета оьшуш хӀума ма дац иза ду. Нехан херта, нехан бала, нехан бала шайна битайша, церан а бу нах. Царна йистаг ду шайн дерг. Ну, элементарно а хӀума дуй вайца. Ца далар, ца леладар доккха хӀума ду-кх иза. За калмыков къамел дан оьшуш доций хаьа суна пасехь. Нохчичо за калмыков ахь хӀун леладо? За калмыков эхь дац. Муха кхаьчча цу чу кхача? Якути, ца якути. И харца вообще цхьа пал юьйцу, валлахӀи, суна ца хаьа. Йист хьо, Ӏа тӀам мега дац, ахь динарг тоьар дара. Ахь къоман динарг ямартло тоьар ма, хьо ма вай. Нохчий байракх яга а йина. Ветеран, и Ермолов и подобные, уьш цхьа цитировать бечу хенахь, цара вай къоман дийцинарг цхьа вай цитировать беш, уьш вай и дийцча, цхьа дин къоман тӀекхуссуш дерш хуьлуш ду вай. Муьлххачу къомахь бу продажный нах. Ткъа вай къоман юкъахь просто и санна болу нах Продажный берш бийца безаш бу-кх вай, цо и ледара нах ма бийциний цо юкъера. Муха болу аьлла, цо иза муха болу бах, и цундела и муха болу хаа а хууш, вайн юкъехь буй хаа деза-кх вай цхьа. Вай нохчийн къам цӀена ду бохуш, вай хаза къамелаш дарх доций вайна гуш ма ду. Вайн юкъехь яьссумаш йолу, хӀорш юкъара яьссумаш гой шуна. Ца дийцча ца долу-кх вай. Цунна гуш хилла-кх цо дуьйцу-кх. Болх муха бара, яьссумаш муха яра. Иштта дийца дезаш ду-кх, вай къам ничем от других мы не отличаемся. У нас есть хорошие, плохие, сильные, слабые, да, и продажные, непродажные. Чеченский милици уггар ледара часть яра бах, царна чеченский милици цо ша юьйцу-кх уьш. Юкъехь шайн болх беш. Гуш ма бай цунна. Ша нохчаш долу тӀом беш вуй хаьа, шайгара дехьа а болу уьш буьйцу эцу хенахь хилла милици, таханлера милици. Эцу хенахь хилла-кх вайн юкъехь. Вай цхьа нохчий иштта дарбаьхча, тахана хӀара стаг чӀогӀа вац. Ахь тӀом бина хила там бу, но ахь динарг зе ду. Вай тахана дуьйцург къам хӀума, масштаб хӀумаш ма ду вай. Пачхьалкх ца кхолла вайна гуьллуш дерг гуш ма ду вай, тахана зудабераш тӀехь го вайна сийсара. Татаво ойла йо ас, алелай, аьлла. Иштта листать деш я сийсара, бовсар эскарханаш, масуьтта схьахо ас хӀунда аьлча, хьахо и нехан ледара хӀумаш. Вай аккха цо и довести винчу тера ду цара. Ну, цо дуьйцуш долу и, цхьа ша муха хьийзийна дуьйцуш долу, и хӀумаш чу кхиссана, арахь чу кхуьйсуш нах цхьа бохкуш бу-кх. Вай кӀант эццал дан вадитта хӀунда ду аша? И ма гуш вац, хӀума дац, цӀахь а хьийзийна. Цунах самукъа а долуш чу кхуьйсуш, юха уьш кхиниш кхуьйсуш бу, хӀара цхьа нохчийн къоман тӀехь къахьоьгуш бу кхара нах. Царна я суьйли вац, гӀазкхий вац, цхьа а гуш вац, я Ӏарбой бац, именно хӀара нохчийн хӀумаш дац. Цо шена тӀехьа лелийна долу дуьйцу ма дац и чух. Цунах самукъа а долуш чу кхуьйсуш, аша бохкуш бу кхара нах. Эхь ма ду, уьш эццал и пайда боцуш, и хӀумаш гулдеш, уьш чу кхуьйсуш, цунах и хӀумаш чу кхуьйсуш волу стаг мел ваьсса стаг хила веза. ВӀадвитийша и кӀант. И ма гуш вацара, аша кхин тӀе могуш воцуш вина цу нерваш специально меттахвохуш, цунца къамелаш деш, схьа а деш. Ӏадвитчарна им Ӏадъийр варий? Аша вон хӀума а ца олуш, хаза дош аьлча, им цуьнан психика жи метта ян там бара иза кӀант. И цхьаъ ма вац, массарна тӀехь лелош иштта бохкуш ма бу хӀара нах. Суна эццал опуститься а дина, иштта и цуьнан хӀумаш дехьош, иштта чу кхуьйсуш, схьакхуьйсуш валла эхь хетар дара. Мел борш боццуш болий вай нах. ХӀунда аьлча и нохчийн кхетам буьйцуш цхьа хьан бан ма бац. Цхьа нохчий, цхьа яхье бохуш ду, иштта хила ца ве шуна, иштта эхь ду шуна бохуш, цхьа дуьйцуш хилча, и стаг охьа а хаьий, шен-шен доьзалехь, иштта жимош дуьйна да. Кхин, аккха ойла ю-кх ас, хӀара нах ма цӀахь кхийна болчу, аккха ойла ю ахь дукха болу, и дайша ма яц шаьш нах. Вайн гуш ма бу нохчий юкъехь, и воккхалх цу цхьа да, не. Дайша ма ю ледара хӀумаш. Вайн новкъа дерг, и нохчий юкъехь хӀара нах бовлар ду-кх вай. Внутренние, внешние подмена понятий еш бу. Цхьа видео будет. قادم الجيش إليكم، يقذف الرعب عليكم. نحن يا جند الأعادي، قدر الجبار فيكم. قادم الجيش إليكم، يقذف الرعب عليكم. نحن يا جند الأعادي، قدر الجبار فيكم، قدر الجبار فيكم. Ша нашид, да, армия приближается к вам, вселяя в вас ужас бохуш нашид ду. ТӀаккха хӀинца хӀара муьлхачу канал тӀехь ду аьлча, Ахли Сунна валь Джамаа аьлла, Салафия аьлла канал ду. Хьагойтуш хӀун ду, типа, вай нохчий, мы как бы за ислам, типа, воевали, вот это, умирали, всё. Ахир нашидаш хьала а летош. Иштта подменаш йоьдуш ю. Рамштайн а мел йолу вай старый видеош ма юй цара иштта тӀехьа нашид-шиттош чукхуьйсуш. Хьалха аса локхуш болу гитара бац, аса дӀа а боккхуш. Массанхьа юкъа ю-кх нашидаш. Цхьа информация диццалла бехк ма билхьара, ша нохчий вац шуна, я гӀазкхи мотт хууш вац, нохчий мотт вообще дуьйцур бац, цхьа араб ву, арабский канал ду. Представь, да, иштта цара цигара хиг юкъовш. Самое интересное, цара локхушверг хӀун ю ца хаьа, кхетий, вай локхушверг хаза дешнаш кхета а кхеташ, хаза дух айадеш, эшарш хилла. Эр хьалкхуьйсучу поколение царна беда а ма яц иштта момент. Юсуп Хьажина, Юсуп Хьажина тӀехьа нашидаш хӀитто Ӏарбой. Сабар деш, бусулба йиш йийнера вукхо. ХӀа, цо йийнарг нохчий йоӀ ю. Нохчий къоман ю, шен нохчий чохь. Нохчий чохь боьдуш тӀом бара, бусулба махкахь бацара боьдуш тӀом. Бусулбаниг ца йина, цо йийнарг и нохчий ю ца аьллуш. И Юсуп Хьажа нохчий вара ца аьллуш, цхьа бусулба. Йийнарг бусулба. Нахана, и дийца волавелча, и мичахь хиллера, и муьлхачу къоман вара, и йоӀ муьлхачу къоман яра, и тӀом муьлхачу махкахь боьдуш бара, ма ца хаьа иштта дуьйцуш хилча. Бусулба, бусулба, боккхара барх, цхьа перечислять волчу. Хаттаб завоевал Грозный. И хӀун Хаттаб завоевал Грозный. Иштта и нашидаш дуй, цӀахь волуш дагадогӀу шу. Мел йолу и цхьа бу бохуш болу Ӏарбойш перечислять бо кхара, Абу Валид ва юха, Константинополь хьаяьккхина Мехмед второй ва. В конце Хаттаб завоевал Грозный. Нохчий, нохчий йина а яц шен махка беш цара Хаттаб хилла, нохчий чохь тӀом беш. Нохчий тӀом беш ца нохчий шаьхта яц и гӀалахьа. Иштта Ӏарбой шайн бохкуш бу нохчех бешаш бац. Цу хо нохчий хьехош бац, Хаттаб завоевал Грозный. Хьаьнга караяьккхина хилла те цо? Нохчашка караяьккхина, Ӏарбашка караяьккхина, я гӀазкхашка караяьккхина. Хьаммо нохчийчу ца баккху ма, хӀара хӀун ю, я? Хаттаб я гӀала хилла а вац. Аса тӀамах тоьла а тоьлла, уьш арабевлча, цхьа тараканаш санна, хьан гучам бийлара олуш дуй, массо а тӀом бечу сацабе, я гӀо дан цхьа а вецара вистхуьлуш, Ӏарбой пачхьалкхаш. Аса хилла даьлча, дӀайийлина дац гезари дуй. И 96-й годе хьаяьккхинарг Хаттаб вара бах цӀе Ӏарбаш, кхетий? 96-й годе дуй, вай хьайоккхучу Хаттаб хьаяьккхинера бах цӀе. Уьш вайх беш бу аьлла, цхьа хӀума хетий шуна? Суна-м ца хета. Хаттабин тӀехь гӀала хьаяьккхина маса стаг вара? Суна дагадогӀу. Как раз и гӀала эцу чу далий, эцу хенахь ву-кх со, дуккха нисна а яц со эцу юкъахоша. Как раз эцу Хаттабс дӀа а хӀиттийна. Цо ала олу юкъехь масийтта стаг мотт бетташ верг хир ву хаьа шена. Мила ву хууш да, урс хьокхур дара, олу цо аккха. Цхьаберш цӀа баха безар бу, вай баха меттиг яц, где-то 80 стаг Ӏад юьту-кх цо. Ну, цхьа 20 стаг дӀаваха везар ву, олу цо. Ну, вуьтур болчарна юкъехь со ву. Дагестане дехьа довзур ду вай. ХӀунда аьлча чохь довла меттиг яц, мел меттехь ламчу эскарш ду, тут-сут олий. Ну, эццахь ши де даьлча оттаделла-кх са эцу юкъехь, эццахь ши дун дукха ца хӀума. ТӀаккха эццахь охьавеана со, уллехь Гуьмсера Илсан-юьртара цхьа иттех кӀант вара гена йоцуш, хӀун юкъехь аш бара. Царна тӀе а кхаьчча, хӀокху юкъе дӀаваьлча, царна юкъе ванах са охьаваха, охьавоьдуш хилча, эца лаха кхин деш хӀумаш дац, тӀаккха суна. Сайн Россия дӀавахар волий ду аьлла, и Россия дӀавоьдуш волу лам чохь Ӏийр ву-кх со кхин хӀума аьлла иштта. Цига дӀа ца вогӀу дуй. Юха цаьрца Ӏаш волуш церан цхьа а вариант яц, гӀо деш стаг вац, Хаттабера ахча а ду, законно мел йо муьлхха. Тоьлларг юуш бу. Ас баьа и финиковый цхьа брикеташ хилар, иш вай ца юуш хӀума яц, до того дика снабжение. ТӀаккха цаьрга делха, цӀа а вахана, иш жима гӀо дан хӀума дийр ду ас аьлла, тӀаккха соьца Илсан-юьртара цхьа кӀант тхойшиъ охьа воккху, шина кхаа дийнах хьалагӀур ву тхойшиъ аьлла. ТӀаккха эца охьавеана воша гӀали чу боьлхуш. Ситуаци хӀоьттина. ТӀаккха со гӀали чу доьлхуш, и кӀант волчу витахь со, Илсан-юьртара, иштта. ГӀали чу боьлхуш бу, хӀун ду, мила ду. ТӀаккха цо олу иштта, и важа кӀентий охьабаьхкина олий. Шаьш Гимсе чу, шайн Гимсе ю направление. ТӀаккха со юха сан юьртара ша гӀала юьту-кх со чу боьлхучу. Хаттаб Аргунехь ву, Хаттаб, 80 стаг ву, Хаттаб гӀала ма ца яьккхина. ГӀала яьккхинарш нохчий ма бу. Иштта, вай иштта цхьа пайда боцуш хьоькхуш ду, шен луъучу агӀор дӀасахьоькхуш ду-кх вай. ТӀаккха дуьнен тӀехь Хаттабс гӀала захватил, Хаттаб захватил Грозный. До Абу Валид улле, Мехмед да, кхин иштта цхьа чуьш. Эцарна улле хӀиттош ву-кх Хаттаб. Нохчий баба барий те? Нохчаша хӀума яьккхинерий те? Иштта подменять деш, Юсуп-Хьаьжина тӀехьа Ӏарбойн нашид дуьллий. Иштта хӀара нохчий ю боху, хӀара хӀумаш ю, иштта лелар ю, хӀара шнераш ю царна хьалхара, шнерет дийр долуш ю хӀара хӀумаш яц. Иштта царна хьалхара дан дезар ду хӀокхеран, хаьржина бу уьш авторитеташ буй, церан мотт Ӏамош бош, церан мел долу кучамаш тӀе юхуш, мел долуш, царах таръяла гӀерташ дуй. И нохчийн дай а дуйш, а нах йоцурш. Бесплатно дац шуна. Это не бесплатно. Бесплатно деш да. Аш цхьа а къахьоьгуш вац. Царна эца нахана ахча мичара ду? Абак, хьо марша вола. Абак кхетар ву, ас дуьйцучух Рыбак ву. Если народы, общество рассматривать как рыбу, если общество, народы рассматривать как рыбу, то разная рыба предпочитает разную наживку. Вай къоман подходящие наживки, исламские идеологии коренных царь. И вот они нас держат на этом крючке. Да, да, а наживкам чӀогӀа ю. Яр, ветеран, цхьа хӀума хатта лаьара суна хьоьга. ХӀунца примерно оцу хенахь иштта цигахь шу долуш, уже цигахь цара лелош дерг а гуш, цхьа, Далла пал буй, накъосто хӀун ду аьлла, иштта цхьа, аса дӀа сразу хӀеттехь дӀа юьстур ваккха а, я муха ала цунах, хӀунда цуьнга ахча ду аьлла, цуьнга цхьа герз ду аьлла, цига лаьтташ хилчи а, цигахь йолу а политика, цигахь а чудогӀуш гуш хилчи а, иштта нахчий кхин хьайолу дог-ойла йолуш бецар, муха. А бераш, нормально кхетам бош бераш дара, но они уже под эту, тӀеховшуш бара, тӀеховшуш бара цигахь. Вай лайош, ма дош, мел долу ма дош бара, но тӀом бан стаг араваьлча, тӀом бан хӀума ца хилча. Юкъа къамел ца хилар шу кхузахь хӀунца, например? Бар, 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 бар. Дар дера, къамелаш деш вай, ас дуьйцу, цуг дуьйцуш бераш. Дар дера. Ас бах, эцу юкъехь ялх-ворхӀ цхьа дурак яра эцу юкъехь, хӀара цхьа до того арабизироваться дина. Ялх-ворхӀ дурак яра, уьш нормально бераш дара. Но потихоньку эца тӀе боьлхуш бара уьш, кхетий? Эца хенахь тӀе бахана а бацара, эца, иштта, ну, мел верг цхьа вай Делах тешаш ду бохуш, тахана Делах тешаш ма ду вай, ну, ца укх болчеран представлениехь и Дела, Аллах аьлла, иштта кхара подменить дина дара вай. Бераш мел деш нормально бераш. И Дела дуьхьа, Аллах дуьхьа аьлла, кхара и просто и Дела боху, Аллах подменить дина иштта хьадохьуш. Окхаьрга дукхинца и малари гӀала хьаяккхар Хаттаб сехкера, представь, иштта цхьа аккуратно. Дуьнен герга Хаттаб баьхкинера Ӏаьрбаш дуй. Нохчийчохь тӀом бинарг Хаттаб ву-кх. Цо хьаяьккхина хилла-кх и гӀала. Иштта до того нохчийн къоман тӀехь вай цхьа нах хеташ вай лоруш ма дац, у нас используют. Вай нах хила ма дезий, вай кхидӀа дийр дош ма ду. Нохчий хадиш тӀе Сирия хьан лелош дерг ца гуш хӀунца, примерно, цо лелош долу сурт ца гуш, дуккха а хьехабелла дӀабахана тӀаккха. Ну, и тӀом беш шу аьлла, тӀаккха цара и дин, вай мел верг бусулба ву бохуш яла ма ду, хӀара хӀумаш, эца юккъехь болчарна дойзна а ма дац хӀара хӀумаш. Уьш хӀинца хьалабаьхкина нах буй, дин эца доладелла ду цигахь, кхетий? 10 шо, 15 шо хьалха ма дац дин. Эца как раз уьш чу а баьхкина, дӀайолаелла и мел йолу идеологи, мел ерг, кхетий? 95-й годе хьавеана ма ву ша Хаттаб. Хаттабегахь цхьа сом дацахьара, Хаттабин улле мила хӀуттура? ХӀунда улле хӀоьттича хьуна цхьа лела, яа, мала, герза, цхьа ахча ца деза хьуна? Хьо иштта цхьа ГӀовш кхета, цунна тӀехь муха хӀутту хьан, цунна хӀума хила ца, цунна тӀехь муха хӀутту? Ахча долу дела хӀоьттина, кхин хӀума, тӀаккха шайн ахча хиле терра шайн идеологи толкать деш бохкуш бара уьш. Цхьа сом даха цхьа цунна улле хӀунда хӀутту, ахь хӀун ду? Улле хӀотта цхьа хӀума дӀакхехьа, гӀовш доха цхьа хӀума хила ца деза. А цунна ахча дара, нохчийн ахчанаш дан ма дацара. Вайна гӀо дийр долу нах вай отвернуться ма дайтиний вай. ХӀунда аьлча хьуна гӀо дийр долу стаг вуй обратиться дан, тхуна гӀо дахьара. Вай Ӏарби махка дӀауьдуш ма бара, Яндарби ваьра, Пакистане, Афганистане дӀауьдуш ма бара вай нах. ХӀокхахь гӀо дийр дерш кхиниш ма бу, но цаьрга гӀо дан дог даийта а ма дези. Хьо джихад дан гӀерташ ву, Иерусалим ахь эшар лоькхуш долчу, хьуна керстанашца тӀом бихьара Яхьъя бохург ву, кхара шайх Яхьъя тховрта, хӀинцца а тӀехь хьехамаш беш. Вай мостагӀий юха даггара, ара вай мостагӀий, и жуьгтий бу шуна, керстанах бу шуна, и Россия ю шуна, и кхо и. Вай тӀом бан беза бохург ду-кх цаьрца, вай мостагӀий бу шуна. Вай мостагӀий хилча-м цара тӀе а кхетта, уже тахана мел верг вийна дӀаваккха везаш ма ву вай. Вайн хӀокху хьадис тӀехь байа безаш, тӀом бан безаш. Цара хӀинца вай нохчийн къоман цхьалес, вай цхьа а нохчийн дийнахь хир ма вацара. ХӀара хӀумаш юй, вот, хӀара хӀумаш юй, хӀара бале юй. ХӀара къам даха ца дуьтуш. Ва хьайн школехь мукъане деш велира хьо? Вай и тӀом бан йиш йоцуш кара а вахана бац иза, хьо эца. Хьо и тӀом балале, и джихадаш деш тӀом бан беза, и ялсамане хьанга-хьанга яккхалуш яц, джихад дича яккхалуш, ва хьо эца кара а ца воьдуш, яккха и возможность хила стаг ма ву хьо. Хьо кара а вахана, юха чу а ваьлла, хьайн мийра боьттуьйтучул цигахь дуй? Юха хӀара каравеначарна юха Кадыров ваьлла телевизор чохь къамелаш деш Ӏийна ма ву хӀара. Церан телевидение юха лелаш дуй? Ва эццахь ле ца ле, стаг хила веза кхо. Юха кхиниг дуьйцуш, Кадыров хьалаьцча, юха цара луург телевизор чохь къамелаш деш, лела а лела. Юха цара всё равно чу ваьлла хӀара. Вай чу ваьлча, цхьа легаш Ӏайдина, цхьа салтий хьалаьцна, джихад дан йиш йолуш ма хила. ХӀинца юха хьа а веана, болтать деш. Нохчийн къомо хӀун дан деза дуьйцуш ву кхара, нохчийн къомо тӀом бан беза ву, ахь хӀунда ца бора и тӀом ма? Къам Ӏаддита? Ахь бан безарг хӀунда ца бина хьо, ма ву первый тӀом балале? Ара дан деза вай, и джихадаш деш, джихадаш дан деза вай баьхнарг ма ву. Ахь хӀунда ца до ахь? Тахана хӀунда ца до ахь? А дийр дац дера. ХӀокхара шаьш хьехам бичахьана тоьа моьтту иштта вайн дин даржа дара хьехам бар вайн тӀехь ду бохуш дац и хабарш юьйцуш. Ду хьуна доцахь нахана хьехамаш беш нах дӀахьежа бар тӀехь ду кхаъ. Аша а вара тӀехь дац. Иштта нахана хьехамаш бар, хӀокхара хьехамаш ма ду, иштта массарна тагана тӀехь ду дин довзийтар, дин даржа дар. Нахана хьехамаш беш, дӀаваха веза, тӀем тӀе вала веза, хӀара вала веза бохуш. Кадыров Ахмедца муха дира? Цхьаьнгге дене ца хоьттуш ара а ваьлла, вала веза бохуш дац. Аша вахана дехьаваьлла гӀазкхашна. И ду кхокхеран дин дац. ХӀинца аса и лерга тӀара тоьхна хӀума юй тхан юьртара. И яра эццахь хьехамаш беш. Хьехамаш бан гӀерта хӀума ма хууш яц цара, коьртан дика яц цара. Хьалха иштта яа муьучен яа ма дика яра-кх тхан цигахь. Цхьа а проблема йоцуш. Вообще дика яа ма, ресторан чохь юхур яц. Иштта сытный яа ма юй. Цхьа а проблема яц. Сгущёнкаш, шоколад, сникерс, финикаш, мел еза я хьуна. Короче, йовха яа ма юй, еш, боккха еш чохь. Плов ду, жижиг, вообще жижиг юкъа тухуй. Довха плов ду оха, аккха чорпа ю оха. Яа ма проблема яц. Аккха цхьа ялх-ворхӀ дурак юй. ХӀара дурак, иштта хӀумаш дийца, цхьа ларт мел доцург дуьйцуш. ХӀара вай бусулба долу дела, ю вайн АллахӀ хӀара яа ма луш. А важа долу тӀом беш берш буй ополченцаш, жамаӀат юкъехь берш бусулба бу хӀорш, АллахӀ вай бусулба долу вукхарна, иштта бусулба боцу дела, АллахӀ ца ло царна. А тӀе ма дийца юмаш аьлчи. Ма дийца юмаш. Вуьш ма бу тӀом бинарш Хаттаб. Цхьа бӀаьтаг бу, ва ма, Хаттаб ма вац, гӀала яьккхинарг, гӀала ларийнарг, ярташкахь мел бохкуш берш. Хаттаб. ХӀара ас аьллара, хӀара сом дацара, хьо ведда первый дӀагӀур вара хьо. Ма дийца юмаш. И мел долу лар а доцу хӀумаш дуьйцуш. А ялх-ворхӀ дурак яра эцу юккъехь. И мел верг царах велара, прикалываться деш. Ас боху ду, нормально бераш дара уьш. ХӀара ялх-ворхӀ дурак яра эцу юккъехь. ХӀара цхьа шиъ тхан юьртара яра. Цо цӀолара цхьаъ вури догӀу шуна. Аккха цхьа важа юьрта, иштта ялх-ворхӀ дурак яра кхуьш. Мел верг вела а велара цара. Ну, иштта потихоньку будулачиться деш бара кхуьш, боьлхуш, дӀабахара кхуьш, будулакаш хилара цара. Эццахь дӀайолаелира процесс. 6 шо хьалха, 7 шо хьалха йолаелла а яцара. 95-й годехь бен Хаттаб хьавеана а вацара. Весной 95-го хьавеана ву Хаттаб. Цигахь ахча а ду, мел йом хьа а охьуш, ахча цунна уллехь накъостий бу. Вайш, Хьаким бохуш верг, цуьнан зам вара аккха. Якъуб вара, юха Абу Валид вара, юха иштта Абу ЖаӀпар, иштта дуккха а баркхаш, Абу СаӀид дуккха а бригадир йоккха. Шен хьан баьхкина баркхаш. Цаьрга ахча а дара, хӀума а дара. Цаьрга ахча ца хилла, аш цхьаммо тергал бийр бацара. Ахча дара-кх цаьрга мел деза, цхьамма проблема яц. Ахчаца. Иштта тӀехӀиттина бара. Ну, цаьрга ахча дара аьлла, цара уьш шайн лаамехь лелакх. Цундела Дагестан чу йоьдучун Хаттаб, эй, аьлла, цхьа Хултиго ву меттахваьлла хилларг. Цара иза Хаттабаьрий дӀаваккхуьйту. ХӀунда аьлча уьш шайн Дагестан чу баха, шайн Нохчийчохь кечам а бина, ара къам шайн ден мерах даийта бохкуш ма бай. Уьш къурш кегош бу, нах идош бу, мел ду лелош бу. А Хултиго СНБ начальник ву. Цундела и шен чекхвала гӀиртина, хӀунда аьлча шен тӀом бина ву, аьлча шен тӀом хӀунда бина хаьа цунна. ХӀокху хӀара нахе Нохчийчохь, хӀара шайн ден мерах яйта Нохчийчо бина боций хаьа цунна шен хьегна долу къа. Ай, действительно, тӀом бина вара. Цара и дӀаваккха, хӀунда аьлча цо хӀокхеран болх сацош бара. Просто цунна уллехь накъостий бацара. Цара и Радуевец, Хаттабаьр, кхечара сом-ком лура, Радуев ша хӀума а яцара. Ма-дарра дийци. Цунна сом лура, цунна уллехь и Жафар, и мел цара и дӀаваккха аьлла, иш чу бахана, движени дӀайолийнера цара. И новкъа вара цара. Цара и вуьйту. Нохчийчохь шайн пара, цундела мел йолу суьйлий, кхечу къаьмнийн и нах идош чу дӀаса а кхоьхьуш. Нохчийн къоман сагатдеш нах бацара, уьш шайн бизнес лелош бара уьш. Ирча эхь дара лелош долу дуй Нохчийчохь. Уьш нохчийн къоман сагатдеш ма бацара. Мел йолу жуьлкаца сом долуш хилчахьана. Россера лечкъош, машенаш лечкъош, хьал и мел йолу жуьлк меттахъяьллера-кх. ЧӀогӀа дика ма меттера и жоьлгаш дац. А жамаӀат юкъе вахча, хьо сацо ницкъ ца хуьлу, хӀунда аьлча жамаӀат юкъе ву, хьай, хӀуъу леладо аьлла хуьлу хьан. ХӀунда аьлча тӀехӀиттина нах бу, аккха хьан жамаӀатан кхин лакхарнаш бу, хӀунда аьлча ахь до цхьамма оттаделча иштта, со эцаьц ву, эцун подчиненехь ву со, я Ахмадовец ву, кхечу аккха хьоьца цхьамма ала а ца ваьхьа, хьо дӀавохуьйту. Ахьа нах лечкъийна хилча, хьан коча вац ца ваьхьа, хӀунда аьлча жамаӀат ю. Ара структурехь вега вахча 10-20 таг эцна, цаьрга хӀума далур дац. ТӀаккха ца хӀиттора, хӀунда аьлча Ӏедал кхолла гӀерташ нах кӀезиг бара, структурехь болчеран зарплаташ дацара. Вайн тӀехь къахьийгара-кх. Но хӀокху наха кхидӀа лелор ду, шен кхетта а бац, и хьалхалера шайн къамелаш деш бу уьш, хьалхалера шариӀат хӀоттор дуй, хӀара дийр дуй, джихад тӀехь дуй вай. Хьалхалера я кхета гӀерташ бац шуна, нохчийн къам ю, шайн ден мерах даьлла гӀерташ шуна. Цигахь ду, нохчийн къоман нах ду. Нохчийн къоман маьрша нах би вай. Маршалла лу ша, ара спасибо. Маршалла ду массаьрга. Маршалла даьлча, ара пуста, салам дала деза для начала. Да, да, салам делла ваьлча, Аллахье лайш луш хилар билгалдаккха деза. ЧӀогӀа деза дуьйцу хьуна иштта. Ветеран, цхьа хаттар дара, цхьа дац. Кирилл-Хьаьжа, хезаш вуй? Ветеран хезаш волчух тера дац. Ветеран арахоьцу. Шу бег арахуьйш бу, шу болуш ара болуш бу. Хьашт доцург ца дийцахьара, кхузахь бацара. Хьашт доцург дийца шорта. Бисмиллах. Аьтту кӀуг хьалха бохуш шу долуш шу. Аса ветераниг дийр ду бохуш хьарса хаттар кху чохь болчарна, Абу Кирилл, кхидерш, ламанхо, шуна дагадогӀу ду. И Хултыгов Леча вийна де суна дагадогӀу, иза гӀалахь вара цу дийнахь. ЧӀогӀа новкъа а деанера. Оцу Ӏедало цхьа просто так-то дӀадерзийра и гӀуллакх, цо ваьхьа-ваьхьна ваша цига хаийна дац. Цхьа вообще кхин гӀар ца даьккхира цара, и хӀунда вийна, муха вийна. Шуна дагадогӀуш Кхин аьхкан хӀума дацара цигахь. Цхьа битара-кх и гӀуллакх, просто так пустили на тормозах олий. Хьан вина ца хаьа, чекх дӀабайина бара аьлла, суна дагадогӀу иза. Процентов 90 маршал дика хаьа, и хьан вина чохь эца, оцу йоккха зал чохь, и цхьаьнгахь ю Барышев, тапча дац. Оцу чохь хилларг. Цхьаъ ву. Кхин хьан дина ца хууш, и хӀунда аьлча, и цул хьалха пробовать дина яра, двухкомнатный квартири чохь, дехкалара комнати чохь тоьхча, кхоьш хаа ца лур, и хаза ца хазар. ТӀаккха гӀовгӀанаш ма хуьлий, вовшийн хабар дуьйцуш дуккха нах болчохь. И свет дӀаера иштта ца аьлла, иштта дӀаделира, цигахь Бараев вара, цигахь Ахмадов вара, цигахь егги, йоги бан яра, вовшах. Джафаров вара. Вара, вара, суна дагадогӀу, оцу дийнахь со цига вовш веш вара, сайна накъостиг тӀе ца кхиира, юхатовш, тӀекхаьчча уже пхьов дӀабирзина бара цига. Джафаров дина аьлла, со дилира первый, тӀаккха Арсанов ко мосо чӀогӀа вина, дӀадерза-кх. Арсанов мосо дӀадерза гӀоч лелаш. Как будто и массанхьа сан угӀуре хьалха Масхадовна аьлла. Цо кхин тергал ца дира, цхьа дитар-кх иза. Арсанов ваххабисты дӀаберзош полностью, уьш под крыло эцна. И цигахь и переговорш гинарг ю-кх шуна, ахтаргаш доцучохь и Арсанов луш. Эц юкъахь ву-кх со, эц меттехь, и къамел деш яц. Кхин гиний шуна оцу чохь съёмка? Сулимичи, ваххабистчи, жамаӀатчи переговорш. Къамел деш. ЖамаӀат телефон хьавайна вара-кх. Специально. Со ву-кх эц меттехь, эц къамел деш, юкъахь ву-кх со. И Герой России муха хийтира шуна тӀаккха? И хьахуш ма дац. Именно. Санчо, хьо хьажа вац хьайга качу? Я, со хьажа. Я, амур, ничего. Ладно, космонавт, вы Герой России, космонавт, 100%. Я, суна тӀаьхьа даийтина сурт гиний хьуна, эггара жазбан хьагуллин царна юкъахь портфель бара бара. Гудковый портфель носит. Хьажа, Путин, Герой России тӀехь лаьтташ и знак ю я кхиниг ю? Уьш там масех лаьтташ ву хьуна, тӀаьхьа даийтина сурт. Не, не, и Россия и знак яц, кхечу партин знак ю, и Герой России тӀехь, и Герой России юха даьккхина сурт дуьйцу, аса хьуна даийтина долу. И цуьнга хьажа вац со. И ши сурт цхьана дийнахь даьккхина ду. И Герой России, вот, всё, всё. И цунна юха ву и этикетки юха, всё, всё. Да, да. Уьш цхьаьний лаьтташ сурт дац иза, тӀаьхьа кхоьссина группа и лаьтташ бу. Иза накъост, и сурт тӀехь цунна юха, цхьатера хӀума шу царна. Представь, вице-премьер Ичкерии, личный враг Путина. Муха хета? А, дац, дац, хӀумаш разные ю. Представь, кхиниг ю, первая встреча. Да, хӀумаш хийцина. Казак, первая встреча яц хьуна иза, а? Яц, я, кехаташ ду цигахь, дукха, хьадеана кехаташ дуьйцу мац суна, Виталий аьлла. И накъост ма дац те кехаташ доуьйтуш верг? Цу цӀе хӀун ю те медаль йолчун? И искусственный интеллект и программа схьавац ю сурт, ясно лур. Абу Кирилл, марша вогӀийла, ламанхо, марша вогӀийла, вогӀийла. Маршалла ду, Левхоз. ХӀун деш ву? Дела. ХӀунца, короче, чуьйнах. Хозяйство мичахь ю, хозяйство? Аба, хозяйство мичахь ю? Хозяйство. Санчо инфаркт хилла ма вац суна. Хозяйство, завсклад ду. Завхоз вара со хӀинца, директор хӀоттина со. Беркат байла. ХӀунда директор дӀаяздича, иштта солидно а ца хета суна, завхоз дӀавитта-кх цара, мел витар ца хаьа. КӀезиг лачкъийла, кӀезиг лачкъийла, дукха ма елахь, гуш ма валахь. Не, лачкъа йиш яц. Хьанал егнийн хьаэца йиш яц. Заслуженно ега. ХӀун ду вайгахь, хӀун ду знание? Кху чу меллаг TikTok чу дӀа а воьдий, кху чу баш. Саг дукха са саца моьтту суна хӀинца. Хьан чуй даккха деза, хьан юха цӀа баккха беза. Хьан цӀа баккха беза. Мел ца дан. Пусть эфир стоит. Ши-кхо саг къамел деш ву, остальные все сидят, слушают. Ер дӀаяйта йиш яц. Ну, хӀума ала-м деза шаьш бийсина. Уже TikTok чу дӀа а марзо дукхахьог. Кху чохь ер ю шуна вай бен, ер бу шуна вай цӀено. Мацалчу серано кху чу мин вогӀу вац шуна. Ер башня бакъа. Ер вай башня, ер вай бал бахья. Мой. Къамел дац цунна тӀе лоьхург. Санчо, даккхий хӀумаш ду дуй? Нефёдов Сергей Иванович ву ма цунах мазин, Сергей Иванович ву, Герой Российской Федерации, 97-го года Ӏелла цунна медаль за номером 420. Испытатель Московского института медико-биологических проблем ву бах. Ростове вина ву, тӀаккха партия Родина юкъа ву бах. Юха цхьа лётно-космический. Забы, мичахь болх беш ву бара, а? Отравить беш ча ву кхи, вуй? Дела, я, ца, куда? Который ядов. Испытатель Московского института медико-биологических проблем. Цунна награда, так, награда сеннел боху. В 97-м году от 17 ноября Ельцин село, за мужество и героизм, проявленные при испытаниях, связанных с освоением космического пространства, бах. Медики, космический космос ванцевач. И секретным указом эгги. Хи. Иштта цари. Представь, хӀара вице-премьер Ичкерии вуй, личный враг Путина. Иштта тӀом баршонцо бинарг. Хьавойтуш кечвеш ву-кх 97-й год, как раз, ну, ха? ТӀом бина. Ша тӀом бина бахча. Ха, завхоз, хьан лички чу хьажа? Чу, оцунна ахь оха Telegram чу яьчча-м хаьара суна, со нийса чу валийтехьа цига гайтича. Хьуна тӀетаьӀча видеош хиларх, овший, нийса кхача со. Telegram чу хьажа, Telegram чу. А, вот, цига-м хаьара суна, TikTok чу. Нийса ас яьчча хӀун ю, ас деш дерг цу чу гой, ца гой, ца хаьа суна. Белгахь санчо, эхь ца хетира. Хьанна? Погонщик гине он зин? Я, погонщик гине он? Хорошо. Ша дуцин погонщик. А, кута форме. А, гина, гина. Ой, про мичман вар, мир вар. И Герой России, да, Герой России, хӀара Ичкери Россин дуьхьал тӀом бина, ну, с первой, гире награда ечу хенахь, цуьнан указ гире охьадеш долу, къоман силачу хенахь, с первых дней активное участие в боевых действиях. И, ну, хӀара, Важа Герой России ву, хӀара шен юха-юха сурт доху. Муха это? Активный участник против Ичкерии ву-кх. Сбежал. А, ву дера. ХӀинца и Айсин, хӀинца Айсин юххе кхоьссина волу, Айсин ца го хьуна? И бро- Армейский, Абу Кирилл, армейский альбом тӀера суьрташ дац ош, арми цхьаьна хилча даьхна? Абу Кирилл аьлла кхуьссий. Армейский дац. Уже пожилой бу уьш. Асам, асам, сарказмом баар цхьа чӀогӀа дуй. Массо а агӀор мер-мера а бахана. Может, молодой болуш цхьаьна служить дина хила там ма бу цара, знани. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Салату алейкум, винегрет, кабачковая икра, амма баъд. Мусалчу нахе салам лур ду вай. Маршо нахе, цхьа жахильский, жахильский, языческий. А приветствие юкъ нохчий, безбожеский. Деле, маршалла хуьлда, маршалла могуш волу ша вега. Мусалба нах баббуй, салам. Маршалла, буту. Тахин гӀуллакхаш луьйш вара шуна. Вайн боху дигар массо хен ма вуй, балхахь ма вуй хьо массо хен. Дера дуй, эрна яьккхина хиг ма яц хьуна, ахьа яьккхина хан окху дуьнен. ХӀокху ду хӀума боху хӀара, шариӀат дӀахӀуттуш ду дуьнен тӀехь. И губами освободим наш любимый Иерусалим. ДӀайогӀийта еза. Кафирш бу, спецоперация, вертолёт ваьхча. ХӀокхара летающий Аль-Буракъ чӀогӀа йисира, ну. Тузик интервью хьаьжжира хьо? Тузик защитник ЛГБТ, феминист, уже ша вега ма ву. И байракх тӀе хьалсенца туху полосатый, звёздный полосатый. ТӀе задина, жихад деш, Ӏарж байракх я, цунна тӀохал са важа а хьалту, еза наггахь, дехьа долу тхо, цӀоган тӀе лаьттачара. ЦӀоган тӀе ма лаьттан, голубой хьала йоккху. Герой России муха хетий хьуна, кӀентий? Герой России, герой коренных народов России. Личный враг Путина, представь, ву цхьаъ тӀом бина с первых дней. Личный доттагӀа, соратник Дудаева. И важа ас хьуна яйтина статьяш хьажал, сийсара вукхара чу тоьхна йолу. Яйтина хьуна адам. Ас голосовой еш, ас субах хуур ду. Суна хьан ца кхечира, хӀун дуьйцу цо? Муха де кхаьчча, ламано, собар де, ца кхаьчча. А голосовой тӀехь хьан ца ера суна ма? А, хӀара еша ма йийшира, хӀара, тахана чохь еша йийшира ву. Йийшира. Представь, хӀинца хууш дацара, кхана дацара, я? А, дацара, шу дукха зе дийцина дуй, такой ши. ХӀара уже хиг хилла даьлла, уже использовать вина ваьлла, уже просроченный йолу материал яц. Цунна уже ша-ша тӀехь болуш оха цхьа мийра тӀетухий аьлла, тоьхна мийра бу хӀара. Берти мила ву ма хаьа хьуна, хӀай? Мила хӀуд ю ала? Берти мила ву ма хаьа хьуна, хӀай? А, Берти, на свидание ца веара цу буьйсанна. Жамбулате, и Тариев вац, ну, через него дӀасакъаьстина тхо бохуш. А, типа, дӀасакъаьстина бохуш. Хабарш юьртан ду, и нах дӀасакъаьстина боху бац, и Бугаев, и Джамбулат, и шун цхьаьна шай Ӏовдал лелаш ма бу. Цхьа а вац, Раманов, цхьа а вац, уьш дӀасакъаьстина. Это всё игра. И Нийсо, хӀорш, Абу Хьамза, Удугов, хӀорш ерриг цхьа бирд компани ю. Цхьа а, и Тузик тахана, Тузикс деш долу къамел а, Кутаевс деш долу къамел а точно цхьаъ хетира хьуна, цхьана программе деш санна. Дера ду-кх, ду, да, ду шуна. Уьш гӀуш, тӀехуьйтуш, Дала ма Журналист, тӀехьалц уже. Журналист вообще иза веш вац, и вай зуда яц, веш ву кхунах, да? Деггал дала хӀу дай. ХӀара тоххал чекхваьлла хилла. Альтернативный. Вот люстрация, туалет, оказывается, тоххал чекхваьлла хилла. ХӀа, хӀа, хӀара альтернативный яц, волчун, институт альтернативный яц, уьш хӀара палки гуш болу нах бац, варх лаьцна хаза, оцу открытый письмо яздина, хӀара нах хӀара левин бу шуна, хӀара нах ма хӀинца шуна чу а кечвинарг, хӀара Дагестане гӀолла лелла ву шуна. ХӀара журнал, шариатский судаш дӀахӀиттош, светский судаш вахаеш лелла ву шуна хӀара. Террорист ву шуна плюс ещё ко всему этому, да, и аккуратно письмо яздина. Открытое письмо от этой организации какой-то, ну, и да, это На имя президента, на имя президента. Да, вот, иштта открытое письмо, ну, и ду цига, да, и не шо. Ой, услышьте меня, потом не говорите, что не слышали, бохуш, ну, ещё, ну, хӀунда ца хаьара аьлла хабар дийца болу, муха ца хаьара, меттехь письмо дара аьлла, шайн хьалдаккха и письмо долчу хенахь, Во Франция, деш хенахь, заказной а тесла йолу кехат а, цунна ответ ца дала йиш яц по закону. Заказной йо дуй, имейл дуй. Иза имейл ахь дохьуьйтий, имейл ахь дӀахьийтина аьлла доказательство ду. Иза имейл я массо а иза origin олуш хӀуманаш ю цуьнан, да, нохчийн хене ахь скачать дина хьажал, хӀара имейл такого-то числа в такое-то время дӀахьийтина дара аьлла. Хьалдаккха йиш йолуш документ ду, документ считаться деш ду имейл. Заказное письмо, могли старый вариант, хала ма яздар шайн, да, шайн дӀакхаьчча аьлла, как-то там принять дина долуш заказное письмо ду. Ну, заказное письмо, а ты только, хӀун конверт ма дай, доказывать деш дерг, что конверт дошёл. Содержимое письма доказать ма ца до, а цу чохь хӀун яра. А тут имейл доказывает полностью. Контрольный, иза дан деза цигахь. И контрольный, иза дан, язда динарг дан, да, иза, и контрольный хир ду кхин. Цигахь, имейл чӀогӀа кхоьру шуна. Цхьана стага цӀарах иштта хир дара, но организация ю хӀинца, вовшах а кхетта, иштта яздича. Не от одного человека, я партия, я организация, я вовшах кхетта. Иштта хӀара ду шуна аьлла, цхьамма яздича, цхьа хӀума ду иза, но массаьрга иштта раз аьлла. Лехо, хьуна да, это надо, сурт, лехо, чу хьан. Ветеран, хьуна да, вот, кхин дас ма дай, вот. ХӀинца Кутаев, цхьа псевдоорганизация, тӀехьалечкъа хабар дуьйцуш хӀу ма дара дича, и организация, цхьа хӀара ю аьлла йийца, цхьа бийца нах болуш, цхьа а ма яц иза. ФСБ, Гудковера организация ю-кх. Да, организация. И, короче, и волчун и постер яц, и, наверное, и название яц. И лестуш лелаш ву, и цхьа гуш организация ю вохуш, гуш гуш. Члены, сотрудники, цхьа ма дац, цхьа цӀераш яц цигахь юьйцуш. Это и цо гӀуллакх дина, и чекхдаьккхина, и цо, и нормальный адам хила яра, и ша кхочу дӀакхаьчча вара иза, но придурок хилар бахьана долуш, и гӀазкхаш вахкавелла стаг хилар бахьана долуш, вукху в тёмную, скорее всего, используют, и выплюнуть, и вахкавесна. И каждый, кто проходит мимо, и цу тӀех мел волу дац, и цунна тӀе мийра ца тухуш, тӀех волуш вац хӀу шуна. Статьяш ца гон язъеш хьакхуьйсуш йолу. И Закаев къоман силучу хенахь, стен вала, муха вала еш хилла, тӀекхуьуш вац со. Уьш бац хӀинца бистхуьлуш, и дукха интереснаниг ду, хӀинца шайн союзникаш. Уьш бистхуьлуш ма бац, и ма тамашийна. Шайн цхьа мел долу деллаг, Суна хӀун хета хаьий шуна? Суна хӀун хета хаьий шуна? Ламанов, ас ойла йина оцу хӀуманна. И ПАСЕ-чу действительно цаьрга 100% чуьйгийта дац, хетий хьо? ХӀара иштта церан вице-премьер ву, къоман сий медаль елла хӀокхунна, хетий хьо? Иштта представитель Чечни хила веза, чӀогӀа представитель чӀагӀвеш. Стопроцентно чуьйгийта дац, йинийта нацийн гӀоццар. И гӀо чӀогӀа тера ю. Ну, просто хӀун ду хӀинца ша дерриге, интересно дерг. ХӀокхунна волу союзник вац хӀара. ХӀа, хьаяккха йиш ю, Лами Муса ву кхин цо, хьийзош верг. ХӀокхунна непосредственно волу союзник ма вай иза, массо а агӀор цунна тӀе а хӀуьттуш, ЗакаевгӀеран группана тӀе а хӀуьттуш лело. Иза тӀехь тӀе мийраш бетта волавелла, ша участвовать деш волу клубехь болчарна. Вуьш бистхуьлуш бац иза. Вообще цхьа хӀума дац. хила там бу шу, сиха ду шу, ца хеза хила там бу, хӀара вайна хаарх, массарна хаа ма ца хаьа. А, ца хууш хила хиларх, и да ду, ца хууш хиларх. Шу сиха ду шу, сиха ма вайш, ца хууш хила там бу. Кухни чохь хабар дийцина хила мега цхьа ветеран, с этим я не спорю, но вот официальный вы, Инна лилла ва Андрей, Асадулла, канал ма дайцер, из чохь хьай, да, ца бистхула бац. Украине дӀабахана сиха бохкуш бу уьш, позицияшкахь цига связь хӀума лате йиш яц, телевизоре, шайна тӀем тӀехь телевизоре хьоьжуш, вай санна YouTube чохь и TikTok чохь церан Ӏайла ма дац, вай хӀокху TikTok чохь церан Ӏайла дац. Сиха ду шу. Ас сайн чохь, TikTok чохь яьккхина послание гина хьуна, Ламан хӀу, мобайле кхойкхуш. Да. Шо дала, хӀара мел йолу, хӀара хӀума яц, хӀара тӀолера йош ю-кх хӀара хӀума юй. Иза цхьа шина баттахь дац полностью церан бен бац. Ну, ши шо, дӀасакхоссалур болуш бен бу-кх церан, да? Цхьа шина шарахь и мел йолу, и хьаяйтар агентура яц уже. Самый дика хӀун дара хаьий шуна? ХӀуъа дина, и цхьа журналист яц царна, тӀе а кхеташ, цхьаьна бовзуш, цхьана дийнахь дац. Просто царна вопрос дала дуй, короче. Нормально так, любой, яц дуй. ТӀе а кхеташ царна, просто вопрос дац чу тохийта. Раз прямой эфир йолуш дуй. Полный тӀаккха уже всё сразу дӀаерира церан. Ца хилчи, Тузики хьавеначе мел дукха адам ладугӀуш. Действительно, дукха хӀинца суна уллехь болу накъош бац хӀинца, овш кхетто. Тахана ма кхо-виъ овш кхеттера селхана. Ду, томар ду цхьа, чохь машина доьлхуш, чохь масийтта стаг овш кхетта. И нах со ладугӀуш вара, допустим, Тузикега, кхечаьрга, Ламаев, Нийсога ладугӀуш вара. Нах цхьа определённый хенах нах хьабаккха, Тузикас мел дукха адам эгӀийна. А дуккха нах бах хӀинца, даже нохчий боцча, нохча уже хьан ладугӀуш дара шаьш, тешаме стаг ца хилар, ямарт стаг хилар, вообще серьёзный стаг вац. Но это, всё равно это масийтта шарах адам эгӀа деш, хьан ма еъний цо, представьте, несколько лет люди потратили, эгӀа белла хьабахча. Цхьана стаге кхо-деа шарах адам эгӀа дан делча, доккха хӀума ма ду. Иштта хан дӀайоьдуш ма ю эгӀа беш. Юха кхиниг гучуволу. Иштта кхаа-деа шарах цхьамма юха вукхо эгӀош, цхьа халкъ дӀахьуш, иштта болх беш бу-кх уьш, хӀара агентура юй. Вайн цхьана шина шарахь хӀинца хьан гучуяьлла агентура юй хӀара хӀинца цара йохкуш йолу. Уьш цхьа иттех хӀума ю-кх уьш. Итт яц, ялх-ворхӀ хӀума ю, хӀорш ма цхьа уже гучуйр ю уьш. Уьш отозвать бийр бу аьлла хета суна цара. Кхин цхьа накъост хьакхетта, кхин цхьаъ карийна тахана. Кхин цхьа накъост кхуза долчара хьакхетта тхоьха. Сан моьттаг хуьлуш дуй, хӀинца масийтта раз а тахана. Там хӀара ву вайца. А суна иштта шозза гина хилла. Кхин дуккха накъостий хир бу кхуза, Дала мукъ лахь, цхьацца тӀекхеташ уже. Бахьа хӀокху со волчу гӀалахь уже. Вовшах детталуш бу. Амма голосовой цхьа видео яйтина хьуна, ас хьуна адми ладугӀу. Иштта карийкх суна и тахана яцара и. Кхуза ву хӀуьшу. Зеро, и, представь, вот, личный враг Путина. Ву хӀара, с первого дня и указ гира кхунна доьшуш, награждение. Активный участник русско-чеченской войны, там, туда-сюда, вице-премьер. С первого дня воевать деш, 91 год, один. Вукху верг Герой России ву. Москва бохуш, и хӀара вице-премьер Ичкери ву, и, ну, нисло хӀума, они, я хуй его, А, цхьа лучший друг, ой, цхьа друг Герой России и боху. ХӀа, и сурт дац? ХӀа, хӀа, хӀа. Мой друг Герой России боху цхьа сурт ду. Дукха нохчий байна те со? Вот и ца хаьа. Цунна кхин, да. Герой России вац цунна юххьа верг друг. Цунна страница тӀе ваьлча, цигахь, короче, точно, да, короче, типа, лучшие патриоты, мужчины, и цигахь, короче, и там суьрташ тӀехь уьш бу, короче, цхьа генерал ВДВ, хӀун яда, Церан, короче, шех спецназ туда-сюда, короче, медальш йохкан, цаьрца суьрташ доьхуш. ТӀаккха и ву, тӀаккха сам он с Кутаевым стоит. ТӀаккха и шадерг и муха ца хаьа суна тоже. И ма дуй, цӀа даьхкича, дӀа дуьйцур ду боху, хаьа? А схьадоуьйту цига, Фейсбука нету цига, Фейсбука яц, я полный и друг вуьйту, лаьтташ, цуьнан страница тӀехь, цуьнан друзьяш бу. ВДВ, ЦВДВ, массо а. Щас я посмотрю. Ду дерриг ца дийцира. Цхьацца бахьана ца еш, йона, я хала доций хаьа хьуна, тешна. Вай любой туьйра а дӀа глотать до дера дац, хӀуъа а дийцча, любойниг дӀакхоллар ю бохуш. Чу тоьттуш ю вайн. Представь, и шаьш хьан ло-кх адам, хӀаш ву, шаьш цара монитор бичани, шаьш хьан ма ло цара, это. Тахана ладуьйгӀира-кх вай цуьнга адам, хӀинца просто цхьа жимма коьрта чохь кхидӀа йолу стаг вац, цуьнан полностью аьтто дагадайта къамел дара-кх цо динарг. Иштта со нийса кхетий, кхетий аса къамелах. Делахь дукха чӀогӀа противно дац цхьанний, цкъа сан муха эр ду хьуна даже, как это, дац описать дан. И синонимаш ца караду. И хӀу, и цуьнан къамелаш дацара, и сразу всё, и хьан кхаж бац, шариат, Коран и сунна боху. Уьш вовшахтухуш, и шен-шен метта хьайоккхуш, вовшахтоьхна мел къахьдехир ду, хьан хьуна цунах. Бу-кх нохчийн къам представлять деш берш. Нанал вай дела, амма дӀадаьлла вай, дерг дуй? Ва ша политик вац, ша религиозник вац бохуш. ХӀу я политический парти иллан цхьа хӀумаш лелош яцара тузик шнир. А гӀазкхиш хьалха гӀойш иштта ма ца хуьлу? Мел нежная, да, даре гӀуллакх. Эм, представь, вай нахана цунна ладоьгӀуш болчарна цо деш долу къамел цхьа чӀогӀа, цхьа чӀогӀа къамел хета грамма. Оцу гӀазкхичо полностью дан велосипед йина вовшах а ваьккхина, дац, юха собратан, юха вовшах а ваьккхина. ДӀасакхоьссина, дӀаваьккхира-кх. И хӀинца, и цунна хӀун гойту хаьий хьуна, адам? Уьш, и вообще тупой хӀумаш ю уьш. Цара дуьйцуш йолу программа яц, царна кечъеш хьайоуьйтуш ю, дийца хӀун дийца деза. А уьш раз аьлла, эцу ма гӀойш хӀинца, хӀинца цо луш долу ответаш, даже и бусулба дин примерно 1400 лет элира цо, юха цхьа дош юкъадаьллачул тӀаьхьа 1500 лет элира цо. Да, то есть, цунна точно ши бусулба дин маса деана ду ца хууш стаг ву, хетий? Эццу и вохар, цуьнан паник, цуьнан гаьллалла, цигахь гуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, сразу всё на 100%, и цуьнан материал дац, кечъеш, каждый охьахуучу хенахь, кечъеш, хӀара дӀадеша аьлла дац, хьалха дуьйцуш ду цунна. Хетий? Верзар дуй, и цо къамел дечу хенахь, и прямой интервью дӀасайолчу хенахь. Чу тидо елаш, ларкаш шу ца хьоьжуш, и даим цхьа вирзина хуьлуш ву шуна, потому что когда Хи тӀе ветталуш, и юьхь-сибат яц, пуьчаш буьттуш волу стаг вуй, а? И мимик сразу гуш ма ю церан, и Кутаев ю, и мимик выдавать деш, сразу кхералуш, да, хӀокхуьнан и паника йолуш. Цундела бах, зама хӀинца ца еш. Шениг скрывать еш дуй, ему сказали, а пуьчаш буьттучу хенахь, съё тӀе ма хьаьжжина, буьттуш гур бу хьуна, цундела профиле держись, аьлла, совет делча тера ду цуьнга. Изначально, и прямой, а вуьшта хьан дуьйцуш хуьлу, и долуш, эфираш яц, цхьаьнца напрямую деш къамел доцуш. Иштта хьан дуьйцуш хуьлу иза, у него есть время подумать, ещё, да, лерг йоьллина цхьа хӀума ю постоянно ладоьгӀуш, дуй, советаш ладоьгӀуш, ага. А самый хӀун ду хьуна, дика хазнега, хазнега хӀун ду хьуна, и эфир шен канал чуьра хьан разместить ца йина, тузикс, хетий? Суна ган ма гинера эфир, и даже прямой дӀайоьдучул хан юьзум даже. Ну, просто цу хенахь, и волчун и хилла хӀумаш дац, уьш цхьа актуально дацара кху шен юха дийца, кхидерг да, важдерг лаьцна. Он не настолько наговорил, как после этого наговорил, дуй? И эфир хӀинца актуально, цу хенахь актуально. Потому что цу хенахь баш войш вацар ма дардича, просто, ну, оппозиционер Кадырова вара. А цунна хӀокху бийцина пал бац, иза ХӀинца и хьалха хилла йолу эфир, хӀинца тӀаккха они не ляжут друг на друга никак. Ну, у нас разные ши адам ду уже. Поэтому Ламанхо, иш яккхийжаг хьаяьккхина, и меттахь, какой-никакой цхьа шарӀ суд, цхьа хӀума, цхьа парламент яц бохуш. Так, это твоё мнение бохуш. Къамел дацара, иш хьовш, мел йоккха эффект хир ю шу, хьан хӀунца? И ду хӀинца, и ша, и хьан мел вара, и цуьнан цӀийний я, вуй вогӀу, Сулейманов вац. Цуьнан цӀийний цо дина къамел дац. Иза в итоге я, и хӀара вогӀу Световый цӀийний къамел хилчул тӀаьхьа дина ма дай. Пандемия йолу хан, да, къамел дина хан дагайогӀу суна, ну, 21 год ду иза, цхьа тӀаьхьа. И цигахь и конституцин тӀе те Ӏаш ву, и конституцин вуй ваьлла, вуй ваьлла бу, ю-ю хоьттуш, ю-ю хоьттуш. Ваьлчи, ваьлчи ца вуьтуш, иза и цхьа хаза бӀаьргаш долу цхьа молла ву, Сайд Ахьмад ю цуьнца, Сайд Хьасан ю цуьнца, вуй цхьа вара, иза гуш вац иза. Иза и тӀе юкъа дӀадерзо гӀерташ дуй, массо а кепара вай иштта ма куфрият пачхьалкхашкахь Ӏаш ма дай вай, хӀокхеран адвокаташ лоьцуш вайн, иштта ма яций бакъо боху. Массо а кепара хьийзадо ву хӀо иза. Но это всё давит. Дуй, хӀокхунна вашас бах тумсо, короче, я иштта. Аьлла-кх цо иза, иштта аьлла, вуьшта аьлла, типа, дитий вай бохуш, он ваша Мухьаммад ву, он цӀийний дуй, и хӀокху, это всё, он понял, что Джамбулата он взял за слабое место, дуй, и дӀахоьцуш вац цо иза, чохь. Юха, за чашкой кофе дадеш, къамел дарар, туда-сюда. А хӀинца хӀокху Световый цӀийний хӀокхо дина къамел до этого дина ду, у нас есть конституция, мы следуем своей конституции бохуш. Хабар ду цо, и шен сайтехь хилла йолу иза, интервью яху и лацаешна, и болтушка. Юххуьйтур ю, бахьа, тӀедогӀучохь хийца йиш ю тхан. А, Джамбулатс хуьйцур ю боху, а этот уже поменял, кхетий, хӀокхуниг уже хийцаелла ма ю. Да, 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 да. А гӀазкхичун дийцачу хенахь юха хуьйцур ю бахьара хӀокхо. А, гӀазкхичун дийцачу хенахь есть конституция, будем следовать за конституцией, боху, да? А хӀокхунна на самом деле 2002 году дуьйна хийцаелла ма ю, он же признаёт, да, Джамбулат иза хабар дуьйцучу хенахь, что его конституция 2002 года, где начинается с Кораном и Сунной, да? Джамбулатин, да? Хабар дуьйцучу хенахь Коран и Сунна вообще ца хууш, галваьлла багах баьккхина цо. Джамбулатин, да, чу ду, я, это, если, я. Аса иза кхиниг яа, это, Сийсарина, шен къалемин, Сийсар кечйина, Сийсар лерина ю, ас кечйина. ХӀинца и дага ма догӀу цо тахана эца интервью эца, ЛГБТ лаьцна. Я против того, что меня поставили дела через права соблюдать еза, ответ хезира хьуна, Делла, хезирий? Дага догӀу? ХӀинца аса яийтина запись яц, и меттиг хьаэца, хӀинца аса хӀинца дӀайохуш ю, аса эр дера дӀакхаьчча. Просто цуьнга ладогӀа Сийсар дера къамел. Кутаев суал дезар дац, нохчо суал дезар цигахь бохуш, дуьйцуш ву. Ай, олуш ву, хӀара ву, хӀара. Кхин эхь ца хеташ, вийлина ца хетар ду хьайна. Цо муха Кхин бац, и Тумсо мел чӀогӀа ладугӀуш, ду хаьий шуна, гӀазкхий мел чӀогӀа ладугӀу и Тумсо, бац. Ду, ду. Де, цо, иза муха офицер, муха вара? Кутаев сан. Бовза бевза, законно общаться, ну, тӀехь бан ца хеза хьуна, ты слушаешь, Тумсо, де боху, а? Вот, да, так бывает, видео смотрю. Шаьш чӀогӀа ладугӀу бац, сан, как сказать, бала белла, уьш даже ладугӀуш берш. И Тумсо ца леш, бег леш бу уьш. Короче, да, ду, ну, хаттарш ду цара соьга, иштта хьанга ву, ву, движение лелайо цара. Так, Тумсонок ву. Я, вуй церан лацдоьхча. Шавигмис лацдоьхча болуш. ФСБшник, агент. Переобуваться дийр ду, ца моттар, сон цо хьала дуьйцуш, ца гӀертало. Вообще, да, это. и земля ма ю цигахь полный рост. Хила, оцу. Дера, хӀунца кегош дерг хьалха санна цӀенош лелхийта а ца дезаш. Цхьа а объявлять дайта а ца оьшуш, Ходорковскис. Уже гойн хӀунца дӀадуьйцуш ду-кх аса дуй. Вот видите их, бохуш. ЧӀогӀа болх бо цара на пару. Кутаев. Алла, нах Ӏовдал белахь, йош хьекъал долуш хиг бара-кх, наверно. ХӀара хӀума ца готтехьа вай адамна. Ӏовдалнаш бой, Абак. Дуккха хӀума бой Ӏовдалнаш. И дӀакхочу хьуна. Иштта мел дерг кега а дина дуй, эцу Удуговий йош санна дӀакъайла а йолу цхьанхьа, ю-яц ца хуучу охьаховшах ма ю уьш. Дела. Царна хӀара дӀакхайкхош долу ду пхи шо. Кхин хьалха дерг-м хӀун дийр дара. Чекх ца далийта, вайна тӀехь ду аьлла хета суна, Булат. Цара-м шайн луъург хьадийр ма дуй. ХӀуманах хьожа йогӀуш бац и нах. Вайна тӀехь дуй, чекх ца далийта, собар дел аьлла, катоьхна цунна куьг схьа а лаьцна, иццехь гучуваккхар вайна тӀехь ду. Вай Ӏад тӀахьама цара хӀуъа хьадийр ду. Да ты её тапча, вот, рюка, чах, телевидение, мо я это. Санчо, Санчо, ша хӀун дийр ду гойчу гири хьуна хӀокху дуьйцу, ша хӀун дийр дара, шега хаттар дара. Просто вожа. Хьажар, хьажар со. Ша хӀун дийр дара бохуш, а потом ван хӀун деш валера. Цинца ван, ван. Подмерстика пакостный вуй бохуш, обсуждать дина ван. Яра ма ву цул чӀогӀа цу метте чу кхача хеташ. ХӀара цхьана лартӀа дац хьуна, раз дӀа иккхина, хьале шару, дӀахӀоьттира, кхетий? ХӀокху шечун чу ца кхоьссина, кху вукху шечун отдельно кхоьссина лай. ХӀара шаьш хьавелира, дац хӀинца. Ша гучуьйр вац моьттуш дина цо иза. Представь, Санчо, хезий хьуна? ХӀинца ша хӀун дийр сразу йист яьккхина, тхо реза дац, тхо ответ дӀа хӀунда ца дер? Ай, да, да, да. Иштта лицемер. Чекхъяла, Василий, веза Булата йист луш вара сан, кхидӀа хӀун ду? Дика ду. Лёг, Лёг, хьуна хезирий, Лёг? Аса хеза йоцу, цуьнга шолгӀаниг Ӏаяйтина, цуьнга ладоьгӀуш хьалхавеш. Цунна луьйш Ӏийнарш бац. Ахошан, цуьнца ери вари бу. Дела, хӀара лаа дац хьуна, цхьана хӀуманца хӀара цхьа а доцуш дац хьуна, хӀара кхана юкъахь сразу сацийна дац, дӀадехка, Дуьш ди Алла мостагӀа ву аьлла, гуй, ягӀойтуш дац, бухун. Цунна хьалха олуш хӀума дац, я ещё раз приду бохуш. Гуй хьуна, прощаться деш. Да, да, да. Ца продолжить дийр ду вай общение бохуш. И Кутаев хӀокхо иштта хӀун дан деза, Ямбулатиг муха ала деза, тӀаккха цара муха ответ дала дезара аьлла. Иза, тӀаккха хӀокхо дала ответ дацара иштта, никакой постели, я противник этого, закончите, права соблюдать дан деза элира хӀокхо, да, мел хаза хир ду, хьан? Нормально хир ду. И важа разговор чу кхосса деза. Буьйхо буьй, там, лехо, ва, ша егга бех вай, там ша. Титар шит, титар шит, ну, куда это? ХӀокхо гӀон чу туьйра конкретно хӀокхо. Дечваш дац, вай деш. И тахана цхьа сийна точка болуш, и вай хӀоттамайна дӀайоле цхьа накъост вари чу иккхина волу. ДагадогӀу? Цхьа точка болуш, цхьа сийна. Аккхоьссина кхай первый сразу. Иза сийсара цаьрцин чохь вай, серниг вари. Кху чохь вай цара хьавайта Ӏаш шайги. Хьавайта, ну, юха яьккхи, короче, йо, и базар аьлла, а чу кхоьссина вари. Сийсара цу чохь къамел деш хилла гу, цаьрцин. плотно шайн группеш бу кхеш, и захватить власть, главное там, а все остальные дальше уже пришли и подчинились боху, да? Это группа. Любыми путями, да, шайн очередь бу кхе. ХӀумма, да, вот цунна лелийна, вот это цигван бохуш. А потом деш долу къамел дац. А до этого дина къамелаш дуй-кх. Яхта и уродши ше. Ибрахим, хезий хьуна, Ибрахим, маршо. А, эса. Навальный муха лаьцна бахара цо ша? Цхьа 50 на 50 расчёт дина тӀелаьцна ша бахара цо. Бахара дера, чӀогӀа боец, ну, де, минца ю иза. Буа, тума ду цига, муя, могшал. Дац, маршо, дика вахийла. Дика ду, Дала бу хастам. Ибрахим, Герой России сарча гама гина, гини? Булат, маршо, да, дика вахийла. Маршо. Маршо ду шуьга массаьрга. ХӀун ду хьал, могуш дуй, могуш? Лар дуй? Маршо. СМ. И со вара хьоьга тахана, Тумсо, цуьнан боза безамана дӀаваккха аьлларг со вара хьай. Чохь суна и хезна яц, ахь чу кхоьссина, гина яц суна. Ахь со агент дӀаваьккхи полностью. Со вара хьуна. Вари, бехк ма билла, да, син со вара, со вара. Со вара, цуьнан боза безамана аьлла, ерас ме дӀаваккха аьлла. Цо чӀогӀа къамел дира, эс чӀогӀа бахьа, жо ладуьйра со. Дела, и пайда да. Ибрахим, сарча хьажа, Герой России юха лаьтташ вай накъостий. Представь, вице-премьер с первых дней войны тӀом бина. Короче, с 91-го года. ТӀеман лелла тагга, и компания, ага. Векхонна, атаман, ну, кхета, проблема. Представь, Герой России, ну, дукха нохчий байна те, Ибрахим? Ибрахим, дукха нохчий байна те, Герой России? Дела. Не точно. Биргат, Жовгъаран, биргат, Жовгъаран тӀехула ракета яц, и разрабатывать йина гамац яц. И биргат яц, Ибрахим, Шевченко, и атаманши, район тӀехь дӀатоьхна йолу, хӀун аьлла, Россия аьлла, дац? Дела лакхе дела. Представь, вице-премьер ведда дӀавахана ву-кх Нохчийчуьра. Беженец ваьлла. Беженец ваьлла вац иза, шен бала дӀавахана ву. Ибрахим, Ибрахим, масала год ду? 97-й дала, 8-й дала, иштта, ну. Да, и первый тӀом дӀабаьлла хан ю-кх иза. И первый тӀом баьлча хенахь ма вуй, дӀавахана Москва. ВДВшникаш дерг ду хӀинца хила дезаш, уже хьадайтина мац суна. И шениг тӀеваьллина, дика ма дара, герой дважды хир ву хӀара, дац, 100%, шозза. Я цӀа даш дур ю аьлла яхьа, дац. Нет, цунна дита, дита, и дита, вож къоман сий аьлла, цунна сий дӀадоккхуш, ас мидална еллера цунна, хӀун мо еллера цунна. И хӀун елла, хьан, Ибрахим? Мило, и хӀун елла, и баккхал шай. И оцу юкъа вайта уже догӀа дуьйна кечвеш хьан вайтина, аса и пасехь дац, и дирекцион конкретно нохчий притер ву аьлла, и чӀагӀвеш дац, къоман сий медаль йолуш, вообще чӀагӀвина ду, иштта дӀа чу теттина, точно нохчий представлять еш вара аьлла, чӀагӀвеш вайтина ву, елла ю-кх, кхин цхьа а ма дац. ДӀатийна Закаев цхьаъ, ца го, так, дӀатийна хӀорш шина ду. Закаев схьа ала дезаш ду-кх, къоман сий дӀадоккхуш, аса мидалий сий дӀадоккхуш, елла ю цунна, муха елла ю аьлла. Суна и сий дӀадоккхуш, аса къоман сий аьлла йолу, сан мидалан сий дӀадоккхуш елла ю-кх иза. Ибрахим, тӀаккха и Жамбулат Сулеймановс и статья, и начало гина, Путин никогда не был демократом, аьлла, заголовок. Меритократ, молодец. А, суна, фу, тӀаьхьа вац. ХӀинца хӀара хӀуманаш дац хӀинца, и цхьаъ ма хууш доцуш хилла кхо хӀитталц хӀинца дац. И Путин меритократ хиллачух тера хета-кх суна. ХӀокху зудчун шеллам и гӀазкхий ас уважать бо, ИбрахӀим, да? Уьш шайн паргӀата, шайн махкана дуьхьа бевлла, шу хӀорш хьакхарчий, вообще дӀайоьллу шу кхуш, да? И тумсик, и сан ответ луш шайн. Ларвала гӀерташ дац, и так, пропетлять дан гӀерташ, оцу метте баш пасет чу эккхарш лелаш ма вуй. Ву де кандидат ма ву, иза и партий, иза кечамаш белш дуккха хан хилла уьш болх беш болу. Они ещё до вторжения, хӀокху чохь шайн агентура яц, я Путинца яржийна, да ещё до вторжения хьалхе дуьйна яржийна и агентура. И гӀазкхий хьалха ма хиъна, полностью и бага екъалуш дӀадоху, хи тӀе бетталуш, ши бӀаьргаш уьдуш, дац, оццул дӀайолуш. А хӀинца вай хӀинца вопрос делла, дӀаяьлла туда-сюда, денний-нанний деттар дара. Дац, оцу гӀазкхичо делла ду вопрос дац, примерно. Вай карикатура йилла мегаш яц, чи, дац, хьо реза вац, бусалба пачхьалкхе дӀаволла веза, юха ша иштта олу аьлла гира шуна, законаш реза дац иштта. Бусалба пачхьалкхе дӀаволуш, да, Къуръан и суннан ца бахара, захватывать деш, цхьа правительство, парламенту кхаж дац, кто захватил власть, всё, подчиняются, ца бахара, ца бахара? Им ца бахара, дуккха меттигаш елира цунна и ала. Дукха шина сахьте подсказка еш Ӏийра, Коран и сунна ала, Коран и сунна ала, тумсо бохуш, ца элира цо. Кутаевна дийцинарг дарий цо, тӀаккха хӀинца дийцинарг дацара Кутаев, цига вахана метте пайда боцуш а волуш, баккхийнарш буй бохуш. И вообще чӀогӀа ю, я? Ю, ю, ю. Уьш, да, нийса дӀа ца олуш боху. Ша вахана шен хӀун ца элира? Ша дӀавахана шен хӀун ца элира? И Кутаевна чӀогӀа подарок йо хьуна и видео, вовшахтоха, чӀогӀа подарок, йоккха подарок, да? Иза цунна, мила вара, Жамбулатина. Йош ма бу, цунна меттах бахьеш, цунна метте. ХӀин да, ватаг, да хӀун ду те оцу чохь дара? Яра ма ву цунна меттан чу яккхеш верг. Ас, со хӀун тӀе хӀун дан дезара, хьан хӀун ду? Отелехь швейцараш ца хуьлу, да, неӀаре лаьтташ, да? Иштта хӀума шу дӀахӀитто безаш бара, Дала сийлахь, постоянно неӀарш йоьрш, да? Давай, цхьа искусственный интеллект нарисовать дан дӀахӀиттабайта пьесига неӀарш хьаьжаш, швейцараш бац. Очередь хӀиттар лаьтташ. Вопрос на таком. И Турция хилла ду, и до Будулаки плакат эца ара а вел. Герой нации бохуш. Движение лелар тешцо. Рамштайн, и тахана иштта и ЛДПР иза вопросан ответ луш гира кхунца вай иштта, против ву, церан чӀогӀа хьийза, иштта, церан праваш защищать ян еза аьлла, иштта жоп делира, цо дагадогӀу? Да, да. Хьай. Сийсара, короче, хӀара результат со шен дицделла. Сийсара Кутаеве, Жамбулатце цара иштта ответ муха дала деза, и шайн вопрос делча. И тайпа вопрос делча. Ша хӀун дийр дара? Хьайла. Со уьш вай еш, со уьш кхин дӀаяккхийта, ши дӀаяккхийта, ши дӀаяккхийта, чуьра. Радио маршрут тӀе яийтина аса. И хӀоттийна Рамштайн. А, хӀинца дӀахӀоттийна цхьа видео, пару секунд гайта. И динахь чӀагӀбаьлла болу бусалба нах Европахь болу ша берш юха шайн махка дӀабахийта беза бахара цо. Бахара, Булат, ша иштта аьлла бахара, реза дацахь дӀагӀо аьлла. Муха хета? Лер, вон хӀинца оцу бусалба бу бохучара дӀакхаллийша, вон. Алла. И Сирия бац. Цара диннарг дан деза бохуш бацара уьш цхьаъ. Джамбулатар бу буй? Суна гуш яцара. Суна ца гира. Не видно было. Францехь и учитель винарг. И цунна плакат а дина хьала а айбина дац. Мы последуем за тобой, пророк, бохуш. А Шабалкин норма цунца ру. Шибабай? Масала, хӀокхо хьовсалаш хӀинца, Кутаев оцу ЛГБТ-ца аьлла аьлла. ДӀаваьххи цара цигара. А хӀо Джамбулат воккхар вац цара цигара. Получается, Джамбулатти баха дезар дуй, тӀаккха, ну, ша реза ву оцу тобанна баха дезар дуй, цунна тӀаккха и хьамо аьлча, вогӀан ас цигахь аьлча, вайна цунах пайда бу я зе ду? Цунца Джамбулат чу вахча мо, вот, а цуьнга лур ду аьлла хета суна и хаттар ца. Ой, и билгалдаккха деза иза, нагахь санна цу юкъахь хила йиш йолуш вац и саг, оцу ЛГБТ-н реза и вацахь. ТӀаккха нохчи цу юкъахь хила йиш яц, тӀаккха хила йиш йолуш вац. ТӀаккха цкъа дона, дӀа а кхайкхина, дӀадерза деза тӀаккха. Нагахь санна цунна бехкам буй условия участия. Это обязательная, ну, поддержка, лояльность к этому движению. Ну, значит, вай меттиг яц иза тӀаккха. ДӀа хӀунда ца олуш, чёткая позиция, дӀа хӀунда ца олуш, реза дац, ткъа къоман тӀе хӀитта долуш дац, Америкехь даже UFC юкъахь лечу волу цхьа боец, цо и дийр ю, тӀаккха и цхьа видео и дийр ю. Америкехь. Шлаг дая. Чёткая позиция управления. Хьахетарехь, и чёткая позиция дӀааьллачул тӀаьхьа, пасехь вуьтуш вац. Кутаев ма тӀаьхьа гина вац. Цхьаболчарна дезо хета и пасе царна, ойла хилар оцу пасе чу ваха. Йиш хилар. ХӀинца чу ца дохуш Ӏийна бац, уьш дохуш шу бахана. Ва, хӀинцалц, хаза дуьйцу хьуна. ХӀинцалц хьо диканиг я юуш, дика йолу машен хьокхуш, даккхий цӀенош чохь Ӏийна а воцуш хьуна, хьо хилира аьлла тахана, я хьайна кердеанчул тӀаьхьа, масала, деза ма деза хьуна. Хотя иза, конечно, аналогия так себе, цигахь цхьа машенаш, цхьа, ну, квартираш ма яц церан. Ну, доккха хӀума хета царна хьахетарехь. Иза масала оцу Кутаева. Ца уьш гучудаьккхира шуна. Кхета веза цу динчунах. Оцу пасехь шен йолу меттиг, ну, оццул чӀогӀа доккха хӀума хеташ хилла-кх цунна. Шен сий, ша долу хӀума а дона, дужа а деш. Къамел дан кийча хилла-кх иза. Ша и чохь витчахьана. Вита ца вита боху иза. Дика ца вита. Хин цхьаболу наха цхьа комментарий яций да? Яра Абу-Бакар ву ма цунна, Янгурбаев, церан воккхаварг Абу-Бакар вуй? Вот цо дина долу къамелаца реза бу цара. Цуьнан комментарий яцна, хӀокхо дина долу къамелаца цхьа, и цо аьлла доцуш санна дацара. ХӀокхунна къамелан реза боцурш Кутаеван реза хӀунда бац боху, ну, нийса боху. Царна тера. Не, шайтӀа да, вот тагана а хӀума олуш дац, а кхечанхьа ала ца деза боху, а критик еш, чуьйта массарна цхьатерра еза, хьоьца варе, я кхечунца варе, доцча, нийса доцург нийса дац, да, боху. Шеко яц цу тӀехь. Уьш нийсо еш берш бу, теория он, да, еш, дӀаяккха йиш йолуш, дӀаяккха йиш йолуш. Нагахь санна иштта стаг воцчу, шайтӀан юкъера стаг воцчу къамел дина. Я и стаг тобанна юкъахь хила йиш йолуш вац, я цунна тобанна юкъахь верг, но иза верг ву. И къамел, иза чӀогӀа галдаьлла къамел ду. Я, 71 оправдание лахара. Дела, оправдание лах, тобанна юкъе дӀаваккхий. Цара тобанна юкъе дӀаваккха веш ма ву, ара вуй цара? Тобанна юкъахь вуй. Де, ву дера, ву дера, как раз. Иза цунах дон, я топ, цо бохучун тӀехь ю бохург ду иза. Ce week-end, le match est en Écosse. Attention, on peut pencher. Oui, mais sans frais. Avec Revolut, pas de frais sur les retraits et paiements à l'étranger. J'aime. J'aime. Les choses faites à la main. Les escapades en vélo sans В теории он мог размыть этот вопрос и ответить, сказав, что все проблемы сегодняшней Чечни из-за России и так далее, амма цо ша церан бага ваьллира, и они его схавали. Не, цигахь размыть ца, ас он иштта нисса дина долу хаттар, размыть далур ма дац, нисса хьадина долу хаттарна, я ма-дарра жоп дала деза, я суна оцу хаттарна жоп дала ца лаьа ала деза. Тахана вай ладуьйгӀирий, дагадогӀий шуна цо дина долу къамел? Хьалхара интервью дина долу къамел, эццехь, обходя острые углы, хӀума далур дара цуьнга. Амма шолгӀа и цара хьаваллинчу хенахь эццехь цхьана агӀор размыть далур доцчу агӀор хаттарш ма дорий цара цуьнга нисдахь. В лоб. Иштта хаттарна, я жоп дала дезар, я дон суна жоп дала ца лаьа ала дезар. И къамел нах бу уьш, хаттарна жоп дала ца лууш. Хепар доцуш, хьалдаьлла те, я котам галбевлла те, шу ду те, цхьа дам долун цигахь. Оцо нормально жоп ма делла, кху жоп дарий боху. Шен хетарг дӀа аьлла. Хетарг дӀа олуш тӀедеана, дӀабаьлла боху боху. Янгулбаев Абубакро дина долу къамелана реза а боцуш, амма Кутаевна бехказло луш а нах бу буй. ХӀокху шакаллехь, хӀокху шакаллехь. И вукхо хӀума дина, къамел дина доцуш санна, нет никакой комментарий. Ну, Янгулбаева дина долу къамелана полный комментарий. Странно как-то было. Эцу Сирича санна хьекъалца пачхьалкхехула цхьа а динарг дан ма генахь дуй вай нохчий. ХӀун къамел ду Янгулбаев Абубакар динарг схьадастийша, ца хууш, ца кхеташ нах бар ладугӀуш. Цо, Кутаевс, Кутаевс-м ниссан хаттаршан, короче, Кутаевс дина къамел ду цо динарг дон, амма цхьа чӀогӀа дон хьа а достуш дина-кх дон. Цуьнга Абубакре хаьттинарг хьан кӀант, масала, царах ша ву аьлча, йо, ЛГБТшник ша ву аьлла, хьан кӀант ву аьлча, дон, ахь хӀун дийр дара? Ша иштта чӀогӀа. ХӀинца, Булат, тахана и ладуьйгӀира яц хьуна иза, я ЛДП вопрос деш, хӀокхо иштта, хӀокхо вопросан ответ муха гира, ван гира? Дийр, дийр. ЛадуьйгӀуш вара. ЛадуьйгӀуш ма вара. И ша дерриг а сан тӀехь хир дуй хууш, гуш, хьал нада ма ду суна. Сийсара хӀокху хӀара къамел дечу хенахь, хӀара уже тестах чекхваьккхина хилла хӀара, кхетий, оказывается. И чекхваьккхина волуш ша деш ду хӀокху къамел. Вот, кхетий? Эхь ма дац церан, цхьа грамм эхь ма дац церан. И шен вопрос ша ответ ца лам ца бара, ца бара йохо тахана ладугӀуш. Церан права защищать еза, церан маьнгаш кӀелхьо лела, иштта ша дадаврет ца до и гӀуллакх аьлла, дац полностью, дац хӀокхо поддержать ма де, поддержать. Иш бу шуна. А вуьш ша сийсара дуьйцу и вопрос дела, чуьра арадолу деза, со чу гӀур ву шуна, иштта. Шайта юкъахь и финишный старт ю кхакхана, дац? Цигахь до вукхара чу вахийтинарг бе, Ходоро чу вахийтинарг бу, ош по очереди чу бохуьйтур бурш бу. Каждый раз за нохчийн къамица Кутаевс муха бехде, Сулеймановра кхин боьха бехдийр ду, кхин боьха гучу даьккхина. ХӀокхунна кхин боьха дийр ду, юха тӀаккха. Следующий раз нохчийн Нохчий чу веача, вогӀучу хенахь, оцу ПАСЕ чохь болу нах бац цара, дӀабахара уьш нах шайн. Уьш вообще кхин тхуна бала ма бира, всё, тхо кхетта положениех. И алийта, я шайга движение. Кхетий? Шайн болх беш бу-кх. Кутаев хьалха чу вахарчий, ма ву яра мечтатель. Вопрос. И вопрос кхеран хӀунда луш ду, кхетий шу вообще? Я шу юхуш, дера кхета. Акхаро, иштта вай, кхин иштта нах бу уьш. Вай, иштта. И ду, они именно, и хӀума ма ду цигахь, Францехь коьртачу дахар, Францехь коьртачу дахар. Вай, уже Ӏа а хайна, Ходорковскийс дуьйцуш ца хеза хьуна? Яра ситуация. Вай гичи, это шайн кӀелахь биталаш уьш Ходорковский, шайн цхьа а дӀадолу, шу вообще кхин бала ма бе олуьйтуш. Дукха хета, зама дац. И хӀорш очередехь бу каждый раз. ХӀинца следующий, хӀинца сийсара кхоьссина ю и статьяш, аса хьуна яйтина Ибрахьим цара. Дац чу, хьо Тариев подключить вина, кхин вег вина. ХӀинца следующий бохуш, хӀорш болчу тӀера ду, шведский цхьа ву. О, бар, не говорите, что не предупреждал. Точка, да. И хууш хилла хьан, оказывается, и гӀуллакх Ибрахьим, кхетий? Тхуна кхидерг хаьа шуна, хӀокху чохь дийца. Шуьх дерг дац, дика ладогӀале шу положение. Иза просто шуна удочка яра шуна яхийтина. Сулейман, хьоьха, Сулейманов, хьо, Музаев, Закаев, кхин бид баьлларш ду шуна, шуна хаа ма хаьа дуй. Чу ву шу? Аша нохчийн къам юьхьӀаьржа хӀиттош долу хӀума, шу цхьа боьха юьхьӀаьржа ца хӀиттахь, дуьсург дош дац шуна, шу хӀуьттур ду, шул хьалхарнаш хӀиттина, шул тӀаьхьа богӀуш берш хӀиттур бу. ХӀинца уже цӀенош лелхийта а деза дац, Путин санна, кхетий? Цхьаннахь чу лелха а деза дац, уже оцу хьа а вайтина, ахь ма бохху хӀора къоман сий аьлла, аьлла, хьан веано чу вайтина. Вот он же говорит, вот я, не говорите, что не предупреждал, бах цо. Ма кечам хӀинца дуьйна бац, вахула шен. И Цхьа кехат дайтина хьуна, Букерев. Всё, хьажал. Ты лички чу яйтина? А, типа. Ас нахе ладугӀуш лелаш нохчий бу-кх. ДӀагайча шайна, дӀадийча шайна дац. Оцу нахана тӀаьхьа бевлла мо лела суна ца а сон. Макалал тӀаьхьа бевлла лелаш, тӀаьхьа бевлла лелаш берш бу-кх, блин. И ма ю царна штамп ставить негде, блин. И Шевченко а цу юкъахь хиларна, тут, по всей видимости, Кутаев то же самое вот в этом исламском государстве проект, в этой уголовный кодекс Судана, он тоже там будет стопудово фигурировать. Да, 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 стопудово хила бу уьш, они там общий милицейри хилларг дац, Дугин, Мугин, шовшах кхетсан хила ма бу уьш. Не, представь, как они дискредитировали вообще наш народ, нашу государственность. И до того им удалось бабуинизировать вот наше общество, что даже вот ца кхеташ, ша дагиш ца, вроде очевидно ду, но и бабуинизм, и цо иштта как бы затуманить, и цу чохь йисина цхьа кусок, и цхьа мозг чохь цхьа, черепушка чохь цхьа кусочек мозга там. Затуманенный ю, иза цхьа суьркаме йоцуш. Хьал дукха хьалхахь дийна дахь цу юкъе а кхаьчча, хӀинца уже всё, кхин задний ла, къайлавала цхьанна а агӀор йиш яц церан. Приходится уже цара де аьлларг деш лелаш бохуш. Ца вахь, вала дӀавохко аьлла. Кхерина кховш, одним словом. Дуьххьара чу воьлхуш, шайн законно чу вахана, нажиться, шаьш дагадеъча уже дӀаваха, вахийтка ма вац. Всю задачу надо до конца выполнить. Потом. Але вай къоман, вай хӀунца. Молодёжь, цхьанница хӀунца кхин бала а боцуш яра вай, цхьа жима баккхий берш хотя бы. Ӏа аьлла, цхьа дош аьлла, хӀумма олуш вац-кх, цхьа дийна дегӀ ду. Кху чохь вай доцург дуй? Ну, там, по-видимому, вот этот Шевченко, они вместе идут, понимаешь? Если они исламизировали наше общество, они тоже как бы одна команда с вот этой действующей гэбнёй путинской, которые... 100%, Ибрахим, важа яра, Дугинний ош хьалхе дийна дӀа ма ю церан команда. Шевченко а хӀетта вара, велларг мила вара, цхьа вийра. Это уж от начала уже, по-моему, одна бригада. Советский Союз йохале дуьйна дӀа бу уьш. Да, Советский Союз йохале дуьйна дӀа бу уьш там. Цуьнан а къоман сий елларг Закаев вера, мила вера цуьнан а къоман сий елларг? Закаев ву, кхин дуккха ма яц цуьнан елла. Я, да, иза хӀунца вообще хӀума олуш, гучуволуш, цхьа хӀума деш вац иза. Зеро. Представь, ма ву цаьрца. Представь, хӀинца вот, воккха воин ву аьлла дац. Каждым днём, да, он бина вуьйр аьлла дац. Железнобетонный, железнобетонный, юкъе, да, кхин цхьа, да, и вот, Ткъа Ламаевс дийцарг дерг хезира хьуна, цуьнан къоман сий хӀун елла, хӀун дина аьлла елла, дӀаволаллалц видео гиний цуьнан цо? Гина, гина, фейк ю, кхахьа ду аьлларг хьалаяьккхи цо, да, Масхадовс. Иза А, эккхи. ХӀун кхуьйсина те хӀара, эккхина те, хӀун хилла те? Представь, цара полностью Польша, зеро, царна гучу а ваьлла, йо и спецопераци, и мила вара, Макс Шевченко, Макшенко, ша ерг юкъа а яха, Даудов юкъа а яха, йо жӀов тоьхна. Да, да, да. И ловза, представь, и Йоккха спецопераци. Да, дешай, кехат. Со чохь вац, новкъа ву со. ХӀун кехат ду и доьшуш, тхан хьабаьлла соьга? ДӀадоуьйту хьуна, Ибрахим. Со у цхьа нах бу кхузахь. АллахӀ дуьхьа дӀа аса. ДӀавала, дӀавала, Ибрахим. ХӀара къаьхьа ду, Ибрахим. ХӀара къаьхьа ду, хӀара вообще, хӀара вообще дийно, дийно, хӀара вообще кал бу. Яра а Къуръан санна кега мел даа хьан гучудуьйлуш ду, ба? ДӀавала, хӀара вообще боккхур бу. Ца, яра эгга вай дӀагойтуш ду яра, хьо стаг вуй те? ДӀавала, дӀавала, хӀара кеш кур даьккхина, хӀара кеш кур даьккхина, вообще. И чӀогӀа яздина. И цо Ходорковский чул а чӀогӀа ларвеш ма ву и, зеро. Ой, важная персона. Представь. Ходорковского Путин тоже не просто так живым выпустил, он отрабатывать должен. Так, дӀадоьшуш ду шуна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмилла. Обращение президенту Польской Республики Анджею Дуда. Господин президент, на территории вашей страны проживает известный российский блогер чеченского происхождения. Российский? Российский. Собар дел, собар дел, сан наушник вахар, уже Аллаху вайшта. Российский точно дуй цигахь, достоверно. Ну, ламаз есть, ламаз есть. Дика ладогӀалаш письмо. Так. Бисмилла. Собар, Ӏали, батарейка ю шуна, ваху ноль тӀе. О, ноль, батарейка ноль. Джеймс, ламаз кер дац 100%. Хи и со хьаллатехь. Собар делаш, собар делаш. Секунда. ХӀун элира Абу Кирилл, Хьуна атакина бара аса полностью. Российский блогер бахи цо точно. Да. Российский блогер, ну, я. Российский говорит, я ба, боккъала. Не ошиблись? Российский. Да, да, да. Хьажал, дӀайоьшу. Обращение. Бисмилла. Обращение президенту Польской Республики Анджею Дуда. Господин президент, на территории вашей страны проживает известный российский блогер чеченского происхождения Тумсо Абдурахманов. Из-за конфликта с властями, структурами, вернее, властными структурами Чеченской Республики и вменяемому ему по надуманному поводу уголовного дела, якобы за его участие в боевых действиях в Сирии, он вынужден скрываться в Польше. Будучи уверенным в своей защите, что он в демократической европейской стране, где простой электрик Лех Валенса мог стать президентом страны, Абдурахманов возможными способами стал освещать события на Кавказе, в том числе и в Чеченской Республике. По непонятным нам причинам он не нашёл понимания со стороны властей, властных структур Польши. При всём том, что он не нарушал никакие законы вашей страны, в последние дни идёт тяжба Т. Абдурахманова с МВД Польши, которая пытается депортировать известного блогера из Польши. Господин президент, я обращаюсь к вам и уверенно могу сказать, что выражаю мнение сотни тысяч людей, и в том числе и граждан Польши, с просьбой взять под свой контроль дело Абдурахманова и защитить его в соответствии с демократическими традициями вашей страны, предоставив ему политическое убежище. Президент Ассамблеи народов Кавказа Руслан Кутаев. Делахь, Санчо, ма даккхий хӀумаш дуй уьш, дуй? Число, дату, дату. Лакхахь йо. Ага, тут печать. Democratic Caucasus Assembly. What? Что, что, что? Чё, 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 чё? Чё, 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 чё? Ай, да, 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 ох, да. Democratic Caucasus Assembly of Peoples of the Caucasus. Ассамблея народов Кавказа. Чё, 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 чё? Иштта гӀуллакх дац, Аллах, худа демократический. Юк. Типа халям-балям. Это чё такое? Демократику. ХӀорш демократаш хьалхе дуьйна вай дийцина ма дай, хӀорш хьалхе дуьйна тхо дар бу аьлла. Дуьйцур ду аьлла кхара. ХӀорш хьалхе дуьйна бу демократаш, ещё с тех времён. Мы даже не знали, что демократ. Понимаешь? Собар. ЛДПР ю бах. Демократия — это как бы ЛГБТ. Да, да, да. Путин никогда не был демократом, аьлла. Юкъ, кстати, заголовок, тахана Джамбулат Сулейман. Ва Путин аьлла воккха демократ ва ма вац цига. И российский блогер ву бах цо. Да. Где? Уьш шадерш ма бу россиянаш, зеро. Уьш никто не, тахана оцу, цу ма бара, рублёвая зона, шайг. То, что, да, я фотки тоже вам покажу, бисмилля. Чтобы там видели. Та, сарш айо Герой России, айо Булат чохь ву йо? Так, вот фотки. Вот наш фраер сидит с Шевченко. То есть Шевченко, когда с Тузиком связывается, его раскручивает, это уже понятно, да, что там происходит. И здесь вот главный казак. И танец, и раз говорит, интервью йоьчу волу. Иштта ЕСПЧ сотрудничать хӀунда до аьлча, и цу хенахь, и цара сотрудничать дечу хенахь, цигахь главный мила ву хаьий хьуна, Шевченко ву хьуна ЕСПЧ. И хаьий хьуна? Юха шаьш кхин баш сотрудничать деш дацара, и вопрос сиха дӀадаьккхира цо. Да, при президенте Российской Федерации по правам человека. Гуш дац хьуна сурт, Ибрахим, сурт гуш дац хьуна. Вообще гуш дац, да? Цхьа а дацар, дацар? Вообще цхьа Ӏаьржа ю суна, шуна цхьанне гирий? Ага, ца гира. Ибрахим. Гуш дац. Личный враг Путина ву хӀара, 91-го года тӀемаш беш, керча а керча, соратник Дудаева, Яндарбиева, ша верг соратник ву, ша хӀара, представьте себе, Герой России ву, Шевченко ву, шен чохь Ламаз кхелахь доцуш, Абу Кирилл. А, гуш я. Российский блогер. Чеченского происхождения. Ой. Ца го. Полностью атаки на он. Представь, даже Telegram запороть йи-кх цара, и знаешь, чтобы мы не могли. А, всё, это он ещё съемет, нет? И Рамштайн тасай, что общий чуть-чуть. Вот, вообще, я хочу зайца, вообще, я хочу, да. И села, мы, вообще топорно, да, цхьаннех ца хета, я цхьаммо иштта тергал дийр дац аьлла, да, ци хьалха сан чекхйер ю аьлла, хьайгӀайтина ма ваьлла, вен. Хета, хӀокху хьо нах, шу меттиг ца девллехьара. И хин ца хуур долуш ма дац аьлла, хета. Да, и юха единственное объяснение, что они надеялись, что чеченское общество будет молчать. Да, да, это у них прошло несколько раз, и сейчас тоже прошло бы. И кхин хӀара хьала уьйр долуш стаг вац, никто не посмотрит. Вай 97-м году уже в России признать дина ду бохуш, целый къам яха дина дӀа ма бахана, хета. Цхьа признать дина ма дуьлча. Вай хӀинца бен вайн уголовный кодекс суданский хӀинца бен хи гина ма яц. 97-й, 6-й год, да, яц. Через 30 лет зеро. Представь, уголовный кодекс вежин кхой. Да, и то маликитского мазхаба, где разрешено жениться на дочери, которая рождена от прелюбодеяния. Дела, Рамштайн, хӀокху чуьра по конкрет суна гуш яц, шуна гуш юй? Гуш дац. Гуш ду, гуш ду, гуш ду. ХӀунца-м гуш ду, хӀунца гуш ю аша. Перегрузить е чат. Лакъад джаакум деш цих. Хьалсо Герой России ву, юха, личный враг Путина ву хӀара. Кхетий шу, тӀехьа яздина хьалсо, хьуна доттагӀа ву хӀара, Герой России. ХӀа кхо нахе леш я Герой России. ХӀокхунниг къайлаяьккхина ю. ХӀокхо мел нохчий байна те, оцу чохь тӀеялира, оцу чохь болу нах хьовсо. ХӀорш бу, хӀорш представлять беш ву хӀара типа. Горский ассамблея ю аьлла, куркий бош. ХӀара казакаш бу, до Шевченко ву, Максим. Нис оцу Кутаевна тӀехьа лаьтташ ву шуна Шевченко. Айо. Ну, хӀинца прикинь, Марина Шевченко, когда с Тузиком на связь выходит, там уже понятно, что это одна связка, да? Подписать деш ду, Ибрахим, кехат хьайолу подписать деш ду. ХӀара хӀун кехат ду? И 100 тысяч подписей хир ю хьакхайре, да, ца хар, Европе чу тоьхна. И кехат хир ду хьакхайре. ХӀара Шевченко ву, хӀара Тузикица связе ваьккхина ву. Со просто хӀара хӀокху юкъахула цхьа лелаш йолу, цхьа дин дуьйцуш йолу, хӀара хӀума ши, вообще аса обязательно и молланаш, и заинтересованныйш ца буьйцу ас, вообще уьш цхьа ехат деш баш бац, оцу бича тӀе а ховш. Церан юкъахула деш йолу выпад ши, короче, ша болу палс, суна ца хаьа иштта цхьа. До того, цхьа как вот это всё, цхьа механизм нийса в такой ситуации, иштта. Вроде бы ша йолу информация докричаться деш, ша дерг иштта дан гӀерташ, иштта хӀума а ма ду кхуза. Тренировкаш е ахь, хьо волчу бохур бу олий, демократашца олий дац те вайна аьлла. Иза зачитать дехьа, хала далахь, да, бехк ма билла, да. Иза сийсара уже Жамбулатер сайт, Цариев, Ингушев чу кхоссийтина хӀокхара, да, царинца. Юха после этого и цунна чу кхоссийтина, юха шайнаш кхиссина, юха тӀаьхьа опубликовать дийри вай уьш, и зачитать дехьа, хала далахь. Последний кхоьссина у нас, Ибрахим. И Кутаевс яздина кехат дуьйцу? ХӀа, кхиниг яйтина у нас, дуьйцу. Собар, ца яйтина, собар де, собар, бехк ма билла. ХӀунда ца яйтина у нас? Дето сон секунда. ХӀара. Переслать. Ибрахим. ХӀинца дӀаеана. И хьо чохь воцу йийшар ас кхин цӀа оьшу. Я считаю, что эта операция ФСБ России должна войти в учебники истории. Берёшь российского чеченца ещё во времена Масхадова, продавливаешь его кандидатуру в правительство Ичкерии как человека, с которым будет работать Россия по вопросам пленных, и только с ним. Ичкерийцы понимают, что это агент русских, но все хотят спасти своих пленных и соглашаются. Украинцам, помнящим Медведчука, привет. После установки режима Кадырова делаешь из него бунтаря, фрондера, выступающего против Кадырова. Потом отправляешь его на Запад, где его в ПАСЕ проталкивают именно русские агенты Ходорковский и К.О. Тот выступает так, что даёт возможность Ходорковскому выступать заявлениями, мол, видите, что это такое независимая Ичкерия. То есть два агента российской разведки без проблем проделали самым дешёвым образом Европе простую мысль. Самым дешёвым образом Европе простую мысль: сохранить тюрьму народов. Ичкерия должна оставаться русским концлагерем для чеченцев. При том, что Кутаев имеет такое же отношение к Ичкерии, как имеет Квислинг к независимости Норвегии, а Медведчук к партии, патриотам Украины. Отдельное спасибо делегациям в ПАСЕ стран Балтии, Польши, Чехии, Румынии, Украины. Вы своим бездействием и нежеланием услышать Джамбулат Сулейманов и других настоящих ичкерийцев помогли русским от всей души и в душу. Ваше бездействие. Хьалха бохуш берш муьлш бу, хьажа, хьалха бохуш берш муьлш бу, хьажа. Шу ма, ва хьо Джамбулат ма ву, оцу Дугин ша йолу братвац цхьаьна Ӏаш, цхьа кот яц шу я? Ара шех хӀун ба дац моьттуш хир ву, Всё правильно, всё правильно прописано, и представь, пишет. Со хӀун ву ду хьажа, со хӀун ву ду хьажа, да, со хӀун шениг хӀун ма дац моьттуш ву, ладугӀа. ДӀайгӀайта. Мила ву, я вало шуна, я? Али Джамбулат. Джамбулат, я знаю. Ага. Шей и вуй, Джамбулат, да, вац, и шей, ну, гӀалгӀай ву-кх, вестна ву, вообще, кин юкъара ву. Шей и ИГИЛ яц, иза кхоссийтина. Юха сразу после этого публикация шина. Париев, Париев, Париев. Шей и шмин яц, иза до Сирия, иза бушуна, ша беге. И кинне гулуни ца гаитини, и ма йин юха сразу тӀаккха уже от себя, уже Джамбулатца шей из Швецияра хӀун аьлла, там, депутаташ, цара гӀо деш, хӀинца просто чуьйгуш гуш аьлла, уже следующий шери, и бен, полностью ца еш. Ну, короче, и тропинка яц, и колобок, вуй аьлла, и яц, уже дӀахецна дац, короче, некъ белла. Я этого, как бы, хӀинца хӀара язйина яц, и ша еге вай нохчий бац нах, сер замутнить еш деш ду шуна, кхин цхьанне еш яц шуна хӀума. Просто вай нах бац меттиг бо, дела, шу леладо цхьаьнгге ца алийта, и массаре дуьйцуш долу хӀума дац, и каждый таган коьрта чу раз-разнениг диллина цхьаъ барт хилла, дела, шу лелайо аьлла, цхьаьнгге ца хаттийта еш ю шуна хӀара играш. Это что? Массо канал тӀе зачитать еза деггем дуй, от А до Я. А, цаьрга шайга дӀагойтуш, полностью дӀагойтуш. TikTok чохь, Telegram чохь, массо меттигехь. И всем отправить надо. То есть, кто показать. Оцу Украинехь Джамбулат вовшах ветбелла дӀавахана нах бац? Цхьана и Украине цара чӀагӀвича ве, цу чу вогӀуш ма вац, и хаьий хьуна, и бен? Не, Украинера хӀара дӀа а вахана цигахь цхьаьна ветлуш хилла болу нах буй цхьа, хӀарий, Анзорий вахана цигахь цхьа дуьххьара цхьа. Цунна аьлла, мы демократы, мы цигахь уьш цхьаьна бетлуш болу нах, и Дугин, именно и хӀокхеран, Шевченко, и Дугин, кхеран команда ма ю? Ю дера. И Айсин, Не, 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 цигахь цхьа украинский церан. Царна мурадига яра иза, короче. Именно уьш тӀедогӀуш верг вара вай? Националист ву бохуш ву цхьа украинский. ДагайогӀу цуьнан цӀе, Орга. Забыл я. Айсин мотт украинский вац, Айсин. Айсин чисто русский гебнюк ву. Цига на месте вахабио. Не, это украинский. Украинер вуй те? Во, во, украинский. Корреспондент «Комсомольской правды» был он. А, вот, бен. Ещё. Бен бу. И сурч дац, бля, и сурчи, кехти просто, да, и цхьа хӀуманаш хьовш ма тоьхна, полностью церан система, ещё с тех пор хьаяхьа цара подготовка. Представь, цара мел дукха болх бина, кхузахь нах радикализировать бина 20 лет, да, представь, и малнаш, квалнаш, совет старейшинаш, цара мел огромный болх бина цара кхузахь. А хӀорш, оказывается, вай демократия, ЛДПР, МЛДПР бохуш, нахе и палвеш, хӀорш, оказывается, шайн логотип тӀехь демократия бохуш, лакхорш, муха ю там? Представь, да, он будулакшик, демократия, это ЛГБТ, это хӀун они, извращенцы, это хӀун. ХӀара вай заметить ца динехь, ИбрахӀим, цхьаммо кхиза цӀа дина дац, я дийр дацара, хӀара хӀуманца воккхала хьалур дацара, иштта чекхдер дара, иштта топорно йогӀуьйтуш ю, топорно хьалха йина цара, кхин топорно йина хьалха вай цӀа ечу хенахь. 97-й, 99-й год, вообще топорно йина, вообще цхьа а контроль йоцуш, шайн луъург хьадина. ХӀинца хӀара тӀаьхьара, хӀара хӀума аша хӀара хьал ца йина, хӀара иштта чекхъер йолуш яра хьуна. ХӀинца единственное хӀара хӀума бахьана, хӀинца хӀара хӀума вовшах тоьхна, дӀагайта, и церан и уйливать дан дезаш, и отмазывать дан дезаш, шайн боьхха цара дохуш долу ошибкаш дуй, хӀинца каждый буьйсанна раз-разный интервьюш луш, дуьйш ду и ша долу къамел, шаьш тахана боьттина пуьчаш, кхана ботта бицло царна, кхиниг бутт цара буш битта, ша биг пуьчаш бу подряд, да. ХӀунда аьлча кхин церан дийца хӀума дац. И пуьчаш бицлуш каждый дийнахьа, и разный ботта а боьттина, и минаш шайн гун баьккхина, и минаш йоьхкина, короче, цара дӀабиллина ког хӀинца мина тӀе буьллуш бу. Оцу мина тӀе уьш бохкуш болчуьра сих и хӀинца и президент ПАСЕ кхин хӀума доцчу цига отправить еза шайга вовшах. Нах террористаш бу, церан къамелаш цӀийне подкреплять деш вай дан йиш йолуш ду, вай бах-бахар доцуш, шаьш хьадуьйцуш къамелаш ду, вай дайа деза бохуш, шаьш шариатский судаш хьайогӀуш, чуделхаш, представить веш а, хӀун дина, мин дина, шариатский, хӀун дина, дагадогӀу Муса Вассерманца представить веш. Уьш вайга шайга цара шаьш хьадуьйцуш ма ду, это, царна хаза несан ладугӀуш йиш ю, зудчаш дац. Шу зудчаш, Дала мукъ лахь, аша нохчийн къоман дина болу тешнабехк бу, шул, йо, повторить ду шуна, шул хьалхарчара а бахана шуна, шоьх хуур бу шуна, шуна тӀаьхьа бохучара а хуур бу, Дала мукъ лахь. Со вели шуна баркалла. Бутос, и Ламаев бу, хӀума яц, цуьнга къамел деш, и запись ю, хьаьжира со цуьнга. Ойла йина аса цу ман. Просто ойла еш, шен махкара а ваьлла. ЦӀа ван йиш йоцуш Ӏаш волу стаг вац хӀинца, примерно, шен махке сатуьйсуш волу стаг. Цо муха дуьйцур ду? Я ничего, махка, представь, цӀахь вац, махкара араваьлла ву, шен махкана сагатдеш. Я ничего чеченского не признаю, цо и аьллачу меттехь. Нохчий долу хӀума хьаса бац цунна. Сахьекъален бац, и тайпа къамел деш волу стаг. Вай бохуш ма ду ца дукха, и чохь дуьйна, хьалеш, хьара ваккха, хьалеш сан дац, шакалаш яц, кадеча ца хуьлу, бохуш ма, я закон веш вац, бусулба, представь, Муса, и там 90%, 80% ван цӀа дукуш деш бу нах. Муса, и нах байа олуш ву, Дела войла нах бу бах цо, да, представьте. Уьш мича бахьа бохкуш, да? Я муьлш бало бохкуш, конечно, церан метта, да? Дела бойла нах бу-кх уьш. Хьакхара царна кечбеш берг мел боьхийна сан кхерам хӀума чекхдалахь. Аса юха тӀаккха боху шуна, хӀинца хьан лелош долу хӀума шаьш вовшахтоьхна. Цхьа Делан болх хила, и Ходорковский хила, хӀорш наместник шийтта бахьа. Хьакхара, иза Кадыров кхидерг моз дийр долуш ма ду нахана. И цӀа даьхкича оха гойтур ду шуна бохуш, Кутаевс бохуш долу хӀума дуй, иза гӀазкхий штыкаш тӀехьа шаьш хир ду 100%. И Герой России вара Ибрахим юххе хӀоттийна. Через них шуна тӀехьа. И ма ду церан бохуш дерг. Ша хӀума дийр. Иштта ма дер ду шуна церан, да, ца хеташ. Баркалла. Дукха дуьйцу. Дима, со дийна дийца дезаш ду, я, там, кехаш дахьийта дезаш ду цига массанхьа. Цига дахьийтина цара, аш вукхаьрга, там, по правам человека цига метте, цара лелош дерг дуй, цара цхьаъш ма ю уьш. Ега хорошие русские, ходор-модор, уьш ма ю цига, цунна гондахь уьш ерш. Просто Путин дӀаваьккхина шаьш аха уьш де, а йош уже бухкеш, ну, хьажизе акхарой ю, тара акхарой Путиниг ца сацийла, и оха сацийла ю боху. ХӀуъ дина дац оцу Жамбулатан, царна оцу журналист мичча, царна агӀо йина дац. Оцу чохь уьш болчу хенахь цхьа вопрос дала, цхьа агӀо ян еза хӀуъ дина, законно эфир йоьдуш йолуш ду иза. Хьан веза хьо? ХӀара, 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 цо тӀаккха царна хаа ма гӀай вайн царна хӀун хуьлу. Вайна-м дена деттара кхара, да, цо чул хьа, нанна, дена. Цигахь хӀун хуьлу вайна хаа ма гӀай. Ош дика ду. ХӀокхара бац ош, ветеран бац. Ош Абу Муслима вари, уьш вирш бу уьш, уьш масу бац, цара, короче, подтверждение еш хьан. Шадик хьадийца хьара, вообще нормально дика хир дара иза, авторитетно. Къайло бер, Ӏаш бу, хьаца дуьйцуш. Вице-президенты, вице-премьеры, дийна ма бу уьш. Россия баьхна сарча хир ду, кхидерг хир ду, тӀаккха Ӏад ирг 3000 доллар шаркъ суд гӀоьшта муха лора, цхьацца кисана хӀума таӀийна меттигаш хир ю, 100%, зеро, 100% хир ю. Это. Так, иштта тӀаккха. Шаркъ суд. Аллахьа долу шаркъ суд. Все документы сгорели, бал. Иди. Вот, всё, идём. Просто хӀорш къам эхь хеташ, я хьалха а бацара шуна, уьш цӀахь болчу хенахь. Я хӀинца а бац шуна, дуй. И шаьш юха бах шуна, повторять, шаьш и цӀахь лелийна долу хӀума кхин более грандиозно дац кхузахь. Проворачивать деш. Кутаева дважды герой ву шуна. Къоман сий елла ишар бу яц. Цул тӀехула тӀе дац, просто и хӀинца. И мила ву ца хууш, Закаев ма вац. И цуьнан подноготный полностью. По-моему, Герой России ю цуьнан бакъо Кутаев. Со чӀагӀо яр ву-кх цуьнан, цхьаъ цуьнан 100% ю хьуна, ИбрахӀим. Шиъ хир ю аьлла уверен ву-кх со. Шиъ хир ю, 90% ву-кх, дважды герой ву аьлла. Цхьаъ после 90, 100% Герой России аьлла-кх хьуна, цуьнан мила цо бина болу боху. Тумсон даийтар Польша волуш. Наш президент Польши Ери Важиев на поруки хьаерцийта вместе его там здесь могут убить. Его превосходительство, бо. Трон тӀе санна вахийна, цо санна чӀогӀа болх бина стаг вац бо. Юха тяжёлая артиллерия, юха цигахь ву-кх цо, всё, перебросить вина Швеция. Юха хӀун дина, мила вара, Кутаев хьалаьцна чувоьллинарг ву хьуна, хьийзийнарг, шланг йиттина бохуш, дац? Даудов подключить вина, Шевченко подключить вина. Связь йина, юха йовтоха аьлла, миллион кхин тӀе а делла, всё, посадили. Навальный подключить вина, цуьнга подписка шен бу. Егина, я егина. Да, да. Всю артиллерию подтянули. Ша егеха. Это лицемер, ара акхарой кхета а кхетта, да, цу тӀаьхьа дӀа мукъа а йолу хьале, ладу хьовса а хьовса, хӀума дай шайна хьале. Да, это. Хотя бы юкъе ца гӀерташ, шайн эца ламаш деш бан шайн, Ӏад ца Ӏаш. Да, да, Ӏад тӀера, Ӏад тӀера, да. И рабочий ассортимент чӀогӀа широкий хилла, должен признать, муьжги. Да, вай церан чӀогӀа. В этом плане они преуспели. Не, цаьрга ас хьуьнга вай бакъонан тӀехь ду, да, вай хӀара, вайнаш Ӏад аре, царна дуьхьало ялур яра цхьа а къамел доцуш. Но вуьшта цаьргахь термин ниса ма бац кхузахь, ресурс цаьргахь, полный ресурс ма ю цаьргахь. Вай представлять ца до шуна цаьргахь, дерг дац. ХӀара вайнаш Ӏад мукъа а аре, дац? Лалур. Полезный идиот буьйцу. Вайнаш Ӏийр бац сан, вайнаш вперёд паровоза ца эшча, хӀума хир дац вайчарна, хӀун дуьйцу? Маршалла ду шуьга, де дика хуьлда шуьга. Маршалла. Вайле, маршалла хуьлда. Суьйре дика йойла. Дела маршалла, маршалла ду, маршалла. Салам алейкум. До, ас дуккхуза аьлла шуьга, юха боху шуна ас. Сан Ӏаш волу эвлахь кӀант вуй, сол воккха вара, тхан школехь деш вара, дерриг вовшах тхо дойуш дара. Цхьа наггахь спортзал чу вахара, ну, дойуш дара тхо школехь. Цунна хӀума мала вахарчу баркъе гӀазкхи, а цунна хӀума ца хаьара. Цо ша цаьрга дӀа а аьлла боху ша, шуьга дуьйцу, шена хаа ма ца хаьа аьлла. Шаьш вийр ву хьо бахара боху оцу гӀазкхаша, представить дой аша, гӀазкхичо хӀокхунах вайна молла беш ву нохчийн кӀентех. Иштта хӀумаш хууш леладо цара вайна тӀехь дуй. Если что, шуна хаийта боху ас. Не, молланаш-м те беллой бу хууш дара вайна царна, шайн жалование хьа а оьцуш, шайн зарплата получать еш, машинаш получать еш ма вуй. Не, Россия хала хир ду, кхузахь пригород бан, хӀунда аьлча нахала даккха вариант ю, Россия яц кхузахь, хӀунда аьлча цхьа явно цхьа хӀума хьалха тоьхча, реагировать ца дича ца болу пачхьалкх в любом случае. Медленно дахь, кхидахь, кехат долу, всё равно реакция хир ю цунах. Значит, хӀокхара шайн дуьхьало хир яц аьлла, ИбрахӀим, топорно бина бу хӀара боху, до того топорно, церан мел дукха хӀумаш гучудевр ду, хьан? А хӀун дуьйцу? Дилакиев, дара ца воху шуна, и до депортация. Цунна цхьа йийр ю боху, цхьа движение йолуш, и одна цепочка, это, ниточка потянется, егге рухнет, это до того топорно бина боху, ма бу цара. Украине, хир яц шайн. Иноагент Ельцин резко, короче, и он спасся от депортации. Ас хьалха догӀун Теслига цхьа журналист вара, молодой волуш, и украинец хьагор вара, ша англичанин ву иза догӀун. Ирландское происхождение ю цуьнан, но иштта эццахь Ӏаш ву-кх. Иштта дуккха иза гӀазкхи гӀо, цара мел лелош долу гӀомаш дуьйцуш вара. Иштта аьллера иза юкъина дуккха хан яьлла, иштта жимма цхьа хӀума вайх дӀа а делла, эццахь огласовать дайча, цхьа журналисташ шен болх беш волу. Цуьнан уьш даре дӀа са, ша дийцина гӀазкхашна тӀе дополнительно дуй, украинчех лаьцна дийцина яра цо хӀинца даккха. Вай жимма юкъа хьокхийча, дон, нет-нет, дон, Европе нахана хезар дара хӀумаш. ГӀазкхаша вайца лелош йолу харцо аьлла. Ца хила хир ю-кх цуьнан связь, дӀа мел яра, цхьа контакте вер ву аьлла хетара суна, и накъост дуй, и Толин бохуш вара и. Связь ца хила хир ю-кх. Йо, обновить де, бакъдерг английский мотт буьйцу цо, кхинан цуьнан тера до. Цо дуьйцур дара аьлла хета суна, вайх, вайн тӀехь лелош йолу харцонаш, и гӀазкхаша. Шпионаш кхуллу даса. Ситуация хьалха Тесла гуш вац. Вала ца хаьа суна, цо вистхила ца хила ца хаьа суна цуьнга. Элира аса информаци цуьнга хьалха. Слишком бахчунас. Велес. Аса хӀунда бахьа, вайгахь ницкъ ма баций, кӀентий, вай царна, цаьргахь ницкъ бу, ахча церниг ду, тӀаккха царна бохкало. Амма вай заступиться деш ца хаза дац тхуна. Вай выигрыш ю хьуна, де. Цара и болх шайна цхьа а доьлло яц, полностью бидулизировать бина хӀара нах, хӀара ши-кхо шо ма дац, хӀара хӀума доладелла хӀинца. И цул хьалха цара дуккха шерашкахь болх бина. Хьайда, цара до того топорно болх бина, цхьа да, всё, хьажур вац, вот, аьлла, иштта чу тоьхна вайн гуш ма дай хӀара топорно болх. Цхьа хӀумма кего ма даьккхина, ша дерригехь гуш долуш ма ду иза. Они не, вай преимущество ю, хӀара шайна хир ду, цара ожидать ца дора, кхетий шу, и ду ас боху. Цхьа нах мичара, вай внимание обращать еш ю шуна. Вай, ИбрахӀим аьлла, кехат кхидикт, массо а вар кечдина, и в первую очередь президент, и ваккхий, да, дӀадешча, дӀадахьийта деза кехат. Дуккха мел ас и нах, вайга материал йолуш ю, ша эгге овш да. Английский маттах доккхуш дац, перевод яц, построчный перевод еш. Цара дуьйцург дуй. Это большая работа, ша нохчий молодойнаш бац, потянуть по безру цига. И демократия, хӀу ю хьакъар дуьйцуш, шайга ма вагар, да, полный, нис ши дош аьлла, дӀа ма кхаьччина. Ма хӀара хӀу ду, нах, Гой, и вай цхьа десин болу цхьа жуьгти бац. Вайн иштта балла а бийшина бу, иштта доттагӀа сразу цхьа. Уьш беза-кх вайн, уьш беза. Дуьхьал е, он итт хӀинца и цхьа Леон бохуш верг, оцу чохь ковырять деш, цхьа истори ковырять ян гӀерташ, вайх лаьцна цхьа диканиг лаха гӀерташ, оцу чохь и ца каручух тера ду цунна. И цу чохь волуш ву юха сразу, короче, цхьа подключиться а дина. Царна юкъахь журналисташ бу, айтишникаш бу, кхидерг ду, кхидерг ду. Хьакхийдуш хилча, доттагӀал, аша хӀу леладо, хӀу хилла шуна, я не пойму, блядь. ХӀу ю кхузахь ерг цхьа, хӀу чу хьоьрг ю оцу чохь иштта? Бажи меттах яхка йиш йолуш яц? И почва ю-кх цара кечйинарг, ИбрахӀим. Вай просто, вай журналистикиг хьовсийша, чу яьлла цхьа журналистика. Шен денна а ден деш ву-кх цу чохь. ХӀе, иштта оцунца дӀадахалур ма дац вай, хӀе, цхьа нормально адам, хӀе, даже вай къомах да цхьа нормально адам и дала, адамал йолуш, цхьа жим куьг хӀума кхийдош иштта. И хӀунда ца леладо аша, шу до да, цхьа оьгӀаз оьхуш, кхуза бусалуш, цхьа хӀун аьлла дина, выкрутасаш еш, ба. ХӀара хӀума дӀа ца дахийта эр девлла ду, хӀо, бевлла бу хӀорш, я хӀун хилла, хӀара лазар ду, я повальный, хӀун ду те кхузахь? Идеология ю-кх препятствие. Единственное препятствие — это идеология. Кечам буй цара бина боху, 20 лет последний бина боху кхузахь. И почва оцунна рассчитываться деш бу уьш. И ю церан и почва. И царна хӀума яла оьшуш дац церан. И уже кийча, уже тур дурак шу, аьлчи, гайчи. Жуткий. И цигахь сийна цӀе яьлла шу лахь шех. Вай накъост хир баци, гуьржех вай накъост хир. Хьо массуза хьаьжжам, хьайн жизнехь цхьа уза, цхьа жуьгтичунца общаться дина, цунах, ну, да, доттагӀа ву. Цуьнан гӀуллакхе хьаьжжа, цунна цхьа дика дош аьлла, я цхьа гуьржи гина, я мила гина кхузахь. Я не пойму, вообще, сайн масть йоцчохь хи йилла кхузахь дац, тхо украинчу, царна хьан связи болу, царна хьайн доьзална вообще цхьанна хӀуманна хьо лера ца веш волу, царна после работы цхьа хӀун яздина хӀокху кхузара, аэропорте хьадаьхкинера тхо, иштта чу буьгур бара ахьа аьлла дац. Цига дӀа а вахана, и раз аьлла дӀа, со нохчи ма ву, нохчи ву со, вот, шу даже украинец со ца деш дерг да, хӀокхуза накъост ву со, со ичкериец ву, кхидерг ду. Иштта оцу гуьржишца хийла дац, церца цхьа доттагӀалла таса гӀерташ, уьш, короче, цхьана мероприятешка хьакхойкхуш, церан мероприятешка доьлхуш. Юха ваха а хиъна, я жуьгташца, я хӀун а дина, я церца, не эти нам не помогут, не друзья. А сколько ты чё, пробовал, что ли? Кто-то пробовал, что ли? Помогали, чтобы не помогали. Цхьа юкъаметтиг лела хотя бы. Хьагуш дай, пока тӀе бича беттар доцург, шен доцу денца цхьа. Хьагуш пока кхин хӀума-м дац кхуза. Ходорковскийца лело деза, гергарло йолу. Кхечаьрца лело мегаш дац. Хетий? Цаьрца агентури московский. Яшин, Шмашин, тӀаккха полковник КГБ, ю ФСБ хьа волу, вуй велчина. Цхьа йистина хьакха. Уьш и бен буй? Ма дац. Яшин вообще къонах хета суна. Я готов вернуться в тюрьму обратно, бохуш. Вам я, sorry. Зеро, аса гӀаскхи ожат бо. Не-не, Яшин в тюрьму хотел вернуться, представь, не, Яшин. Конечно, должен вернуться, он может. Потому что его там ещё наградили, получается, в этой тюрьме. Чё ему не возвращаться? Я вообще плакал, поменяли, бохуш. За что нахрен меня поменяли вообще, бохуш? Вел, что ли? Ну да. Цуьнан баттиг хьажа, тюрьма чуьра араваьлча, цуьнан баттиг хьажа, кинаг чу воьллинчун, цуьнан араваьлча баттиг хьажа. Он ещё в тюрьме поправился он. Конечно, он будет говорить, Яша. Она тюрьма чохь ца хилла иза. За военкомате сидел там, он работал, там ещё медаль получил он. Капитан первого ранга, хӀинца звание йолуш ю цуьнан? Хьенан? Кутаев. Кутаев, бери выше, бяна, чё не дай. Да. И Ходар просто так эр кхоьссина, кхуза хьавайтина вац оцу. Да, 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 там у него стопудово, там конкретно, короче, раскрутили персонаж. Тем более этот персонаж, у него много злодеяний. Кстати, оцу чохь ас хӀинца дӀайоьшу, хезаш вуй со? Хезаш ву. Хусейнца яздина цхьа комментарий ю, я у него подробности не спрашивал. Сейчас вот здесь в ТикТоке. В ТикТоке он написал. Хусейн. Нижневартовский мэр вен дӀаваккхийтинарг иза ву. Шен дола ваьлча. Ходорковский, хезаш ма ву со? Хезаш ву. Ходорковский военный преступник. Ходорковский военный преступник, поставлявший оружие для русской оккупационной армии, совершавший геноцид в Ичкерию. Но для Кутаева, видимо, он хороший человек. Вот это что за военный поставлял оружие для русской армии? Вот это вот что за информация? Снабженец, ну, снабженец, поставлять. Ахча дац, выделял деньги он на эти цели. Снабженец вар. Цунах снабженец. Он же ахча выделял он, получается. Да вот метте, да, что нефть, да вот на запад, да, что нефть. 3 миллиона тонн направил. А по бумагам счётчик на границе по трубе дерг дуьйцу ас. Цигахь и счётчик отмотать йина, записывали 1 миллион, да, это бохуш. Бабки он делал, конкретно делал он. А потом и снабжал и армию, там, масса метте хьалхаваьлла хила гӀерташ. Царна оьшург цу метте дӀакхоьчу, дӀакхоьчу, деньги выделял он. Нет, его выпустили, он стопудово, он на него конкретно либо компромат, я не думаю, что он патриот там, Гебнюковый. Скорее всего, на него компромат. И он сразу же на нашей теме, он начал, короче, взлетать. Хету, а я пойду с оружием, если надо, на Кавказ. Аирвол сейчас, хету. Потом вся его риторика там, где-то он плачет, люди, готовьтесь. Кадыров сказал обстрелять, короче, Украину ядерным оружием. У тебя есть этот ролик, админ? Чуть не плача там сидит вместе. Готов. Шен хӀуманна да. Да, то сон. Ну, крутануть, ну чё? Хьатас, хьатас. ХӀара эфир цӀа Ибрахим, Ибрахим, со хоттур ду боху, шаьш вара хезаш вуй? Хезун, хезун. Хусейнов, хӀун хили он, ну, ца последний, ца ахь дийцина долу хӀумаш дац, ну, ца хӀумаш, ну, как бы, со стороны просто я-то вообще, ну, аутсайдер ма вуй со, я чё угодно могу подумать, это не важно. Со ма аллара гуду, иштта ца впечатление создалось, ца в колею войти дина, иштта нормально шен, короче, шен болх беш ву-кх вуй, как я понял, или он как бы на распутье вуй. Задавить, ну, Хусейн. Как и всех пытаются вот задавить со всех сторон. Да, Хусейн жимма вац, кегий нах шаьш бу. Да, да, а он взрослый, да, пенсионного возраста человек. И он как бы с открытым. Ладно. Да, его как бы, ну, технично его задавили. Дика ду тӀаккха, хӀокхара ву боху хьовса тӀаккха, дӀаваьлла ву-кх аккуратно. Да, ну, гой, задавить ца дина, даже отойти дичи, ца жим абстрагироваться дичи, на пенсию вахчи. Да, вот, ЧГТРК, да, полтора года ЧГТРК, ну, вовзуш вац-кх всё равно. Понятно. Ну, цӀерачара сига зажимать еш хир бу, гелгарнаш там хьийзеш хир бу, скорее всего. Не, не, я просто поинтересовался, как бы, развивать. Не, там чисто на религиозной теме, на политической он сопротивлялся, собур дела, сувалитла. На политической он дика сопротивляться дина цо открытым забралом, иштта хила ма вуй. Но когда мы уже ударили между ног, когда обнаружили всю вот эту вот подноготную и начали в правильном месте оперировать. Так сказать, содрали покрывало, во как бы. На болевые точки давить начали, когда. Да, когда в правильном месте начали оперировать, то тогда уже и здесь, и везде повально это началось петушинство вот это повальное. Понятно. Бехк ма билла, юкъа вара момент просто, скажем, уяснить, да. Юкъа ваьллера шен. Кхийтар цо, кхийтар цо. Тема яра воча. Да. Я думаю, изначально, если бы он как бы такой был бы персоной, не открытой, или как это правильно сказать, там, ну, шифроваться, да, он бы как бы цигахь проблем хир яцара цунна. А так как персона, которая открытая, плюс он ещё взял, дахьа дахьан, ма де, ма леладе бохуш, цхьа а парти амир ца веза вайн, цхьа а парти председательш ца веза вайн, всё равно председатель ши, цхьа команда ши кхузахь далур дац иза. Вай иштта горизонтальный. Каждый за себя, ну, от себя может как бы действовать. Цо дина къамел ду и, дуй, Ибрахим? Он говорит. ХӀан, иштта горизонтально хила езаш ю аьлча парти, хӀан, короче, иштта. Председатель хила веза всё равно туда-сюда, председатель кхузахь иштта. Цо аьллера? Там, короче, кто-то надоумил. Ну, председатель, вай цхьана маьрша паччахьалкхе вахьа а хиъна, цхьа в состоянии войны доцуш, цхьа председательствовать деш. И ма дац и кхузахь дерг хӀара иштта. Серьёзная ситуация ю. Да, да, не знаю. Да. На одном человеке, ну, понять можно, классический вариант он предусматривал, просто классическая партия. Да, да, и на одном человеке зациклено вот это дело не может быть, понимаете? Милла кхузахь хьанна хӀу хилча, дальше дӀадахьа дезаш ма дуй хӀара гӀуллакх. Цхьана сагана тӀехь зациклиться дича, цхьа парти вуй, хӀун а динарг вуй, президент вуй, адмирал вуй. Там иштта хила дезаш дац. Дела иштта хӀун а динарг. Кто партии там, на кого выходить, туда-сюда. Ну, на кого выходить? Иштта да ма лой из, короче. На любого можно выйти, кто, да, со ву, короче, на любого выйти, да ещё куда. На любого из активистов. А иштта там потом начинается давление, хӀара сацаве, важа сацаве, оцо хӀара элар, важа хӀара элар бохуш. Ткъа цигахь ца ала ло-кх иштта, короче, са соьга цхьа а кхузахь саца ма ца ло, алло. ХӀунда аьлча со парти ваха, ван возглавить еш хилча тӀаккха иштта отвечать де бохуш дац. До ца приёмаш применять еш, цхьа чеченский вариант ягӀа еш. Да, да, да. Цхьа сельский вариант бу. Цхьа вообще заморачиваться ца деш. Цхьа шайн дукха простой болуш. Ва, дагахь долуш. Иштта бара, Ибрахим? Иштта бара, я имею в виду. Чисто та чеченский тема яц, цу тӀе даьккхина, типа шай накъост сацавай, ма сацавай, юха важа сацо гӀерташ, хӀара сацо гӀерташ, важа сацо гӀерташ. Да. Кхузахь цхьа а сацалур ма ваций хьоьга, цхьаьнгге, короче. ХӀара али, хӀара ма али бохуш. Хьо кхуза зарплата луш валийна ма вац, цхьа каждый от себя кхузахь болх беш ву. Цундела иштта дӀадахийта дезаш ду. Соьга, например, кхечо дийца луг, соьга, сан иштта мнение ю, дӀочун иштта мнение ю, и всё. У каждого там может быть своё мнение. Ерал Чач Хьусайнс йина бах, Хьусайн ванан цхьа званин цхьа алам элира хьо. Ю ба Хьусайн, эйтин ю ба Хьусайн, ха? ТӀаккха Хьусайн. Пекарь Марфо. ХӀун деш ву? Делера маршалла хир, ладугӀуш Ӏаш ву-кх иштта, цхьацца кел-кел. Самой хьалха ма-оллура. Ша Къуръан тӀе санна дац, кел-кел сахьихь дац, уьш хьан гучудуьйлуш, цецвуьйлуш Ӏаш ву-кх. Кийга мел до бо, а, пекар? Кийга мел до, да? Дукха, валлахӀи, пхи-ялх са тӀекхара ца кийга, шун дам дац. И грибок. Цара иштта аса гӀаскхашна тӀе санна, цара вай дуьхьал бинехь, чӀогӀа результат хир-кх оцу хенахь дийнахь. Да, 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 да. Столько энергии впустую. ЧӀогӀа очень добросовестно яхча цо царна. Аппарате, короче, чу ца кхуссуш, всю эту энергию, которая могла быть направлена именно в правильное русло, значит, распылить, аш буквы, вот эти Представь, шершень. Коммунизм йоха аьлла, дац, коммунизм йоха а йохале. Уггар а йоха берте яхча дийнахь. Иштта кегош хьан вогӀуш бу-кх уьш, дуй? Хьан вогӀу-вогӀу президентана юххе дац ша, цӀуддарш санна тӀе а летта, цига нислуш бу уьш. Массо а метте дуй, битталуш бу цара, вала, доккха, дуккха ду. ЧӀогӀа сехьарам бу и нах, буй, пекар. Оха ден тӀе хьакхаьчча-кх уьш, абсолютно шек дӀаболуш бац цу белхаца. Ну, вай иштта цхьа кхин саг велахь, суна аьлча, тоххур яа дуй. Тукхамаш, тайпанаш, а юкъа лаьцна, короче, дӀасацавайтина, вийна, дӀаваьккхина хир вара. Иза боккха пал бу цара кегош берг, Далла. И не в одном глазу. Не привыкать дальше надо. И мос лично. Собар деш, и ара кхоьссира шу массо. И хӀу тема, хӀу тема вай? Аса и видео хьахийча хӀу тема юьйцуш дара? Делахь, суна цхьа дика ойла дагадогӀу дац. И Ходорковский да са и дуьйцуш дара, ма чух со вай. ХӀа, хьатосу. С оружием на Кавказ ялта гайта лууш вара-кх. А, Рамштайн соьга бара. Ага, ага, ага. ИбрахӀим, я дуьйцуш вара со. TikTok чу эфирам яц, дӀаюьйцуш. Не в курсе. Суна хууш-м яц бахарг дуьйцуш. ХӀинца кхузахь за 40 человек кху чохь вара, походу, TikTok чохь эфир яц моьтту суна. Вара, да, за 40 с чем-то вара, я с вами. Резко галили. Сионист шарбор. Палки в колёса. Американский, великобританский, мелниш больше. Или англосаксы. Или англосаксоны, или же сионисты, по-любому. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد. وعليكم السلام ورحمة الله. Машалла. Какие братья львы. Машалла. Машалла. كيف حالك يا أخي؟ الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله. Сан экран хьаллетта ма яц. Яц. Яц, яц. А почему у меня включена защита? Защита включения экрана. Чё, пидористический Дуров, извиняюсь за откровенность, за правду. Чё вы там мутите? Если надо вам, могу любые данные, всё что угодно скинуть. В одно место вам даже засунуть. Мне вообще здесь прятать нечего. Телефон наг-нагахь полностью, да, и хьаллатае заново. Рабочий память отжимал, чтобы в себя приходил. Перезагрузки бо. Телефон, компьютер, техник моей из-за как бы полностью напрягать, и юхтах миск доров даим хьийзош. Цунах ца кхета. Да, перезагрузиться, да, и расслабиться дальше. Никакой жизни от вас нет больше. Ходора нашид вот есть обязательно. Воинский я чешму. Готтур разгоне ваьлла. Пасечу меттиг тареш буй те шун бохуш шеко еш ву со ши. Рамштайн, ас письменный чат чу кхоьссина ши гайтира я, и ши последний хьажа. Гайтина ца оьшу хьуна, ца гайтина гайта. Къуръан-суннат тӀехь боцуш болу барт муьлха тӀехь, кхин хӀун барт хилийта доккху шуна? Кхин муьлха мича барте кхойкхуш ду шу? Валлахи, ца оьшу тхуна Къуръан тӀехь, суннат тӀехь боцуш болу барт буй, нохчаллал тӀехьий, вайнахал тӀехьий, Кавказал тӀехьий бохуш долу барт тхуна оьшуш бац, тхо цӀена ду оцу бартах. Къуръан, суннат тӀехь боцуш болу барт буй тхуна оьшуш бац. Иза ца эшна, пайхамарна а ца эшна, и саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сахьабашна а ца эшна, табиӀинашна а ца эшна, царна тӀаьхьа богӀуш болу имамашна а ца эшна, тхуна а ца эша. Цундела цу берте ма кхайкхалаш тхо догӀана. Цу и барт шайна юкъахь бе, шайна иза безахь. Тхуна и ца беза шуна, тхо цӀена ду шуна оцу бартах. Томсо, хьоьга цхьа вопрос ду. ХӀинца и шариат провозгласить дар дац, по всем законам иштта чекхдаьлла принять дина ду-кх и, дуй? Хьоьга хоттуш ву хьуна со цхьа оттар еш, ца боху. Да, ду хьуна, полностью свершившийся факт ю хьуна. Ну, факт, да, но и ша йолу юридический момент соблюдать еш, да? Да, да, совершенно верно. Шариат йолу, ша йолу нюанс соблюсти, принять дина. Вай низам ду-кх иза, иншаллах. Через парламент, парламенту принять дина, да? Это уже хьан основа, ву ю, сан основа бусалба дин ду, Къуръан, суннат ду, я на это опираюсь. Суна ца евза цхьа парламент, цхьа конституция, цхьа низам. Да, понятно. Ну, вай даг чохь ду иза, понятное дело, вай бога. Не, не, вот и хӀума дац хьуна, хаза хьуна, сан ваша. Цхьа даг чохь цхьаъ долуш, багахь кхин долуш, это суьйца дац хьуна, къамел. Сан даг чохь дерг багахь долуш. Просто цхьа прямой хьажа, сразу хьайна цхьа оттар еш, сан воспринимать ца деш. Нормально, ровно отвечать дина со хьоьга, хӀума боху. Не, не, я тебе ровно, я абсолютно оттар йина аьлла, я не посчитал. Я просто тебе говорю, сан и дац хьуна хӀума. Что мы там для мира скажем одно, для внутреннего потребления другое. Вообще, валлахи, нет. Нет, хьадис, и первый хилла Ичкери, и конституция, и Ӏедал нелегитимна ду-кх. ХӀунда и нелегитимна? Ас аьлла нелегитимна. Ну, ахь цара принять дина долу законаш соблюдать деш ца хилча, хьуна признавать ма ца до и. Вай хийцина уьш, когда они действовали, уьш соблюдать дина, уьш хийцинчул тӀаьхьа всё, да. Уьш хийца ша йолу и момент соблюдать деш хийца ма дезара, ма ца хийцина уьш. Ну, иза хотя бы хьан основа ю и цигара хӀинца и дона, на куфре дан деза бах, ас ца деза бах, нельзя так, наоборот, я тебе говорю, всё. И муха хилла, и нагахь санна свершиться дина, свершившийся факт ю иза. Это правило шариата. Ӏедал дона, ницкъ царна хьадоккху цхьаммо. Всё, и хьадаьккха лоруш ду. Цхьа юридический проволочкаш, цхьа хӀума дац цигахь. Через парламент прогонять деш а дац. Насильственно кто-то власть взял, ему присягают. Цундела здесь подобное произошло. Неважно, как это было. Если это соответствует Корану и Сунну, всё, руки подняли и сдались. И дуьхьа бехкбелла цӀога дац. А, Маша, Алла Бледина. Беда. Сучка дуьхьа, да? ГӀазкхичуьнга деш долу къамел тӀетоьхча. ГӀазкхичуьнга деш долу къамел тӀетоьхча муха хир ду хӀара? Я, цу кӀеза а хилла, ша хӀун йийци, дӀахьийша, яхьийша, дӀасаьрча, тӀехьекхалуш, дӀахьекхалуш. Американский законаш бара кху хьадара дезаш. И куфр тӀехь дац уьш, дац? Дер дац. Ну, законом каким? Вы какой закон имеете в виду? Ну, я, конечно, имею в виду, я, конечно, имею в виду закон Чеченской Республики Ичкерия. Я, конечно, я мусульманин, ну, я говорю о шариате. Знаете, закон, Уголовный кодекс Чеченской Республики Ичкерии я читал. Он был списан с суданского уголовного кодекса, я это прекрасно помню. Мы этот вопрос изучали и даже обсуждали с Зелимханом Яндарбиевым. И по этому закону, мне кажется, расстреливали публично людей. Мичара даьлла ду вайн? Я помню, вот убили эту пару, мужчину и женщину. Она, по-моему, он был её любовником, она убила мужа с его помощью. Этот расстрел транслировали по местному телевидению. Вы эти законы имеете в виду? Я это помню. Расстрелы. Вы имеете в виду? Нет, я эти вещи не поддерживаю. Я это Ну, законом каким? Я эти вещи не поддерживаю. Нет, я эти вещи не поддерживаю. Вы имеете в виду? Нет, я эти вещи не поддерживаю. Я это Эти вещи не, это чеченский народ, всё, это они. Да, это злой народ Чечни, да, чеченцы это всё, это не мы, это они. Они там разбираются по-бандитски, по-чеченски. Да, да. Федеральный судья, я, боху я. Бомба хили цунах, да, бомба. И суна яитлаш, и мичахь ю, Рамштайн. И федеральный судья йоӀ ву аьлларг дац, и тӀетухуш дела иза. Они там разбираются по-чеченски, там дац бохуш. Дукха чӀогӀа йийр ю, Юй дукха шуьга? чӀогӀа. Буту тенго хьафиз, цуьнга ю шайги. Абу Кирилл, хӀара тӀаьххьара видео бара? А, Рамштайн и последняя гайтина дери. Ас тӀаккха хӀара последний видео уже интервью яцара дийнахь гайтинарг, ши ирка. Сайн канал чу кхуссун. Всё, всё, баркалла, Дела реза хуьлда. И дара-кх, вайн подсудным динарг и суданский дуй. Аша печать. Ну, Шевченко сам подсунутый ма дуй иза. Шевченко сам подсунутый ма дуй, он помнит хорошо это. Сабар де, Лёха, сабар де. Бехк ма биллаш. Подсунуть дина ца Ӏаш, юха и шаьш подсунуть динарг дац, шаьш динарг дина бойтуш. Оцу мер кӀел деччам да, а да, дац. Яхца. Да, да. Подсунуть дарам дита. Вайн ма ца озар цу хенахь, цхьа Диас яр, Судана вай деваша вац, цхьа вац, мича агӀор ю ца хаьара цу хенахь. Цара иштта нахана преподнести дира, как будто вай цига даха а дахана, хьадеана санна, хууш ма дай, хечуьра чӀеришна, цигара баха-баха цара деана доцурий. И да вахана хилларг Закаев ма вуй. Яздайта вахана фарша бохуш. Шена тӀе луьйчу. Дугин, Через него хьадеана ма дуй. Дугин Шевченкос яздина Москве хьадиллира цара. И цу тӀе дуьгуш ма дуй, если Закаевс бохург дац, ша язо, шаркъ язо вахийтина вара бохуш. Вот он через Москву и получал всё это. Да, дул, цара дӀахецна. Законно чам кхетта царна. Они от этого не откажутся. И са вопрос ду, и руки такой поддерживать, да, и цхьа закон, и хьан сдаваться деш ду, руки поднять. Такой вопрос. Юха ала аса ца кхийтар. И законаш поддерживать деш вац ша, бакъ кхо иштта. И руки поднялись и сдаваться, и хьан сдаваться деш ду вай, бара. Да, да, да. Попал капкан. Соединённым Штатам бара цо, цигара хьаэца деза бара цо. Да. Соединённых Штатах, в некоторых штатах есть у них был. Америка дерг на куфре дац цо. Иза хаа суна, уже кхо тӀелаьцна ма ду, уже цигара хьаэца деза бара цо. Халифат стремится деш бу. Не, Ататюрк сурт бу Ӏаш йолу Турция, бусалба пачхьалкх йолу, и заявление мел чӀогӀа яра, яри? Не, ну, цхьа дан ма дезий цунна, нахе цунна хьалха цхьа дийца ца деза цо. Юха Американ тӀе ца велари, Американ тӀе велари, цигара дика хӀумаш хьаэца деза бохуш. Важа воьлуш Ӏаш вацара цо аьлча. Вообще, всё во благо халифата бо, всё для халифата бо. Шадик. Да, там бохуш, ты отстаёшь, мы просто сегодня разбирали. Ну, для халифата, для построения халифата, цель моя есть, как бы. Да, типа, Америка, хьаэца деза бара цо, для халифата, чтобы, что, да, мировой халифат, что. Ас стен вуьйлу хаьий шуна? Ну, цхьа шаг хьала ма боху ас шу. ХӀинца ас представлять, и шайн хочу просто, Джамбулат и Кутаев и всякие, хӀорш Ӏедале баьхкина. ХӀокхаьрга Ӏедал де чакхара, и править муха дийр ду, ойла еш, муха пачхьалкх. 98-й, 99-м году хилла кирюк. Алия, скажите, пожалуйста, ну вот ваша версия, чего, собственно, они добиваются, кроме мести вашему брату? Видимо, такая уже традиционная чеченская практика. Есть ли какие-то конкретные цели? Что нужно этим людям? В Чечне по законам никогда не разбираются. Там разбираются чисто по-чеченски. То есть там пытают, бьют током, вешают на веревке, там делают все. По-бандитски делают. Скажите, пожалуйста, подробнее, каким-то образом... Подсказка, подсказка, Гришин, да, да, вы подсказываете, хорошо. Правоохранительные органы российские, полицию, кого-то, кто мог бы их остановить? Я уверена, что они, возможно, ну, скорее всего, везли в Чечню, чтобы разобраться по-чеченски. Вот мое удостоверение, вот, подписано Путиным. Действующий. Ер саг ву шуна и. 1 шо, 25 шо тухуш, хенаш чу доьхку, лераш чу доьхкина лела. Цунна яхь бу, они разбираются по-чеченски бохуш, аша. Ненавижу Кадырова вашего и Чечню. Багаллин аганахь лай амалш тӀехка еш, хӀукхане лоьху ахь сий долу нохчий къам. Шу гӀумкий, суьйличий тхо ненавидит деш дуьйна тхуна гӀукхуш ма ду. Цхьана хӀуман ойла еш, в 96-м году, май, июнь, ну, короче, этот, в эти годы даже, до этого и после этого, в Судане шла гражданская война. То есть он был революция, конфликт, там, переворот. Цу юкъал бо цигара из кодекс хьамо еана цара. Цара ца еана, гӀазкхаша хьаелла царна. Цама ца еана. Москва, Лубянка кечъяна, а? Вот просто, чтобы вот люди в курсе были, вот критическое мышление, а ну, подумайте. И 2-0 до, вай Мекке да Мухаммед волчунах хьадеана бохуш санна дац ШафиӀи. А ШафиӀи цу хенахь да, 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 из серии ю ара дуй. Межиев Света гиц, Москва хьадаийтина ги, там, это всё там одна контора, разные этажи просто. И после чу бахьарчу къовсабелла къара, вовшийн дуьйш ду хӀума и до предвыборная кампания дагайогӀу президент вара. Закаев Удугови, Масхадови, и вовшийн луьйш, и пал дагадогӀу шу там. ХӀинца хӀара хьакъ лелош дерг просто сопоставить дай ши дагадогӀу. И со чу ца гӀуш ас, и Жохар вуьйцуш ю ахь. Уверенно ву-кх со, Кутаев, Закаев, и Яндарбиев, и Удугов уьш бу аьлла. Ас боху дуккха иза. Абу Кирилл, видео шаьш каналча йон. Дела реза хуьлда шуна. Сан къайле шуна кхин гучу ца яха. Зеро и американский законаш бу, цо хьан, и куфри дац Америка долу законаш. В разных штатах по-разному ду бахьара цо. Там мусульманский штат йолчун тера ду-кх цигахь церан. Хьадийцарехь. Тумсо хьадийцарехь. Да, и просто, и шен конституци тӀехь совца совцу, 92-й год тӀехь, да? Любой хӀума лоьхуш бу-кх уьш на всей планете. Шариаташ, ца шариаташ. Йолуш ма яра шайга вайна. Выборная система ю бахара цо Америкера, чӀогӀа дика ю бахара цо. Взаимо хӀу цунах оцу метте. Независимый суд, независимый, яри, важи, баш. Гнать я жолит. Да, говорили, исламу подходят. ЭгӀабеш бу уьш, нах эгӀабо цара. Они говорят, что там, как в исламе выборная система, выбирают, как избранные участвуют, бохуш, цхьа палбуьйш. И недалекие, необразованные нах бац, уьш лийбеш бу цара конкретно. Ну, те буьйцуш берш, скорее всего, в Америке после избирателей, та, шайн штаташкахь бац, гӀуллакх цунах. И с избирателей уже кхинаш там, хьаьш лаьхкан, хьалбаьхна ца, верхушку ца, они потом добавляют какие-то голоса, мух нах кам выбрать, и нах ца юкъ ца, положение шац. И ю цо юьйцург цига, скорее всего. Шура ца ала деш олуш. Да, да, да. Подразумевает шуру там сидеть будут. Короче, выборцы, чтобы не сделали, шура будут решать. Выборщикаш бу цига, выборщикаш бу, да, то есть, типа, шура ца ала, отводящий цига. Да, и ю цунна хазахеттарг дац. И система хьаэца еза бара цо. Завуалировано. Зеро, и просто ойла, и руки подняли и сдались. Нохчий къам ма атта хетта царна. Хетти, то есть, ойла, сдаётесь, всё. Нохчий къам, къам ца гӀерта царна вообще. Да. Федеральный судья Гасагуан гӀунки вуйз тӀехьажа. 100%. Юкъабаьхкина шийли бу там, массо там. Аса юкъа Ӏаш берш бац яра, Сулейманов и то ли от калмыков, то ли от кого он там, я не знаю. Йо. Йо, ойла е, нохчий бохуш дац, я вид доккхуш, 4 миллионами ахча а даьккхина, ненавижу вай Чечню и чечен бах. Кутаев, друг. Кирилл, представь, и ЛДПР, ЛТПР якобы чу а бохкуша, хӀинца цунна кӀант ЛДПР защищать деш ву, представь, прикинь, муха хуьлу иза. Уьш хьалхе дина, иштта хилча тера ду кхин. Его отец сажал якобы вот эти ЛДПР, да? Потом, короче, теперь его сын защищает ЛДПР. Так. Вообще так. Друг Кутаева, между прочим, друг Кутаева, его отец, федеральный судья. А, да? Куда ЧГТРК директор Чингиси де доттагӀа ву, шега цхьаъ ю уьш. Да, да, да. Одно кубо улицунах. А критики не, Чингис критики не Кутаеве. Не, когда нужно там, цхьа дехкъос везаш шен, цхьа критикин ван кхуш ма ву, дехкъуш шен, Европе чу кхуш шен. Иштта дӀаяхана ма ю, ега семья дехьа яьлла, нана кхузахь ю, а все остальные там уже в Европе они, иштта преследовать деш бу, яри важи, цхьа картина хӀотто ма еза цигахь. ХӀара йина удар йий, и шена тӀелаца Кутаевна, нехан санна йоккха дикка сумма ахча делла. Не столько ахча, а сколько задание выполнил. Служу России? Да, да. Ар муца Россия, да, он, я буду ждать вас в Москве, Герой России иш бу, доттагӀа. Иш цхьа жимма а цӀоган дерло, ца Ӏедало дерло. Уьш чӀогӀа кхералуш бу, сразу бовдур бу шуна, сразу Россия. Аса элира аьлла дац. Вот Тесла. Тесла марш волу. Да, заскочил и вышел. Ну, сийсара Жамбулат, даккхий хӀумаш ду дуй, Ламанхо? Я дуьйр я цуьнан. Дела ма йоккха материал ю иза, юха бала дийцала, а ву хьалха дийцинчун хӀуш цӀогне туш. Дика, дика, дика хьала дуьрста туш дац, дегӀасия иза баш варт ма къамел ду цигахь, да хьалха долчун ций дохуш доцуш. И Кутаевси, Жамбулатси муха ответ дала дезар дара, шега хаьттича хӀун дийр дара боху. Представь, кхин яхь ца хеташ. Хьо дийцина къамел ду. Ма дийца бахарий, вукхо ма дийца, хьехаш ма де. Ша интервью яла, юха, ша интервью яла, юха вогӀур ву аьлла. Ша юха къамел дийр ду вай, цунна муха, и момент аьлла, оха хӀара дан хӀун ду те, цхьамма догӀанахана юха аьлла, де ихча ма кхийна суна, хетта. Кхин хила ма ца хилира церан встреча, и цхьаъ бан хила ма яц церан. И шен канал тӀе публиковать хӀунда ца йина хьо? О, и ца хиъна суна цо, и ца йиний. Цуьнан шен канал тӀехь прямой трансляция гайтина ма йогӀу иза. И прямой дӀайоьдуш ма яра, и запись голосования. Путин приказал подготовить к запуску ядерные ракеты. Кадыров требует бомбить украинские города. Люди, выходите на улицу, ну или молитесь. Кадыров требует, ма аьлла, дӀадолуш ду анекдот. Дела да, ма чӀогӀа хьайн дехка дилли. Я, тӀетоха деза, Кадыров вац. Один звонок, и я в кусты боху, тӀетоха деза. Следом дац. Иза отдельно опубликовать йо. Ну, цунна тӀаьхьа дика дина, кху аьлларг дац. Кадыров требует бомбить бохуш дац. И тӀаьхьа сразу тӀе хӀотто еза. Там мне только звонок, и я в кусты бохуш. Нашид дика яра на фоне, нашид дика хилла. Яра, яра, негар дика вара. Ламан вай лички чохь цхьа письмо догӀу полностью, партин цӀе хӀун ю, демократаш бу, лакхара дуьйна сийна яздинчу де, дуьйна деша сиха вер ву. Вай чохь деша хала хир ду суна, и вай иза бинокль схьаэцна яц аса. Сан гуш дерг дӀадоьшу. О, деша, хьуна ца хезна, цундела даьтина. А, хӀинца дӀадоьшур ду, иншаллах. Я вчера рассказал членам «семёрки» и сегодня ещё подтвердил, что эти бандиты делают, так у всех уже мнение изменилось, что так с ними надо и поступать, потому что это оголтелые бандиты, понимаешь, с чёрными повязками. И дика ю. Эцигахь снайпер вуьйцу дагадогӀу. Ламан вай печать сийна, печать дӀаяздинарг английский маттахь, и демократчурш хьалхе дуьйна хилла-кх, оказывается. Получается, хьалхе дуьйна демократчурш, вон со ца кхета гур дара, Лев Валенский смог стать президентом, дара, и хӀун да юкъатоьхна цара иза метте, да, да. Электрик ву бахара простой. Лех Валенса мог стать президентом страны, и всё. И предложение хӀунда ю, ца кхийтира со. Просто увеличить, ну, типа, ну, типа, настолько демократическая страна, короче, типа, даже самый простой человек. А пропустит дина, российский блогер, газет гири? А, гира суна иза, ша дерриге а дуй, понятно, по непонятным причинам, непонятным причинам бохуш. Не, российский блогер, я российский блогер. А, российский блогер, о. Печать, хьажа, печать, демократический, не надо, не надо. Так, печать хӀун боху? Democratic, Д дуй цигахь, Д, дӀадайна дерг, Democratic Caucasus, Кавказская демократическая ассамблея. Короче, Демократическая Кавказская ассамблея народов Кавказа. Чё, интересно, да, она? Перевод, он я салам написал. Democratic Caucasus Assembly of People of the Caucasus. Короче, это тавтология, печать, Ну, и роспись яц, и то, сон тенах тарила, хьа, отец ю са ех роспись, ечу хенахь тхьора, роспись ма еш, йила волчу хенахь, са ех сон Трамп изан са ех роспись. ТӀаккха школехь дневникаш шуна деш хила ду иза. И дневник проверить йина олий родитело, хӀора страница кӀел куьг дӀагӀо дезаш дара, кхин ду шуна цхьа, что цхьа куьг хӀунда ца таӀийна бохуш, учительница проверять деш. ТӀаккха и дневник отецана дӀагайтара аса иштта, школехь йина отметкаш гойтуш. ТӀаккха цо иза кӀелахь цхьа раз, раз олий, короче, да, цхьа вниз повёрнутый крестик санна, короче, цхьа хӀумаш яхкара со, да. Аса и хьайн роспись хӀунда ца юьллу ахь цига аьлча. А, вай, роспись йина вер вац, хӀора страница кӀел, короче, рисовать йина вер вац, олий. И орк хӀокху Кутаевс йинарг точь-в-точь ю муьлхха цигахь йинарг. И загогулина, да, и цхьа серьёзный роспись ю аьлла йина хир ю со. И если цхьа чёрные повязки олуш цигахь, и Закаеве суд дилла деза с повязкой. Да, да, да. И платок, до этого, да, баккхийчара, лоьхург, и Ельцин, и насчёт этих чёрных повязок, задолго до того, как этот Закаев вообще в Кремль в чёрной повязке попал, иштта дац. Цо и повязка йолли хьал ду иза до смети. Чёрные повязки бохуш, мичахь дарий до, Дагестане баханчун, хьалха ца бахалий, что мила варий до, первый тӀом болуш шайн, Дагестан чу бахана, Кизляр чу ца бахара, цхьа вертолётный цхьа площадка, Да, до кизлярских событий аьлла ду-кх, Ельцин вай дуй, получается. Да, да, да. ХӀинца хьакхар, кхузахь хьакхар, подтверждение, муха иштта подтверждение. Да, да, Ельцине аьлла ду, дешнаш да ца даийта, юха специально, короче, тиллина вон, получается, дуй, хаза, да. Ельцине аьлларг дайта ещё, да, я вот в самом Кремле в этой повязке окажусь. А я хьажа хӀотта йиш ма яц перед мировым сообществом, малабол хилийта йиш ма яц, Ельцин, шу дуьйцу. А чтобы мимо не прошла эта информация, прямо в Кремле показали повязку. Да, да, специально, да, дари. Суданский кодекс хьайойтуш, да, это, тера ду. И повязки яйтан. Акхар гергарлонаш, ламано дуккха а гергарлонаш ду. Цигара Польша аркъош, Шевченко подключить вина, юха Даудов подключить вина, юха жовт ваха аьлла, иштта кехат боккхуш, гира оцу йина хӀума. ХӀинца ша берриш уьш бац, и Тумсо тӀехӀиттина бу и Шевченко, и хӀара вац, Кутаев, короче, ша берриш, они заступали за это Тумсо, цуьнан гӀуллакх дӀанисдала Дала. Навальный. Так, уже. Да, кстати, Навальный тоже, да, и ша. ЧӀир кхекхош. Какая из этих башен? ЧӀир кхекхош волу, чӀир кхекхош волу, да, Даудов цхьаъ. Ну, Даудов, главное, вот интересный тип уж у него, мы зря его пропускаем мимо, и вообще, цхьа йолу командина, уьш бакъдеш, бакъ, уьш ма бай, шмаганаш ма бай, уьш, да, дичи кхетар боцуш. А этот всё делает. Ого, Специально, короче, дац, и гӀуллакх цунна хьалха далийта, цуьнца и связи ваьлла, и бегги, и А Шевченко цуьнан доттагӀа ву хаьа, Даудов. Даудов доттагӀа ву хаьа. Айба, айба. Не, не, это Даудов же, он ещё депутаты, они его приписали и так далее, да, и хьалхе дуьйна шай болх беш ву накъост, да, получается. ХӀунда аьлча вукхернаш ма бац депутаташ бахийта, да, са, да, и цу, хӀунда аьлча депутаташ поддержать, скорее всего, подтвердить дан еш, и цуьнан пост яц, и там в Москве подтверждают всё это. А вукхернаш, вай гергара нах бац, кадыровнаш. Уьш, скорее всего, не прошли кандидатуру, а этого подняли, да, спикера. Кхин, со стен валин, ха, из Даудовс хазна сан, вукхарна кӀел ког ма тесира шен, цигара патрон вац, цунна, из Тумсо сийна связи ваьлла, и движение йина, ХӀара хӀинца гучудала, чӀогӀа опасно ду цу дар гӀуллакх. Да, и, короче, 100% он против вот этой семейки играет. Гуш ду иза, значит, он напрямую, видимо, связан с Москвой, не через вот этих. А он делает вид, что как будто мы братья, мы вот так вот, слушай, Бога шубов, да, названный брат Бог, и молил, вообще, скорее всего, он напрямую работает. Ламан, тяжёлый артиллерия включить хӀунда, а, он, Грузия, его вычислили, Польшу вычислили, уже хӀокху вычислить вац, всё уже пропало. Так, тяжёлая артиллерия, кхетий? Да, полякаш, гуьржицан шайн нормально отношенеш ю, вукхара уже хьаьлла хир ду, скорее всего. Вуьшта, суна-м ца хеза вуьшта просто так нохчий цигара выдворять ваьш а хӀума. Грузи хилла, грузерчара шайн всё равно они шайн связь я ма ю церан спецслужб шайн. Они, видать, аьлла хир ду-кх цара. И покушение царна кхузара выдворить вир вара. 100%. ХӀунда жӀов тоьхна бохуш, 100% чу вуьллина а, ца вуьллина а ховш хӀума дуй те цунах лаьцна? ХӀинца хаьа суна, Ламан, вай цхьа ниточка яц гучуяла, ма буьйла гучубала буьллур бу, вай. Минаш моьхкина, Ламан, хӀо цара шайн гу мел бу дац. Ну, хӀинца го, ну, уж так глубоко зашли, да, и действительно, хӀинца шен мини тӀе баьхна ГБ, ког боккхур болуш бац хьуна цара. Цара хӀу аьлча шайн дуьхьал олуш ду хьуна цара мел долу дина ма. И каждый раз разный дийца, куьч ма бу, и куьч баттар ма ду, юха даг ца догӀу, я дийцинарг. ХӀинца иштта буч, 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 да, вообще кхерабелла, къаьхкина, чуьйга чӀогӀа ма бай. ДогӀур дара, догӀур дара, хӀун деш догӀур дара, и куьч придумать веш, хотя бы ша мукъане валахьара. Он же молодой, ну, склероз вала хан ма яц цуьнан. И куьч ша придумать бенарг дагахь лаьтта бу. И постоянно до какого-то правое или левое ухо микрофон хӀу иза ю чу йоьллина, и наушники йоьллина, хӀун ала деза дуьйцуш, ну, прямой трансляции, хӀун подсказка чу еш. Ша придумать бен боцу куьч бац. Запоминать бан хазалчух ду, хьахочу служба. Текст хьа ца еача, тахана гина волу хӀара санна хи тӀе ветталуш, бӀаьргаш уьдуш, дац, хаче бӀаьргаш кадетташ, дац, иштта бала гӀуллакх. ДӀадолуш жёсткий конспирологи чу дахана шу вообще, ойла, тиша тайм-шинам ду иза. Сомца тиша иштта аьлча. Яккхий сеть чу гондал дӀасакхийсар. Сабур дел, сабур дел, аса ица хьама хьаяхкина, сабур дел, ица. Тешийла дац цунах, хӀун дийца, муха теша иштта чума. Иштта цунах цецдуьллуш Ӏаш ду. Дукха тхо бакъ дац бохуш. Валлахь, юха, ем чӀогӀа ю. Мила валий, конспирология чӀогӀа ю баьлла. Совр, совр. Ну, цу къиза конспирология ю иза. Цхьа бух болуш ца хета суна, бехк ма билла. Ой, бух муха бац, эцна дуьйцуш Ӏаш ма бу шаьш охьахиъна. Кхин хӀун боху хила беза? Цигахь хӀун ду, цхьа керла дош ду суна чохь дуьйцун. Уже ши бутт, кхо бутт бу моьтту суна дош дуьйцун. Путём эмпирического анализа, вот, дисделла долуш лаьттара и дош. Эмпирический анализ бохург хӀун ду? Разный хила долу хӀуманаш дац, уьш ахьа сопоставить дой, уьш цхьана куча чу гулдой, цигахь хьуна цхьа картина кхоллало, иза хьажалахь, хьан лулахой бу, например. Зезагаш заказ дина цара, музыка заказ дина цара, сцена заказ дина цара, короче, дац. ТӀаккха ша дерриге и заказ дина цара. Что тебе остаётся дальше? ХӀинца церан ближайший день рождения хьенан ду, я, короче, я церан кӀант хьанна тӀе йийш ву, дац? И цхьа вычислить дичахьана, хӀун праздник ду, кхетар ву, по-моему. Я вер са гуй церан вац Ӏайшан. Ну, сцена хӀума хилча, да, то я ж сцену не зря добавил, велларг исключить аш ма ву ас цигара. Разнаш ма буйш, но хала буьйш беш бу схьа велча. А, например, а зачем этот проект нужен, например, этот Тумсо? Если это проект, то зачем он вообще нужен? Он наоборот. Хьажал, дукха. Хьо арабевлла шорта нах бу, 300 тысяч, треть народа араяьлла. ТӀетаьӀа аренца деш бераш ду хьалакхуьуш, школе лелаш, кегий бераш далош хьабаьхкина нах бу. Бераш хьуна лахьа ца лаахь, арахь школе лелар бу, юха в итоге и системе чу нисбелча уьш дац школе лелаш, мотт Ӏама кхидерг, бождерг, у них есть шанс, как минимум 50% из них через университеты пройдут. Университет хӀуманна юкъахула чекхболчу хенахь уьш церан сокурсникаш, кхиберш, важберш знакомствош хуьлу. А и знакомствош йолу нах уже и церан цхьа бехаш болу нехий дӀаса бераш хуьлу и юкъахь шорта дуй, хӀокхеран знакомыш. Вот так вот рождается вот новое лобби, дуй. Аха, из 50% университетехь чекхдевлла бераш дац, царех даже 20% хотя бы чуть-чуть патриотизм йолуш хуьлий шен къоман. И цара вай пачхьалкхан, вай пачхьалкх уьш нах ма дай вай, цунна инзаре боккха пайда бохьу, цу церан цӀе йоккху дӀакхаччалц кхечанхьа вукхана, ну, цхьа охраннико йоккхуш йолу цӀе яц маьждигехь. Иза, ну, университет мусульман чекхъяьккхина цхьана дац, нормально, серьёзно болх дӀахӀоттавелла волу нохчи вац, цо без акцента чӀарра хьабуьйцуш мотт болуш дуй, шен пачхьалкх. И цо йоккхуш йолу цӀе йоккху, разный ши цӀе ю уьш. И суна кхуьур уьш. А хӀун ван вен, хӀун уьш дагге будулачит деш бу. Салат ва салам бохуш дуй. Инзаре йо Къуръан ма ю цо инаг, аренца хьалкхуьуш болчарна. Иштта дукха нах ма бац цуьнга ладугӀуш, цуьнга ладугӀуш берш, наоборот, цӀенаш бу. Сири маца эзар вахана? Сири. Ша Сири ма гӀо, цига вахар лартӀа дац бохуш дуьйцуш вацара изначально, ша хилла вац цигахь, ша лош долбанит дина бохуш. Иза дин тӀехь цо уьш ойбуш хилча, хӀокхо олучуьнга кхидӀа ла ма ца доьгӀу, если ты завёл машину, кхетий, ахь машен завести йина, ахь скорость яьккхина, сцепление дӀахаьччахьана, и шен дӀа ма йоьду хьо цу чуьра охьаиккхича, кхетий, иштта дӀаяхана и машен, хӀара-м чуьра охьаоьккху сразу, дуй. Его дело либо завести эту машину, дуй, что вай Аллахах теша деза шуна, салату салам бохуш, дӀайолуш передача. Массо а хӀумаш дуьйцуш. И все начинают видеть, а, Сири хӀун хьехо йиш яц, потому что Сири, короче, я, иза уже следующий уровень, короче, ислама ю. Мы лучше сами найдём эту информацию. Дуй, я могу, потому что понимаю, что он живёт в Западе и так далее. Цунна ша дерриге дийца йиш яц. И вот и хилла да ма дай вай всё-таки, он дерриге дийца йиш яц, лучше мы сами попробуем дальше вот эти хадисы туда-сюда, когда уже мотт ма хаьа нахана, немцойн мотт хаьа, ингалс мотт хаьа, да. Ингалс маттахь, немцойн маттахь, французский маттахь, шорта, короче, радикально хьехам ма бу, когда дӀабоьдуш. Лишь бы дальше, да, нохчашкахь, короче, и ваххабизм кхега важа гец, и мода хилар, он запускает, он как стартером работал постоянно. Амма там ала мегар дара, маршалла ду. Цига обязательно гӀоли, гӀо аьлла оьшуш дац цунна, Европе вахи, цо гӀо бохийла дац. Но цо хӀун дийр ду? Бусулба нах бу хьийзош, эр ду-кх цо. Бусулба нах хьийзош бу. Вокруг около бусулба нах хьийзош, цига гӀо ца алархьа, и хӀора дийнахь и дитчахь тоьаш ма ду. Хьо гӀо ца бахарх ду, и бусулба нах хьийзош бу дуьнен тӀехь бохуш, и дитчахь тоьаш ду. Цо дуьйцург дага ца догӀу шуна, нохчалла тӀехь хила болу бартий, вайнахалла тӀехь хила болу бартий, Кавказан бартий, тхо цӀена ду шуна, Къуръан, сунна доцург цхьа хӀума дац шуна бохуш дуй? Ну, естественно, вай шадерш ма дарий цхьана хенахь иштта, жертва пропаганды вай шадерш дацара иштта, он Абудуллаевична шадерш ма ду вай. Естественно, дуьйцура. Аш хуьлу, даима цу тӀехь Ӏайла ма дац и. Уггар кхеттарг ву, уггар цунна хаьа и дика. Ша эгӀийна хилий, муха использовать вина, цунна хаьа уже. И араваьлларг вуй, цунна хаьа. Хилла дера мел верг, вай-м, и Дела, хӀокхара АллахӀ ву бохуш, вай-м Делах тахана тешаш дай. Но хӀокхара подменить до кхо, но хьуна го кхо, и воций и. Вай тешаш волу Дела АллахӀ воций, и Ӏарбой Дела ву. Вайна и ца мегий го кхо, хьо тӀе вохку цу хӀуманна. Но хьо корта а бош волу, только нужных людей надо слушать. Но, конечно, хьо церан нийсо канал чу а ван, тахана цара дуьйцучунна эччохь ахь, конечно, хьо цара шайн кепара латтор ву. Ва мел верг хила дера, но и тӀехь Ӏий аьлла ма дац и, вай цкъа кхета а ца кхетахь, иштта хьалха санна Ӏад ахь вай ваьрша, де мер хуур ма ду къам. А кхуьнан кхетчий тӀехь хир ду. Вай кхета хан ду. Тумсо мичахь болх бина, Тумсо мичахь болх бина, дин беш, Ӏадатенаш мичахь болх, церан да мичахь болх бина, хаа ма деза, чу ваьлча хаа ма деза, тӀаккха кхета ма веза. Уьш мичахь бара, хӀун деш бара, уьш хӀун лелош бара. Тхо тӀом боьдучу хенахь лаьттий городской телефонной сети замначальника, это главный инженер. И записывать беш, Да, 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 переводить беш, Ӏийна вац иза. Это 100 процентов. И накъост Ӏийна вац цигахь. Юха а веана дин дуьйцуш, кхуза а веана дин дуьйцуш, молодёжан. Галбохуш. И последний Рамштайн ши видео. Подписанный хилла, у ладугӀу шу, но я цхьа хан яьлча, го кхо накъост лелош ду, гамаг вай. Ас юха, со хьуна подписанный вара. Хьо кӀур кегош ву, хьо тешаме стаг вац аьлла. Цо ара волу аьлла, комментарий язйина, хьо тешаме стаг вац. Со-м нийсона вара подписан, но хьуна гамаг вай цара лелош долу хӀума. Хьайна, ну, къоман пайденна ца хилча дуй, хьо и бала кхин цхьа а цара тӀекхоьхьуш болу бала, хьо дӀакхехьа реза волу хаьа цунна. И эхь кхехьа беза, но къоман тӀе кхехьа ца беза и бала буй, до къоме кхехьийта ца беза. Хьо реза ву цара дуьйцучунна, ахьа хӀун дай делла, хьайна тӀе а лаций, эхь дӀакхехьа, къам Ӏаддита беза. ХӀунда аьлча и къомана богӀур болу сингаттам буй, эцу наха цхьа хӀума тӀе ца лоцу цара. Уьш хьалхалера шаьш лелийнарг цу тӀера бойла а бац, но вайн къоман тӀехь гамаг гиний вайн. Хийла хӀума доцу бераш чу доьхкина-кх вай. ХӀумаш тӀе а лоьцуьйтуш дуй. Ну, хӀара нах цхьа а шаьш динчунах дохкохь буьйлуш ма бац. ХӀорш ду, АллахӀ хӀара аьлла, Магомед хӀара аьлла бохуш, царна тӀе а тоьттуш, бохкуш, ну, цхьа нормальный пачхьалкхехь и цаьрга ца леладойту, Китайх ца леладойту. Китайна жаловаться ца до цхьаммо. Ца леладойту цара. И нах буй, хӀунда аьлча цунна хир дерг хаьа царна. Но вайна, вай и совцо ницкъ ца хилла, цундела и цара жамаӀат хӀумаш кхоьллина, и первый тӀом дӀабаьлча цхьа пачхьалкх кхолла езачехь, и къам шайн ден мерх дохуьйту-кх. И цхьа стаг пачхьалкх кхолла гӀерташ вацара вайн, гуш ма дара вайн цхьа кегий ма даций вайн, гама гиний вайн. И цхьа стаг церан хӀумаш хеза ву-кх, цхьа пачхьалкх кхолла гӀерташ цхьа стаг ма вацара царна. Я нохчийн дезаш ма бацара. Дера ба, действительно, цхьа нохчийн дезаш бацара. Даже нохчийн тӀемалош луьйш бара-кх уьш. Вайн маршонан тӀехь болу тӀемалош луьйш бара-кх уьш. Шайн хӀума тӀехь ца езара царна. Тахана ца беза царна. И накъост ша шена Ӏамош вацара, и цхьа индивидуально, и цхьа йоккха пропаганда яра цо хьайохьуш. Жириновский хуьлу иза юкъахь, Ходорковский хуьлу иза юкъахь, дуй, Шевченко хуьлу иза юкъахь, ахариг гучудолуш. Но масала, массо а дацара вай аьлча, масала, со цхьанне пропаганда еш вацара, со сайн просто чисто Ӏамош вара со, кхетий? Цхьаьнгге хӀума, хӀокху гондахь болчаьрга а дац, хӀума ца дийца вара-кх ас, дуй. Гуттар юххерчуьнга дац охьахиъча, хьахдора, но не в таком сфере цо санна. И дуьххьара хьан вогӀучунна доцу журналист, интервью луш цхьа, и цунах лаьцна уже йоккха пропаганда яра, и аудитори цуьнан уже кечъеш яра, нахана уже кечвеш. Суна цхьа хӀума хаьара эцу хенахь, бакъдерг ала деза, цо хӀун дийр ду ца хаьара суна. Делахь хӀара ма тамашийна хьан вогӀуш ву олий дац, дуккха нах гина суна хӀокху баьхкина эзаршка. И санна хьан вена почти цхьа а ца гина ала мегар ду суна. Кхин цхьаъ вара иза Грузия аэропорте ара ца вало ша бохуш. Им иштта шен стихи яра цуьнан дӀайоьдучерг. Но хӀокхунна ешерг явно пропаганда ю хаьара суна. ХӀара ма тамашийна хьан вогӀуш ву аьлла дац, журналист тӀе а боьдуш долу. Афишировать веш аьлла дац, нахана гайтийта дуй. А цунна болх хилла и, кхетий, цундела багӀий вай ми. Не в том смысле, эс тӀехь дара дера вай, но каждый чу цхьа шена лелош дара кхин хӀума дац иштта. Цо массо а дона лелош дара и хӀума дуй. Цхьа хӀума оьшуш дац, Къуръан тӀехь дерг, суннат тӀехь дерг бай, важа дерг дона ца оьшу, шайна битӀе барт бохуш, зерачу догӀо деза бохуш. Ас хӀинца ца ала и тайпана, ца эр а дац, иштта ситуаци цо лелийнарг. ЦӀахь болх беш хилла яра, хӀо некъа тӀехь. Я понимаю. ХӀума дин таг ма вац, цхьа маж тӀера, маж бахьана долуш сацийнера боху, серьёзно ма дац. ЦӀахь цхьамма лелош хиллехьара дуй. Хац, байкерский клубехь, ночные волки царна юкъехь. Бусулба дин хьехам беш вара те? А эцу юкъа и клуб хӀун клуб ю хууш ма ду вайн. Ночные волки хӀун клуб ю, хьан хууш ма ду, пророссийский, кхолла а кхоьллина, именно Кремле уллу мел ю метте йолу лела а лелаш, 14-й годехь. Иза Алдаса мел ю, цхьа муха эр ду вай хӀокхеран, муха ю цхьа русский община санна, кхоьллина ма ю иза. Финансировать деш, Путин мара а лелхаш, Залдастан улле дӀа а хӀоьттина, выборшкахь голосовать деш, Залдастана Путин улле а хӀоьттина, хӀара эцу ночные волки юккъехь воллуш волу стаг вац. Маж хьалаьцна, маж хӀумма йоцухь, маж дац эр аьлла, хьуна хӀумма дийр долуш ма дац. Ас хьаллелийнера цӀахь, хьаллелош вара со аьлла, цхьа дийца хӀума, иман дац цунна цӀахь ша хьаллелийна, дийцина цо ша цӀахь хьаллелош вара. Ветеран, къизмур барон, къизмур барон. И таши видео гӀовши къизмур барон, действительно. И последний юм хьалха дина ду хӀара, уже сийсара, уже хӀара нахала даккха долу, ши цхьа даг чохь цхьаъ долуш, иштта хӀумаш дуьйцуш вац ша боху цо. Юха сийсара деш ду шуна уже, шолгӀа хир дерг. Къизмур бар боху, со ца кхийтара. Городской телефонной сети замначальника ву иза. Цхьа цу чу йогӀуш, не телефонный просто, интернет, минтернет, ерг цу чу йогӀуш ма ю. Цигахь. И понятно, иза-м самый мощный. Ну как ты его понятно дело, что бетти основную работу он вёл, прослушивал, докладывал, переводил. Самое та, но и можешь хьалаьцна дина боху, серьёзно ма дац боху. Цу хенахь цӀа мел хилчун хаьа, и действительно серьёзно хӀума дарий цига чекх мел ваьлчун, ваьлчун хаьа, ца ма яц цу хенахь, кхо чу дӀа а гӀертан лелла ву-кх иза, хӀинца юккъе мажаш вай метта операци яйтинера боху, пересадка. Цунна цхьа а маж ма яц хьан веанчу хенахь. Нет, хьан цхьа маж аьлла, маж ваьш, эцу хенахь лелош бу уже нах, уже лело буьйлабелла хан ю. Цхьа маж аьлла, хӀинца хийла нах къурш кегош, цӀахь Ӏийра-кх вай, цӀахь нах. Ну, хӀокхо ахь хӀун лелийнера аьлла, хьан лаьцна, хьо цхьа эфире а ваьлла, хӀума лело, маж дац церан аьлла, ба, хьан, за тобой ничего не стоит, дина хӀума дац, цу набарх тӀедала, белло ву хьо, дика болх беш ву хьо царна луучу кепара. Ва, конечно, цхьа истори хила еза, цхьа хӀуманна тӀе ваккха, цхьа истори ян езаш ма ю. Цхьа нах цхьа эгӀо, цхьа хӀума хила ма деза. Наха-м, гӀазкхаша-м шайн агентта цкъа шарахь цхьана, ма-аллара, Перу воуьйтий, Аргентине дӀа а воуьйтий, цигахь кхетий, юха цигахь цхьа цкъех шо даккхийтий, юха цхьана цигахь цхьа посольство чу кхечанхьа цхьа юкъ гӀуттуш дуй, дуккха хан еза царна. ХӀокхахь маж лаьцна, маж юй. Ва кхета хӀунда аьлча цхьа нохчийн юкъехь действовать дийр долу ду маж, но маж лацар бен, а до этого что было, хьо, цхьа хьуна кхераме долуш ду иза, маж лацар. Сразу хьан а вена, сразу эфире воккху. Ну, хьо эццал дог лозуш хилча, ну, маж ю сан, ну, цхьана хӀуманна дог лозуш вац со, цӀахь волуш специально, маж ю сан, цхьана хӀуманна дог лозуш вац со. А кхахь хӀун ду, хьо хӀун нохчи ву, цкъа а хӀуманна дог лозуш вац, хьайн болх беш начальник Ӏаш, маж ю-кх сан, хьан маж яхь нохчи хӀун ду? Хьан йолу маж яхь. Цхьа резко дог лаза доладелла-кх кхуьнан. Чуьра ваьлча, ду, маж хьалаьцча. Ва хӀинццалц и маж лаццалц нохчийн къоман дог лозуш, цхьа хӀума деш вара оцу байкерский клубехь, залдастара. И билго аьлча. Это мой мусульманский брат бохуш, наш мусульманский брат бохуш. Цо брат вахийта ма ву ира деш до, на этого, получается, вот, яла, блогер вот цунах вахийта ма буьйш, получается, Кадыров юкъа а волуш. До этого маж гозелли. Блогер хила цига отличиться динарш, Москва а бахийтина, цига а дешна, цига хьалаийтина волий ма ву ера. Цул тӀаьхьа ю кхунна исламца маж озийна кхунна аьлла, постанова яц. Амма коьрта жӀов йитча, стаг муха хир ву хаьа цунна, цкъа жӀов кхетчий муха хир ву хаьа цунна, маситтаза коьрта жӀов тоьхча, и череп чу хьур ю хаьа цунна, от интенсивных ударов боху. И череп проломить дийр ю хаьа цунна, дуьхьало йо чатехь цхьанне хьал тӀехь хир вац стаг. Эдеш, представьте, масийтта коьрта жӀу тоххун цӀе хиъ стаг дуй. Интенсивный удар шуй. ТӀехьаваьччи цхьа слегка тохийти ше. ХӀу, цхьа мо тохуьйтур ма яц. Просто тохуьйтур яц. Нах цхьа эгӀо беш ма бай. Пич юкъ. Тахана цундела шен тоьллаг машех ваьхка шен дуьне дууш Ӏаш ву. А кхузе баьхкина болу нах, цо хӀумма ца лелийнера, хӀума лелийна болу нах хӀинца дӀа ца нислуш Ӏаш ма бу. Лер бу-кх хен ца болуш, кхуза дан хӀума а доцуш Ӏаш ма бу нах. Цхьаберш кхин дӀа тӀе ца лоцу, хӀума а ца дой, цӀа боьлху. Буьйса дика хуьлда, шу хӀун деш ду? Ветеран, хӀун дуьйцуш ву, хӀун деш ву? Хьан хӀун бала бу? Хьан цхьана хӀуманна бала ма бац, дӀавижа. Ницкъ ца беш. Бала кхаьчна, варс Ӏойла Нью-Йорк, Дела, вон дог войла юьхьа. ХӀун ду те, сагатделла, чу ван мегаш? Оцу дуьйцу волавелча, хен хьажа волавелча, наб кхеташ ву. Зачем ты юха потом, юха суна хьаийцийша бохуш. Хезаш гӀуьлло, зачем тебе это надо? Хьийза ма вехьа хьо. Ницкъ ма бехьа хьайна. Нью-Йорк, аса болх беш ма ву, кӀадло, наб ю тӀаккха. ХӀумма а дац, Ӏийса вай, цо новостеш дӀагойтур ду. Да не, кху наб кхетар ю, а гайта волалац, зашнётом шер дан, довлиш. Ницкъ ма бай шайна. Ас цхьа жимма экстремальный хӀума гойтур ма ду, цу наб ца кхетар. Давай, лаченга ца хьажало дӀаяр ву. Да. Рамштайн, ас и последний чукхоьссина ши илан, тунцу, юм хьалха дина ду шуна первый хенахь. А вай сийсарийн шуна, ас уже. В ОП-1 управления МВД России по городу Грозный поступило сообщение о нанесении побоев гражданке Ларсановой и Дагаевой. Данный материал зарегистрирован в КУСП ОП-1 управления МВД России по городу Грозный. Проводится проверка, по результатам которой будет принято законное решение. ХӀинца Абу Крил хьалатан. ХӀара йишин. Абу Бандит показал мужской. Боец лиги АСА и клуба «Ахмат» избил пожилую женщину в Грозном. На кадрах запись камеры в одном из подъездов в Грозном. Боец ММА, чеченец-мусульманин Джахад Юнусов сначала выбил в лицо женщине горячий напиток, а потом и избил руками и дверью. Не удивляйтесь, напомним, пророк учит своих последователей, что положение женщины в исламе где-то между ослом и чёрной собакой. Алхьамдулиллах. Тхо пайхамар Аллахо кхел аьлла, шу сен реза дац, тхо пайхамарца духийта арадаьлларг проститутка ду аьлла-кх. Шу реза дац тхо пайхамарца дина къамелан. Аьлла, аьлла, кто надушилась и вышла из дома, это проститутка, аьлла-кх тхо пайхамаро. Алхьамдулиллах. Мел хаза къамел деш, оьзда кӀант хилла. Урамехь вуьйцуш лаьтташ дӀасасовш биттуьрш, чӀогӀа оьзда кӀант ву бара. Не смотрел по сторонам, бо обычно. Цунна тхой тхов тӀехь биттуьрш хилла тхо пайхамаро, алхьамдулиллах. 148-й Сахих Бухари хьадис ду шуна. Ну, справление нужды в домах глава чу довлиш. Маша Алла, блядь, чӀогӀа оьзда кӀант хилла тхо пайхамар. Шу сен реза дац? Шу нохчашна цхьа хӀума ма ца мега шуна. Цхьа хӀума ца мега. Шуна цхьа хӀума ца мега шуна, Аллахо кхел яраш. Аллахо хӀаллакдойла шу. Шу нохча, хьо дин шу доцуш, цхьа а вац хьо дин реза воцуш. Керста нах тӀехь чӀогӀа хаза дин ду бохуш. Хьовсийша шица YouTube чохь массанхьа порно-актрисаш тӀехь дин тӀе оьцуш бу. Шу сен реза дац? Бразерс чуьра мел йолу зеро, лолийси дин тӀе эцна аьлла кху же. Путин бусалба ву. 1500 маьждиг дина Путинца. Шу дуьхьал доллах. Ва шайн бесплатно маьждигаш дича хала ду шуна чу чохь ракам хӀитта. А? Ва Ӏатта Ӏайша, аша хӀун дан завод, фабрик, институт, училищ, медицинский, уже шуна хӀун дан, тмин малиш, тмин от всех болезней, тмин ду аьлла, тхо пайхамар ва, эмкал чиш тухуш, тмин малиш, Даьла дизарг, цхьа эмкал яле дӀатаси. И на заднем фоне цхьа нашид яхийтиш ю, и хутба деш вайна. Дер юх, дер юх. Мы губами освободим наш любимый Иерусалим. Ва, чо мел вел ва. Я Аллах, это Коран Камасутра даг дойта дара цаьрга. Я Аллах, бухалак биеш бо. ДӀахетта, зага нохчий бо, ста проституткаш велахш. ТӀе камера хьажош я. Суна-м ца гина нохчий болахш. Мел шайн велчи дин доьзал байнаш гина суна. Шен доьзалш дӀаберзош нах гина суна. Шен да-нана лаьттах долуш нах гина суна. Суна цӀа а боьлхуш, суна-м ца гина нохчий. Суна уьш муьлш бу, шуна бойзу уьш? Вену, Буто, и цхьа ши видео хьажа, ю последний цхьа видео ю. И ница, больница хьайиллина хаьий шуна? Курсе дуй шу? Ламан гу. Исламский. ЛадугӀа хьо гӀайо. Как ты смотришь на... Дин ду, вай сийсар дин ду шуна, вай къамел. Другой лезгинка исключительно праздничный танец, нисколько не грязный и является всего лишь культурным наследием. Я к этому отношусь как к нечистоте, как к чему-то, что ты очень брезгуешь. Это очень отвратительная вещь. К сожалению, в каждом народе бывает что-то из его нравов и обычаев, что очень, очень ценно, очень, очень нечто такое высокое, знаете, высоконравное. И бывает, обязательно присутствует что-то очень низкое и прям вонючее. И вот лезгинка — это из вот этой серии, когда что-то очень, очень вонючее, что нужно брезговать. Бисмиллах, вальхамдулиллах, вассалам. Нохчий исполнитель ши концерте вахар. Сийсар ю шуна. Вол исполнитель ши концерте вахар, бе ю аьлла хетий хьуна. ШолгӀаниг алсамо осудить дан дезий. Дела, оцу хаттарна цкъа ойла ца йина. Ма яхь ца хеташ. Дера суна. Собар дан со. Оцу хӀуманна ойла е еза, со кийча вац оцу хаттарна жоп дала. Цо и хаттар дича, сан коьрта чохь ши ойла кхоллаелли ду. Цхьа дуьххьара сан ойла, коьрта чохь кхоллаелли ойла деза аьлла. Деза дера нохчий, до оьрсий цхьа кхин йолу концерташка вахар, иза кхин галдаьлла ду дера аьлла. А юха сайга хаттар де аса, хӀунда ду? Цхьаьна тера дац иза аьлла. И юха, цхьаьна тера дац иза аьлла хаттар дар хӀун бахьана ду, хӀара хьарам дерг ду, важа хьарам дерг ду, хӀун башхалла ю царна юкъахь аьлла хаттар кхолладели. И юха ойла йо аса тӀаккха хӀинца кхечу агӀор аналоги яьлла ю. Масала, дискотеке а вахана цхьана клубехь хелхарш дарий, нохчий ловзарге а вахана цигахь хелхар дарий, цхьаьна тера дуй иза, масала. Динаца дуьстича цхьаьна тера хила мега иза, амма Ӏадатаца дуьстича цхьаьна тера ма дац иза. Ойла йо аса балхана. Дера да, ахьа, дера да, хьо таг я чуьрг таг вац, хьан да вац таг тун тхо кхайно. Собар де, собар де, собар. Я сонтал ю, я ша бакъалла ха. ХӀинца и дӀадели, хӀинца кхета йиш ю. ХӀинца и лоьраш больница хьайиллина, ламан хӀу хеш вуй, чохь вуй? Исламский МК, иштта хӀума хӀарий цига? Собар де, хӀинца хӀотте, хӀотте, ладогӀалаш дика. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла, салам маршалла ду шуьга, лераме махкахой. Вайн ма-хаъара, вай кхуза ницкъ богӀуш, вай ваша Орлеане хьавогӀуш вара, Сирсе вогӀуш ву, Дела реза а хуьлийла, ахь еш болу балха цӀийнца. ТӀаккха вай Юшаъ-молла, иза къаьстина, и Къуръан дешарца, рукъя дешарца, иштта цу тӀехь дарбаш лелош болх беш ву хӀара. ТӀаккха шен балхана охьало ву, иншаАллахӀ, цу тӀехь шен къахьегна, иштта цхьацца шайхаш хьалха къахьегна, иштта жайнаш чохь ша кегуш къахьегна, ша теори, практика иштта делхаш дина. Цунах иштта тахана вай ницкъ уьшча, муьлххача хьа а ву, Дала мукъ лахь. ТӀаккха Юшаъ цхьа ши дош аьлча дика хир ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дика хуьлда массеран, беркате догӀийла, вай цомгушчарна Дала маршалла дойла, Дала гӀоле йойла. Вай генахь ду, вай цӀе, вай махкана генахь ду, кхузахь лазарш хуьлу. ТӀаккха и лазарш цӀа ваха йиш йоцуш, балехь, сингаттамехь хуьлу нах. ТӀаккха вай Дала мукъ лахь, лелош болу болх цхьа болх бархьама, цхьа цунах болх бина лелархьама лелош дац иштта. Лелош цхьа хьайга дуьсан хуьлу иза, и ду. ТӀаккха вай хьан къонца а, бӀаьрганца а, сехьранца а, шайн доьзалехь, хӀусамехь шеко йолуш волу саг провериться дан ван мегар ду. ТӀаккха и бала болуш волу саг лечить ван везаш хуьлу. Цхьа готтар генадер хӀума вай ма-хаъара иштта хала ву хуьлу, делахь леченеш еш йоцу хӀуманца. ТӀаккха вай зӀене а ваьлла, шена гӀо деш волу саг вай къомах волуш волчу муьлххачунна Дала мукъ лахь, цхьанна а хӀуманна ойла ян оьшуш дац, дуьненан ахчан, бохчан связи а ду, вай далуш дерг вай дийр а ду Дала мукъ лахь, Делан дуьхьа. Иштта хӀума ду-кх, Дала диканца бекхам бойла. Собар де, собар де, ас итт сахьт, салам алейкум. ТӀаккха цхьа къаста а ца веш, жимма а, воккха а, тӀаккха муьлххачу хьолехь, буьйсанна юкъахь кхаьна хьалагӀотта я кхаьна гӀуллакх деш, кхаьна гӀуллакх держа ма дуй кхузахь, массеран разный нах бу, массарна волуш ву тхо, Дела реза хуьлда хьуна, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Коьртаниг а Ӏилман чохь хӀора стага шен-шен корматалла хуьлу цигахь, масала, цхьа Къуръан деша, рукъя деша, именно жинашна дуьхьал болх беш, оцунна сехьранна, боьхачу кхетта хьожуш ду вай, ну, и санна долуш хӀумаш а, муьлхха а, оцунна дарбанаш тӀехь корматалла шу. Оцу стагана, тӀаккха кху хьабеш болу болх къаьстина оцу дарбанаш тӀехь беш бу. Дела реза хуьлда хьуна, Дала сий дойла, Дала кхиамаш са а воккхур ю хьуна Дала. Дела реза хуьлда, амин. ХӀинца ас цхьана эр ду, йош дистхир ду шу. ХӀинца хӀара сурт дац, оцу Ниццехь 50, 60% ша верг Ӏаьрбо ву шуна, Ӏаш дац. Мэри чу хиъна, заммэра ву аьлла. ХӀинца хӀара вай юьхь муха гойтуш хьовсийша. Просто ойла е, бо. Жинаш дуьйцуш ву, представь, де Франци хиъна. Алло, до Афганистанехь дац цхьа а жин, цигара дойду дан жинаш. Шу шарӀ дуй, бусалба дин жинаш ара дохий, шайн ца могуш беш, ша беш лахьалой цига дӀагӀо. Представь, де ахча хьакхаьчча кхаьна хетонца, ахча отработать дан ма дезий. 440 тысяч ахча деза бохуш. До шайн цӀера хьадоуьйтуш долу сум дац, и уже кхаьна гар за уллуш, ша, хьо нохчий бо, дебилаш шу кхар тхуна луш, иштта бусалба дин деза сан бохуш, до цӀера хьакхоьчуш долу ахча дуй, иза хьанал деш, олу цунна легализовать деш, и деш бораш. Хьо 440 тысяч хьадеъни, до хьастах бара 800 тхуна дина тысяч дара, маьждиг хьаэца бохуш. Цхьа 800 тысяч ца тоьхна наха вовшах, до хьакхоьхьуьйтуш ду цӀера. Это, ну, хӀокхара до тӀе нах и шайгара кхуьйсуш ерг, шайн кисана йогӀуьйтуш ю иза. А вукху маьждигах уже дӀаделла долуш ду ахча, эй нах. Хетий шу, маьждигах уже ахча хьадаийтина дӀаделла ду. ТӀаккха мичара даьлла аьлча, цхьа ала ма деза хӀокху, ай, хӀара дебилаш ю-кх тхуна хьалуш, олу кхо хьажа, хӀокхо тысяч даийтина, хӀокхо хӀунадинг даийтина бохуш. Буту, хьажахь, хӀо дуьнен тӀера адам дац, и да лууш, курортный городе вахо шен. Просто нохчаш лелош дерг, просто и ду ас бохуш дерг. Хетий хьо, хӀинца хӀара и нохчий сурт дуй, муха хӀоттош доккха. Представь? Гойтуш ду, хьовсий мел ду, дебил, 21 векехь демократический пачхьалкх хӀокхуьнан нохчий шарӀ дезаш дебилаш ю аьлла, иштта дӀагойтуш ду-кх. Обезьянех тера хатӀ дина, Ӏохайна, пес тиллина, короче, майра чу хиъна къаре. Эй, шу муфтиятехь ма яц, придуркаш. Шуна кхузахь муфтият яц, шуна кхузахь шариӀат, эй, шу АллахӀ вуй, цо пайхамар вуй, шух отречься дина. Шу бусалба динан вообще цхьа а отношение, а с собой, они не имеют к Аллаху никакого отношения. Эй, шу АллахӀах вешан цхьа а вуй шу, ит шай АллахӀ, ит хьуна меркӀел хьиттора ши. Шу ма дац цунах деш. Хьаделлиш 4-й сура, 144-й аят. Они не имеют к Аллаху никакого отношения. Я дам им лютую кару. Они уподобляются лицемерам и неправдивы в своей вере, боху шуьга. Эй, дебил шаьш ма яр ю. Цхьа хаттар ду, хаттар ду. ХӀокху Европехь, хӀокху дуьнен тӀехь и нохчашний, и жинаший, и жоьжахатий, и ялсаманий, и кхин цхьанне я ю и хӀума, и движение хуьлуш, и хайша. И Абу Солехь бохуш долу жин дац, Сулейманан подчиненехь хилла долу. И арадаккхар дара иза. И валий накхин, Ибрахим, и эфире хьакхайкха шу дара те, нагӀат, мичча телефон хьатоьхчарна хьавогӀуш а бац, со связи волуш а. Сайнаг меттахдаккха, гилгаш мон далур дарий те цунна сайчун? ХӀинца цара элира, къасам, Дела шен дуьхьа, буьйсанна ара. Ца корта баккха гӀерташ берш бацара, дуьххьара дӀадолучу хенахь. Короче, со кху теман уже ара кегош ву. Цхьа юкъа, короче, Дела, цхьа болх лохуш, цхьа группа ваьлла, чу ваьлла со. Цхьа 800 стаг ву цу чохь мел кӀезга, кхуза Германера. Ай, группа йолчо оле, чохь цхьа бусалба дин, цхьа кхин хӀумаш цхьа де, балханнера, маситтаза элира цо и чу чохь. И дуьйцуш лаьтташехь, юха цхьа насихьат чу кхуьссу хӀокху цхьа яздина, цхьа Ӏарбой, цхьа теккаш, цхьа дирмой, цхьа хьехамаш. Яра, со, короче, святой кхетта ву, бакъдерг сен ца дуьйцу. Мела а дера ву. Ас элира, хьан веза нах, ас хӀара группа йолчух вешаш ву вуй боху ас. Хьо чохь, хьо насихьат деш ву доду. Короче, гена ца вала гӀерташ, ца дан доду, и группа йолчух вега ма кхайкхийта ма бо, шен мастела тана, вогӀа ладугӀур ду цо хьехамашка. Хьо реза воцуш хӀума дац, хьо до и цаьрца вегга вац, боху сразу, представь де, хьо до пхьарматиг ладугӀуш вегга вац со. Ас бо и хӀу хос ду, а дойуш дерг, бо хьан гӀо бала бу со хьаьнга ладугӀуш вала. А, вон шена хьан аз дагадеана хьо чу-чу. О, хьуна сан аз-м, о, хьуна хӀун дан валлара, бо, со, сан мнение хийцам ца вала, насихьат суна де, связи вала соьца. Связи волар ю, ахь хӀун боху? Ас хьоьга до нехан группи чохь, хьо белхан группи, масех хьо группи йолчунах ваьш сен ца веш боху. Шен Делан дошах бен цхьанна хӀуманах веш вац. Ас бо мичахь ву боху, Берлинехь ву боху. Хьо хӀун деш ву Берлинехь боху? Хьо хӀума вац цхьа де, Аллахьан дошах, вай Делан Ӏад витахь боху. А, короче, ша хьо варий пайхамар, хӀун аьлла, къотӀалгӀайна аьлла, гори хьо чу чохь боху. Ас ца боху, бусалба дино боху, къотӀалгӀайна боху. Хьан доьзало иштта хӀума яздина ду, ма кал, и вукху со, хӀа, и сан доьзало аьлла, иштта суьйлуш, шу нохчий бусалба йоцу шаьш къотӀалгӀайна хӀума шу аьлча. Ас сан мнение тӀехь бу сан доьзал. Шу пайхамар ву къотӀалгӀайна ала аьлла ас сайн доьзалиг, шайга алахь. Эра ду бан, хьо ца алийтам ца волу. Йо, хьайя, туьйлалар питуш, не, ма, хьо дешнаш ю шаьш корта бан. Ваш муха боху корта боху, шу бин, шу мичахь, Афганистанехь ду шу? ХӀа, шаьш дӀадохуш ду ша хьо мил. Таг боьрша ма хилла шу хьан ца яхьа, местоположение дӀа а яхьтина, 2-3 сахьтехь лаьтташ ву-кх со, хьо хьоьжуш. Хьо хӀокхахь ву суна, со кхузара метто, шу хьан яьккхинарш, аша и сан корта хьан а баьккхина, муха бара аша, футбольный булка санна ловзур бу бара, ба, таг боьрша яц шу шайн дешна, хьан юьйла, хӀун яздина ша, чу а тоьссу шуьга хьоьжуш, соьга кхин телефон ма етта, соьга кхин къамел ма де. Кхин шайн гӀуллакх ца хилча, юха связи, хьажа, иштта, хьо иштта сен, ну, хьо иштта хӀунда? Вас боху, хӀара ша кего волу, аьлча, кхетта кхара дермо и. ХӀан, хӀан, хьуна жинни хӀу хьакхаделла? Цхьа молла ву бо Берлинехь, чӀогӀа хьехам, насихьат, балбалай доьшуш. Короче, ша цуьнга вистхуьлу, цига хьан вогӀу бо. Дера воху бо, цхьа проблема яц. Ас элира, собар де бо, тӀаккха бесплатно доьшуш дуьйцу вай бо, иштта Аллахьа да. Не, цигахь мах бу цунна 200 евро бо. Дела да бо цо. Вас бо Берлине кхача да, 200 евро дала де, вай Аллахьа дуьхьа лелаш вац. Ну, цунна болх ма буй бо. Вай собар де бо. Собар де. Аллахьа дуьхьа цхьа хӀума деш волчун болх бу-кх и буй бо. Не, цо шен мах хӀоттина, сан цуьнга баха йиш ма яц, бесплатно боху. ДӀайолла, дӀабаза, вообще цхьа а таг яц шу. Дела да, и да яц таг боху. Хьо а яц таг, шу цӀе, хьо ахь соьга телефон еттитинарш яц. Со шуьга хьоьжуш а Ӏийнера, и насихьат, и хӀума доьшуш ерг, иза, цо ахча хьаоьцуш долу, и таг яц боху, кхин тӀе мах хӀоттийна. Иштта бу хӀара, хӀинца и цо, и чохь элира Делан дуьхьа, бусу а ара, цхьа ност дӀайоккхуш-м бац уьш Делан дуьхьа, я АллахӀан дуьхьа, Цундела ма бац, и джихад, Вай тӀаьхьа, вай тӀаьхьа 25 тысяч, иштта 20 тысяч, 25 тысяч зарплата ду вай цӀахь. Молла иштта 20, 25 тысяч хир ду-кх, моллина дохуш дуй иза? Мел кӀезга 100 тысяч ду итара. 100, 150 тысяч. Пхих, газах, светах ахча луш бац, автовазер, машенаш шу нулевой хьаялош. Талонаш там бензин дулуш. Буто, и дац сан хаттар. Сан хаттар, и джихад, и шариӀат, и жинаш, и кӀури, дац, и жоьжахати, ялсамани, именно нохчашна бен. Керлиг питание юм гӀарцо, нохчашна бен я яц. Жижиг дууш бу даиман, жижиг. Нохчашна бен хуьлуш. Диканиг питание юм гӀарцун церан. Ресторан чохь дийр дац, цаьрца санна дика ямаш. Иштта керлиг хьалха. Бетталуш бу-кх, цӀе бос бетталуш, ца гина? И хаттар ца долуьйту аша? Ца долуьйту сан, ца долуьйту. Давай, давай. Хаттар ду сан. ДугӀулло аса и шуьга. И шариӀатти, и жинчи, и жихадди, и ялсамани, жоьжахати, куфралли, именно нохчийн къоман бен кхин цхьанне да дуй и хӀумаш лелаш цхьанне юкъахь, и хӀун дуй вай, ма чӀогӀа тӀедирзина и гӀуллакх, и жинаш цхьанне. Вай дуьйцуш берш хӀара хенахь шу, хӀара суьйли ву, хенахь шу Басхан, Сулейманов суьйли ву, важа до Абу Билал гӀунки ву, Ламаев татар ву, Тумсо цхьа циган, вообще, хӀун ю суна хаа ца, цхьанне тайпанах тукхамах хьакхалуш цхьа цигван ю. ХӀора шайга хӀара хӀума дуьйцуш ерг, иза но, цхьа суна-м ца гина уьш. Суна, но, шен хӀинца охьахиъна, хезаш ву-кх шуна. ГӀазкхий халхара хӀун аьлла цига даьлча ши скорость аьлла, хӀокхунна ойла е еза боху. А нохчий халхара нечистота уьш йина боху. Суна шу бусалба дин юкъа нечистота, хӀинца иштта вай, иштта къамел дийр ду-кх шу, иштта къамел дан дуьйладеллехь. А шу бусалба дин дерьмо ю боху хӀинца. И соьга ца алийта таг вац со дийна а волуш. Да, со вема лур ву шуьга, но соьга ца алийта таг, ас боху, шу бусалба дин дерьмо ю, нечистота ю. Сан дайша охьадиллина низамаш тӀекхеташ дуй шу? Вы даёте мне полный карт-бланш говорить то, что я так хочу. Суна лаьа хӀинца иштта. Ас боху, бусалба дин нечистота ю. Ас шен бусалба динехь там мах бина, зуда ца яьлча, котал бина бу боху доьзалш. Ас тӀаккха шу пайхамарин полностью шу дино боху, шу пайхамар къотӀалйина ву. Ас ца боху. Шу пайхамарин да-нана бусалба ца хуьлу, цхьаъ и ду, шолгӀа делахь, бусалба динехь там мах бина ца яьллина цо. Шу пайхамар дуьнен тӀе ваьлча, цунна лерг молла ца кхайкхина цхьаммо, шу пайхамар ву къотӀалвина. Грёбаные ублюдки. Собар де, собар де, собар де. Дела, Дела, да, бусалба дино боху, ас-м ца боху. Цу бусалба дино боху, и пайхамар къотӀалйина ву. Кху сан дайша, наной бусалба дин хьадале къотӀалбина бара аьлла гӀерташ дуй шу? ХӀа? Боху ас шуьга. Шу бусалба дино, шу пайхамар ву боху къотӀалвина. И иштта дуьйцур ду вай хӀинца дуьйна. Шу тхо дайша цхьана хӀуманна тӀекхийда дуьйлой, вай иштта дийр ду-кх къамел. Дела воккхалора дийр ду-кх. Дела вазалора дийр ду-кх. Хала волуш верг хӀун аьлла, нечисто, хьаерзал, институт создания семьи, доьзал кхуллуш институт ю тхо дайша кхоьллина. ЙоӀ, кӀант довза меттиг ю. Цигахь хьаза нехан санна тхьам зуда, тхьам да йолуш, хӀора урамера йоӀ ялош, цу йоӀах жоп луш шен доьзалхочунна санна. Зало тӀедаьлча хьенан ву хьожа. Хьо нийса ца кхетта, хьайла. И дуьххьара и сразу и нечистота ю олучу хенахь полностью хӀара карийрзина ю хӀара меттиг. Кхетий? Уже вайн дуьхьало я цхьа а да вац, полностью чу тоьхна, вопрос хьалуш, я сразу, короче, ответ луш нечистота ю аьлла. А сийсара уже хӀинца движение гуш бу, миннаш тӀе буьйруш бу. А и лохчий ловзар, и нормально вай Ӏадатехь хӀума ду, хӀинца хаттар соьга далур дац, кхетий шу положение? И ю и цигахь хилларг. Подгорать деш ду. И то, и цигахь. Цундела ца луш. ХӀара хӀокхунна тӀе дер ду дац ца хууш, цара къамелаш дина дуккха. ХӀара хӀокху тахана, хӀокху хьал тӀе дер ду дац. Дина, нохчий дина юкъехь тӀаккха. Кхетам болуш нах бойр бу. Шаьш нийсаниг юханехь, хӀара интернет хӀун бахьана долуш, юханехь повторить ма ду вай кхара дийцар хӀумаш дуй? ХӀокхара нохчий кхетам хир бац, цу бан дац, цара мел верг уже вай Ӏовдал вина. Моллан Ӏовдал нах ма безий нах, цунга ла ца дугӀу, молла дан хӀума ма дац. Молла дика Ӏаш ма ву, цуьнан доьзал бу дика Ӏаш. ТӀаккха тахана ойла ца йинера кхара. ХӀара хир ду дац. Царна хӀара де тахана тӀе дац а лара, нах кхета ца лара царна. Царна луийла ма дац нохчийн къам кхета. Ца моьттинарг хилла-кх царна. ХӀара уже процесс дӀайо, цхьа ши шо далахь, вообще кхин сурт хир ду шуна, кхара моьттинарг хир дац шуна, Дала мукъ лахь. Хир дац. Къурдалитан бойла моч дӀахецера кха ветра. Полный, всё уже, хаза вистхуьлуш ва, я воккханаг вац, жиманаг вац. Полный, короче, хьал долу вай кхера дукъ тӀе аьлла. ДӀахецера. Угрозаш еш, петушиный. Кхерамаш туьйсуш. Цкъа первый иштта хӀинца хьесталуш хьайо, цхьа нежный голаш динарш хьаэхийта волира, пехота яцара Лубянке. Цхьа вай дела, вай иштта вай хӀуне. Сийсар еанаг юккъечу. Вай дайша хӀуне динг. Бераш, бери гӀуллакх дац и пайхамарс теллаг бу, и цӀан багӀерчу. Вай дайша ялош хилли, шичу, собар де, собар дайш, собар дайш. 53 ша долу, 12 ша, суна гайтиш и муьлх тайпана, хьено, и цхьана тайпаниг тӀелацатиш шаьш, стаг боьрша шаьш, и цара магадеш, вай общество, и нормально ду олуш, и дин меттиг суна гайта боху, ас кхин хӀума ца боху. Ну, шу са до Ӏарбой дирмо цӀане а гӀоьртан, шу нохчи дайш, са тайпа, са боху нохчи тайпа бехдеш суна хези, ас и полный вдоль и поперёк и диларш хьатохур ю-кх шуна и шу динчуьра. А Буту, Буту, 6-летний йоӀ яц цунна мотт а бостуш. Мотт бостуш, до, хидал дези иштта. Балдечу пайхамарца воккханаг чу веача хьал ма ай аьлла, пайхамарца шиъ сунда чу ваьлча ойуш ца хилла хьал. ТӀе а тоьцара, гӀохаш цхьа хӀумаш гуш, хьакха хьийжан Ӏуьллуш хилла маьнги тӀехь. Вообще меттах дӀа ца яьлла. 2401 Сахих Муслим. Хьадис хьадоьлла вай, ас ца боху иза а. Шу дин хьадеанчара боху, Бухари, Муслим ву шу 90% дин хьадеанарг. Это, цу чохь боху. Абу Бакр Сиддикъ чу ван мега элира боху. Пайхамар мега элира боху. Ӏайшат туьхьар дуьйцуш шу нана, шу бусалбачу нана, дебилаш. Цо хӀара Ӏуьллуш вара боху шу пайхамар, гӀохаш цхьа хӀумаш хьатоь маьнги тӀехь. Чу ван мега элира боху, и чу веача, шен хьал ца хийцара цо боху, тӀе хьала ца элира боху шу пайхамар шен сунда чу веача. ШолгӀа Ӏумарс элира боху, чу ван мега ша, мегар ду элира боху, тӀаккха цо шен хьал ца хийцара боху, иштта цу хьолехь Ӏаш, уьш бистхилар боху. ТӀаккха нуц чу веана Ӏусман пайхамаре. ХӀара тӀе хьала а Ӏен, по стойке смирно дӀа а хӀоьттина, шен тӀийранаш нисйина, и шиъ вистхилар боху. Уьш дӀасабохура боху бистхила. Ша элира боху пайхамаре, представь, бер ду шуна хӀара. Иза 9 тӀера 18 тӀе кхаччалц шайна луъург лара цунна, суна цхьа а ца хоуьйту, машалла. Ну, с 9 до 18 шайна луъург хилийтиш цунна, бер ду-кх и пайхамарина хьалха. Это, иза беригахь долу хьекъал ца хилла шу пайхамар боху придурокигахь. Цо цуьнга хӀун аьлла Ӏайшатца? Хьан верза, чоьш? Ва и сан да, хьан сунда чу веача, тӀехьа хьал ца айа аьлла. Юха шолгӀа хьан сунда чу веача, Ӏумар, начальник охраны чу веача, тӀехьа хьала ца айа аьлла, хьан хьал ца хийцахь. И хьан нуц чу ваьлча, по стойке смирно, дӀа ма хӀоьттура, тӀийранаш нисдош, чӀогӀа. И хӀун дара ахь динарг аьлча, велавелла пайхамарс аьлла-кх, ма дӀаяла аьлла-кх, маликаша и чудоьлча эхь хеташ хьалагӀовттуш ду, со муха гӀоттур вац. Вообще, цхьанне гина хӀумаш яц хӀокхо юьйцуш ду, шен коьртачу чхьаьргаш яц уьш. ХӀей, ву-кх, эй, пайхамар, хӀара ма вогӀу чохь вуьйцуш верг. И тхо дайшка наношка вийцам пайхамар мича вогӀу бохуш, чӀогӀа хаза гӀиллакх долуш, чӀогӀа оьзда кӀант, чӀогӀа цӀенлел кӀант. И мичахь ву? Суна сайн накхара цӀахь хьалха дуьйцуш хӀара жамаӀаташ ю боху хан яри, юха нирелара, и шолгӀа тӀом балли. Пайхамар хьалагӀаттал, хьалагӀатта мегаш дац, пайхамар гӀотташ ца хилла. ТӀаккха кхин, хӀорш совцуш бацара йо кхаьрна нохчий. Ваххабисти маьждигин тхан кӀеда ваххабисти дара-кх, и тӀе чо боьлхуча, хӀокху маьждиг чу вохучу салам дала мегаш дац, уьш бусулба бац бохуш, представьте. Кхечу маьждиг чу воьдуш валахь, хӀокхеран маьждиг ваххабисти ца хилча, ваххабисти боцуш бара-кх вай ламазаш деш нах. Цаьрга салам дала ма ло, уьш бусулба бац бу. До того эццал опуститься пайда боцуш буйла. Эцу наха ойла еш цаьрга хӀун дика. ХӀокху чу вогӀуш воцург салам дала мегар дац, бусулба бац. Вай нохчий бохуш, шен ламазаш деш Ӏаш бац. ХӀан-хӀа, иштта жамаӀатехь бац хӀума, иштта опуститься динера хӀокху наха. ХӀокху къам шен мича догӀуьйтур ду хьовсийша хӀокху наха дац. Царна дагӀа а далийтара хӀара къам шайн ден мерах. И тема йохае аса, да, полностью, да. Сан хаттарна зуро жоп ца ло аса. Азам, юххьатта ши. И ша вег, короче, суьйлий, ца суьйлий, вайн хӀун хилла ца кхета со. Лоца и дика хаттар ду. Да, бабушка сан вахнадинаг, суна сихьр дина, цхьа хӀун дина, аша хӀун дан хуьйца шийца. Эчан деш дуй, сихьр дина, шариат, и ша дерг сахьар, вайн тӀе дирзина ма ду, ИбрахӀим. Вайн тӀе дирзина хӀума ду бах. Жиншица дина бохуш. Аша хӀун дан хӀун хилла шуна? До совет Ӏедал долуш, даже цхьа бабушкаш ца лелийна, суй вер лелийна. Арабский суй вер, халал ма ю? Тема изгнания джиннов юхане хьадаьккхина вай цига. И юкъа суна интересно. Юхане, ас нийса дай хаттар. Суна хӀун динарг дина, хӀара дина, важа дина, бой хӀун динарг дина, до цхьа зударши хӀуманаш дара кхин нет-нетташ цхьа лелош совет Ӏедал долуш иштта цхьа дац, хӀун дина, цхьа молланаш дина, хӀара дина. Цхьа хӀун ду хӀара, да, цхьа жима, цхьа гӀарчӀел хилли, цхьа хьалхам приход тур цунах, цхьа мужской часть населения, цхьа как бы женские, цхьа такие интриги, как бы женский интерес, шо хӀума дац, цхьа иштта хӀума дара кхин. Цхьа хӀун дина, хӀара дина, важа дина, молланаш. Хьажа, хӀора дуьнен тӀехь йовзуш гӀала яц, да, дуьне мел ду адам садаӀа а догӀуш, метте ваха а хойшина, просто юьхь яц, майра зама хӀун динарг ву бохуш, дац, юххе а велла, и кӀур просто хӀинца кхарин цӀе, и хӀокхе, и одновременно ваша дӀабахар дац, и акхарой, представь хӀинца. И цхьа хӀума Ӏаьрбой, ша вегге, цигахь вочу стаг вац вообще. И вайн тӀе дерзар, и хӀун бахьана ду, и ша долу жин, и жихад, шариат, именно вайн чу дирзина кхин ша долу. Лубянкера хьан указание ю-кх вайн тӀе дерзар. Так, давайте, работайте, отрабатывайте хлеб. ХӀинца нохчий на весь свет иштта акхарой, цхьа жинаш дуьйцуш, цхьа шариаташ дуьйцуш, дебилаш юй, хӀинца арабовла хан ма ю тӀекхочуш. Это спецоперация ю-кх дӀайоьдуш. ТӀаккха шуна хаа ца хаьа, шуна цӀахь уже мобилизация гӀуллакх кечдеш ду шуна. Ас сайчаьрга шайн луъург дай, цӀера арабовла боху ши-кхо шо ду. Сан шуна дагӀо а дац, шуна сан шуна дагӀо, ас просто цхьана пхиъ шарна довлий, со цӀера арадовла. Цара вай дуьтур долуш дац шуна, иза мясорубка хилчул вай чекх ца даьккхича, уьш юхабойр болуш бац шуна аьлла. Шен цӀахь волчуьнга дӀаала, уже ближайшее время, хӀора чуьра цхьа таг аравала аьлла, дӀабуьйлур болуш бу шуна. Ас и боху кхо-диъ шо дара, уже хьахезаш ду шуна, цӀера хьал дуй. Короче, уже Рамзан Кадыровс уже шекара хӀума дац боху бах, шега, короче. Всё уже, я не за рулём. Короче, бераш, вай дӀа охьар долуш ду-кх шуна. ЛДПР чу кхаьчча бахьана. ХӀинца уже полностью, короче, ше за рулём вац ша, шайга цхьанне гӀо а далур дац, цхьа мовига бахлур дац, цхьа. Короче, уже официально хьабохуш ду-кх цара. ЧӀагӀлуш бу-кх. Сим-карт уже, паспорт олу сим-карт духкуш дац. Ара волуш, как обычно, хууш ду-кх вайн, ара болар гӀуллакх дӀакъовлур долуш ду. Вообще, призывной возрасте гуй. Пачхьалкхе аравалар гӀуллакх. Ну, вайн тӀехь дечиг ца доккхуш, ша дӀадоьрзуш дац шуна. Короче, чӀагӀлур ду-кх шу массо а агӀор. Ас юха тӀаккха ала боху. Ас ца боху цу цӀера ша верг дӀаваьлла дӀагӀо. Но хотя бы шен чуьра цхьа таг. Хаза дерг хӀун ду, Рамзанан кӀентий, йоӀ, йоьлху Украине шина дийнахь тӀом бойхьа боху пленныш балош. Оцу пленныш лаьцна ша, лаьцна шаьш боху. Представьте, шина дийнахь ба а бана, пленныш балош хьа боху. Шина дийнахь тӀом бой, шуьга иштта дина тӀемалой иштта. Шина дийнахь дӀа а кхаьчча тӀом бой, хьа боху. Пленныш бала, лазаца, оцам шина дийнахь тӀом суна хац. Ас олу, пайхамар вуй, цо деш хилла кхин. Ишак яц, уггар мила шоьтучул транспорт тӀе хуу, шиъ бронежилет ву, ши кольчуг. ТӀехьа кхин цхьа таг хаой. Пайхамар дӀакхаьчча уже шадерг чекхдаьлла хилла, индийский милиция сан вон хьакхочий. Так, 20% Аллаху, 20 мне, 20 для нужд ислама, вот хӀара шу ю шуна олий, 40%, иза акхошна дӀасакхуссий, цӀа вогӀуш хилла пайхамар. Чистый пайхамаран суннат ду-кх иза. Цхьа хьадис дӀадоьшур дара ас по теме. Джеймер. Аллах, Аллах реза хуьлда. Ша хадис соьга хаьттича, Хасан ду, Аль-Франция ду. Официально проводить изгнание джиннов, рукья в качестве коммерческой и публичной деятельности во Франции не разрешается. Французское государство не признаёт такие практики законными, и при определённых обстоятельствах они могут преследоваться в уголовном порядке. Внимание со стороны властей. Французские власти рассматривают рукью и подобные практики как потенциальную угрозу. Наблюдение со стороны ДГСИ, Абу Кирилл, хьуна йовзуш хир ю-кх, Франция ю-кх, походу. Внутренней разведки. Эти практики считаются питательной средой для сепаратистских тенденций и описываются как коммерческие и общинные. Так, следующее. Критика, миссия по борьбе с сектантскими отклонениями. Это ведомство предупреждает о злоупотреблениях и коммерческом аспекте, который во многих случаях граничит с вымогательством. Следующее. Возможные уголовные последствия. Даже если изгнание джиннов преподносится как религиозный обряд, оно может быть признано незаконным в следующих случаях. Мошенничество. Если целитель требует крупную сумму денег, в отчётах упоминается 50 до 100 евро за сеанс, а также курсы за 500 до 1000 евро. За обещание исцеления, которое не наступает. Это может быть квалифицировано как мошенничество. Незаконное занятие медициной. Если во время церемонии проводятся медицинские манипуляции, например, надрезы или кровопускание, без врачебной лицензии, это запрещено законом. Защита от шарлатанов. Цель наблюдения — предотвратить экономическую эксплуатацию уязвимых людей лжецелителями. Так, кхин дополнительно цигахь покопаться до, Абу Кирилл, вац цигахь, цундела хенах. Какое место он занимает в общественных местах, кругах. То, что он это на видео рекламирует, цигахь можно конкретно докопаться до него, чтобы вот спецслужбы ими занялись, да? А юха цхьа 10 километр гена ваьлла от микрофона. ХӀинца хезий, нийса боху. Хьан хаттар ду, именно вайна иштта оццул дукха хӀума даьржина жинаш. Царна оьшуш метте иштта наводка оьшу. Хьажал, оккха хӀара и палка егош ву, хӀара и палка егош ву аьлла. ТӀаккха вайна юкъара жинаш, по крайней мере, оккха Европехь резко дӀадуьгур ду. В наш город приехал артист бременский, музыканты, такие, объявлять, в городе музыканташ баьхкина. Ламаз хезий, чохь вуй хьо? Наб кхийтира, да. Лички чу вала? Да. Юха чу вала, вала, разблокироваться деш. ХӀинца вала. Ватридрукул деш шаьш чу долуш, ара долуш. Ӏедалца проблема ца хуьлуш, ватридрукул а доьшу. Французаш чу жинаш довла а довла, именно нохчаш довлуш ду, или бусулба нахана довла, нохчаш я довлуш дац, я бусулба нах, французаш довла а довла. Маршалла ду, кӀентий, хӀун деш ду, со хезий, иза вини види вичи, вагӀа вогӀий кху чу. Маршалла вогӀий кху чу. Алло, маршалла. Кху чу Рамзан Кадыров даже ву-кх ладугӀуш къайлаха. Чохь воцуш стаг вац хьо. Рамзан Кадыровс велха а волуш ладугӀу боху, хьо чохь дин дуьйцуш цецволуш ду, хазахетар, да, гӀад. ШолгӀа ца вуй? А, бохуш гинера цхьа видео, ша лаьа шу велхаш. Иштта гӀадводи Рамзан Кадыровс тӀехь ладугӀу боху чохь, шеташ ваьхча, бӀаьрхиш ца сацалуш. Путин хӀула боху сарахь чу гӀули, дац шен бункер чу вичи. ХӀула Дела, нохча хӀу боху те хӀули? ЛадогӀа веана Путин, Патрушев, Бортников, Лубянка а полный наушникаш тӀе а ваьккхина, Ӏаш бу боху. Кхана хӀун дийр дара бохуш. Так, план перехват инициативы цара хьара боху бу бохуш. Ӏаш бу боху Лубянка. Меш чоьш ийзош дисина долу коьрта тӀехь. Нохчи хӀу аьлчи кхералуш бац хьо шайн ден докъе бохуш. Аллахо багор бу аьлчи, Аллахо кхел йийр ю аьлчи, вечный цӀарах багор бу аьлчи, байчи юха ца бовлу нохчи. Царна хӀун дийр дара те бохуш, Ӏаш бу боху коьрта кӀунзалт марш хьоькхуш. Уьш муха кхерабара те бохуш. TikTok чохь. Аллаха. Соьга телефонаш ечу тхан целый день, цунна Ӏад тӀекхе ца латош ден. Цхьана минотан мукъа яц тхан телефон цӀе елла. Смольного. Ша волу Смольный, связя ву, ша волу Смольный. Даккхаш ю цаьрга, цӀе даккхаш беш клиника ю, дӀа а йиллина. Иштта арах тоьхна, дӀатоьхна хӀума кхер цхьа клиника ю аьлла. Доктор царна яздинарг иза важа аьлла дуй? Клиника а йиллина даккхаш ду кхер? Яц, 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 шайн прямо квартири чохь, цхьана чоьнах, база, чу-чу, короче, ша цӀийш дӀасаеш, иза банкаш. Иза ю, цхьа аз использовать яц йолу хӀума яц, хӀокхара цхьа иттех сагана тӀе хохкуш ю иза. Это. Цхьа аз, цхьана процедуран йолу хӀума. Раз 10, короче, использовать еш иза и копейкаш. Короче, и цунах ахча ло. Иза, короче, движение юххе Аллахе дуьхьа хӀокхунна ло, Аллахе ма и 20% дӀаяла езаш. Уже ма вац, короче, дакъа ца лаьцна мегаш. 20%. Шайга тӀедетташ ду аьлла хета шуна цара ахча оьцур дац, бусулба стаг, бусулба вешигара ахча муха оьцу? Аллахе дуьхьа деш верг, иза-м хабар дара цара ахча оьцу боху, цунах ца тешара со. Лазикара юьйцург даиман 20%, хӀун 20% ма ца кхета. И 20% Аллахьан пайхамарска трофейш тӀе вистхуьлуш йолу. И хьало бохуш, хьийзош ву-кх со, шайна йогӀуш ю боху Лазикс. Аллахь дола ваьккхина жа мо. Цхьа ма дар и Магомед, и 20% Аллахе дӀа муха кховдош хилла те? И вот тоже как-то он передавал. И ца дийцан-кх цо, цхьа а хьадис дац цунах лаьцна. Вообще цхьа а хӀума. И вукхара хоччу ца олу. Пайхамар хӀун боху? И 20% ахь цунна мича дӀахьо ахь, мичахь гӀовшах кхеташ ю аьлла. Цхьаммо ца хаьттина-кх витира. ХӀунда аьлча хилла ма еза ма буй. Бахам буй, деши далха, юуш хӀума елахь, наложница балха дӀалуш ма бай, вукхо иша и муха дӀакховдош хилла те, иша мичахь иша дӀахьовсош хилла те. Вот тоже как-то интересно. И 20% дӀа муха кхачош хилла те? Концерт Кобзона мичара догӀуш ду?